มาไลฟ์เก่ามันยังอยู่หรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยวลบไลฟ์เก่าก่อนไม่ใช่เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนปกครับวิดีโอนี่ไงเอาไลฟ์เก่าอ๋ออันนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับสักครู่สักครู่ เดี๋ยวเรามีเปิดกาชากันด้วยครับแต่เหมือนต้องลบไลฟ์อันนี้ก่อน delete ปุ่ม delete มันอยู่ไหนวะเนี่ย more action delete forever โอ้โหคือเวลาจะกด delete forever ทีคือแบบว่ามันเขาต้องถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีกครับเดี๋ยวนี่คือไลฟ์อยู่ปะวะไลฟ์อยู่นี่ว่าผมขอเช็ครอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ว่าทุกอย่างมันกลับสู่สภาวะปกติใช่ไหมใช่โอเคเยี่ยมเลยแล้วเราก็แชร์ไงแชร์ไลฟ์อีก10 นาทีจะเปิดกาชาครับเดี๋ยวรอคนอื่นเข้ามาก่อนนะไม่รู้จะเข้ามากันหรือเปล่ามันตอนเย็นแล้วแบบอาจจะกินข้าวกันอยู่นั่นแหละนั่นแหละไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแล้ว หมดมุกแล้วครับคิดแคปชั่นคลิปไม่ออกแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นพรีวิวตัวละครดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดเสร็จเดี๋ยวเล่นเนื้อเรื่องต่อด้วยนะครับเนื้อเรื่องก็มี2 พาร์ทนะไม่รู้จะยาวขนาดไหน ต้องรอดูมาเลยไหนดูซิเสียงดังไปเบาไปอะไรก็บอกได้นะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงทดลองเสียงใหม่เดี๋ยวมาเล่นยังไงอะชิบหายแล้วผมไม่ได้อ่านสกิลตัวละครเวรละพี่จะเปิดแม้กระทั่งไม่รู้สกิลเนี่ยก็เป็น DPS สายฟ้านะครับสายฟ้าจริงๆไม่ใช่สายฟ้าปลอมๆเนี่ยก็คือต้องใช้อันติเพื่อมุดเป็นสายฟ้าก่อนไม่ตีสายฟ้านานมากตัวนี้มันได้เรียกว่าไงดีได้ตัว energy เยอะด้วยครับเลยใช้อันติเรื่อยๆไม่รู้ว่าตอนเล่นจริงแล้วจะดีขนาดไหนรอดูกันสนุกดีนะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยซิว่าสกิลมีอะไรกดผิดเฉยเดี๋ยวค่อยแล้วกันเดี๋ยวไปดูในหน้ากาชาก็ได้ไม่ได้อ่านสกิลเลยครับแล้วก็เวนตี้นะครับไม่เปิดแล้วนะเวนตี้4เท่าไหร่แล้วไม่รู้อะ4 1 4 2มั้งเย่ตัวที่เดี๋ยวเวนตี้เป็นตัวที่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เอาไปเล่นในนี่แหละในABS แต่ว่ายังเล่นบ้างในอีเวนต์เพราะว่าการปั่นเครื่องซักผ้าเนี่ยมันทำให้เคลียร์มอนง่ายมากครับโดยเฉพาะพวกมอนแบบเนี้ยมอนที่แบบว่าไม่ใหญ่ถ้ามอนตัวใหญ่เนี่ยจะไม่นั่นมันจะไม่บินนะครับแผนนี้ก็5 สัปดาห์เหมือนเดิมนะครับรีบเร่งกันอีกแล้วพอหมด5 สัปดาห์นี้ก็ขึ้นแพทหน้าซึ่ง Official สปอยมาแล้วนะครับว่ามีในฮิด้าแน่นอนนะเป็น5 ดาวแล้วก็อีกคนน่าจะ4 ดาวครับ
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงอุ้ยแรงอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาธาตุแบบ3อ่ะไม่บอกว่าตัวนี้มันมีโล่ใช่ไหมยิงเป็นไงไม่รู้อ่ะไม่ยิงมัน You're in for a little shock. Come a little closer. Try not to enjoy this. This moment will be frozen in time. Dodge this. Just like we rehearsed. ตีก็จะเก็บ Too เกียร์ easy. Hear my prayer. ตีก็เครื่องอาวุธด้วยน้ำ Pin them down. Oh, so sorry. Freeze. ตัวเมจไม่ค่อยมีเลย Let's spark โดน things คิดเอง up. วะมันเป็นตัวให้ลองเลยไม่ค่อยมีดาเมจมั้งยังไม่มีใครมาโรยมามีสุปการคนเดียวครับผมนัดไว้หลายคนนะแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่ามันเป็นอะไรที่ไม่อ่านสกิลแต่จะเปิดตัวละครอ่ะคิดดูเลย You're in for a little shock. You've been a naughty boy. This moment will be frozen in time. Dodge. Out of my way. Dissipate. แผ่นหน้าเทพไม้ก็เข้าอีก Try not to enjoy this too much. อันนี้ต้องเปิดอยู่แล้ว Don't get frostbite. แต่ก็นะแต่ยังไงก็ช่างอิสไลม์มันก็ยังบ่งบอกเทพอยู่ดีจนถึงตอนนี้แล้ว ผมว่าจงใจแล้วล่ะหรือเขาคิดมุกไม่ออกก็ไม่รู้นะ เขาก็คงทำให้อะไรมันเข้าใจง่ายขึ้นนิดนึงมั้ง Make my escape. โอ้ Nice and spicy. โหนอ้าว Oh, so sorry. Dodge this. Boba, get them. Hey, โอ้เครื่องดูดฝุ่น can't catch me. สายุผม C6 เรียงก็ไม่รู้แล้วเนี่ย This moment will be frozen in time. Ninjutsu. Bye. Nice and spicy. Eat this. Away I go. คอมโบที่ดีต้องมีไฟครับมันตุ้มตามดี So sorry. Cool it. ซึม ไม่เกี่ยวกับดาเมจหรืออะไรเลยนะมันตุ้มตามดีเฉยจะ6 โมงแล้วไม่มีใครมารวยสงสัยจะเปิดก่อนแล้ววะ เดี๋ยว2 ทุ่มก็จะต้องไปคุยกับไอ้นั่นอีก ใช่อ่ะ ใช่ใช่ คุยออกสื่อป่ะ ไม่ออกสื่อ ไม่ออกสื่อเหรอแค่จังเล่นครบหมดแล้วไปดูสกิลก็ได้อะสกิลดูยังไงวะเนี่ยเหรอตัวอย่างตัวละครนะ ตีธรรมดา4 ทีครับช่างมันเถอะอันนี้เราลองใช้ไปแล้วก็คือกดปุ๊บก็พุ่งเข้าไปตีเป็นสายฟ้าแค่นั้นอันติจริงก็ไม่มีอะไรนะคือสกิลเขาก็ดูเรียกว่าไงเดียเข้าใจง่ายอ่ะก็คืออันติก็เปลี่ยนเป็นตีไฟฟ้าครับแล้วก็ตีเพิ่มเอเลเมนตารี่แล้วก็ต้านทานการหยุดชะงัก เป็น แล้ เล วก็ เซอร์ที่ใช้งานได้ดีขึ้นน่ะคิดว่ามัน เป็นสายฟ้าของแท้เด็ไม่ใช่สายฟ้าแบบ สาย สายฟ้า ที่ เก๋อะ ต่อไปจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นโดยขึ้นกับความชำนาญท่าของเขาเอง ไม่โดนไฟฟ้าช็อตด้วยครับ ไรเด่นชัดๆเอาเถอะ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละเล่นเองโดนช็อตเองจะก็แตกดิ
ขึ้นกับ Elementary เพราะว่า Artifact ที่ผมมีให้เนี่ยก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่มันต้องเป็น Artifact ใหม่อ่ะถ้าจะดีมั้งคิดว่า เราตรงต่อเวลาครับ6 โมงเราเปิดเลยนะเราไม่รอนะ อาร์ติแฟกต์เดี๋ยวถ้าคิดแล้วไม่ออกผมก็จะยัดไอ้เจ้าการ์ดิเอเตอร์ไปก่อนไอ้พวกตีน้ำว่านแท็ก มันเหมือนใช้ Artifact ใหม่อะดิแต่ผมยังเก็บได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่น่าจะพอถูไทยอยู่จะใช้ก่อนคาเดเตอร์มันยุคเก่าไปแล้วโอ้ เก่าอ่ะแต่ว่า มาจากไหนเนี่ยเกนชิน 1.0 นะ เห็นทีแรกเริ่มไงไอ้เจะโตมันยังการ์ดิเอเตอร์อยู่เลยนะอัพเล่นๆแต่แม่งสแตทแม่งคีดยังคีดเลทไม่หมดเลยแบบไม่อยากเปลี่ยนใช้ไอ้นั่นไปเลยละกันเสี่ยวมันก็คีเลท100คีเต็ม200อ่ะ การันตีคีนั่นคือแบบเอาเลยการ์ดิเอเตอร์ใช้ไปเลยเอาเลยเชิญน้ำเย็นนี่มันดีนะเนี่ยมันลงพลังป้องกันเยอะไปหน่อยไม่รู้ลงมาทำไมกันเยอะแยะแล้วลองใส่ให้ดูยังไม่มีตัวครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย If we've got nothing else to do, Shareเลยนะ why don't I tell you a story? เราแชร์แบบซอสยังได้เลยนะซอสไหมแชร์ลองกดซอสแล้วก็เฟรมเรท60แต่ซอสมันก็คือ1080แล้วแหละ เพราะมันมีอยู่แค่นั้นไง แล้วตีมไปเอาซาวไปด้วยต้องมีสาวสิ เรามี Discord Nitro แบบว่า คือ มีก็ต้องใช้ 2 ครั้งแล้วนะที่ผมเข้าไปผมได้รีเทนนี่2 ครั้งละ ได้ทุกครั้งเลย แล้วรีเทนนี่ไม่จบโควต้าเลยนะ โอ้โหไม่ได้ดาบอ่ะดิมันได้ดาบบอกว่าผมจำไม่ได้ นี่ดูอ่ะ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะเปิดหอกด้วยไหมเพราะว่าหอกมันก็ดีแหละมันเป็นคีเลตไงแล้วก็แบบอืม แต่ว่างบอ่ะมันพอไหวหรือเปล่าเราดูก่อนว่า C มันได้อะไร สีดาวมันคือดาบอะไรนะ สีดาวไหน สีดาวดาบมันอะ แล้วรอนะ ไม่ใช่ดาบใหญ่อะ ดาบใหญ่ของใหม่ครับของใหม่ ขอดูหน่อย เข้าครับเพิ่งเข้าขัดนี้ใช่วะหรือแพทที่แล้ววะไม่รู้อะ งานธาตุเหรอ ดาบใหญ่หรือแมตเตอรี่ใช้กับใครอะไซยุเหรอ เลเซอร์อะ ก็แย่ละ เลเซอร์ไฟฟ้านี่นะเดี๋ยวขอดูซิตอนนี้แท้อะไรอยู่อะจำไม่ได้ละ เลเซอร์คุณไม่ได้เล่นฟิสิกอลเหรอ ไม่ผมไม่ได้ใช้ดาบฟิสิกอลนะเพราะว่าฟิสิกอลมันเยอะอยู่แล้วไม่หมายถึงเล่นแบบเล่นอะมันไม่มีใครมาเลยต้องแท็กอีกรอบปะเนี่ย แต่มันแบบมันก็มีเรีแอคชั่นไงประเด็นแล้วดาเมจสายฟ้าไม่ได้ช่วยเฮี้ยอะไรเลยนอกจากดาเมจอยู่ไม่กี่ร้อยอะ แท็กมาให้หมดคือไม้บอกว่าออสเตรเลีย3 ทุ่มแต่แล้วไงแล้วแปลว่ามาหรือไม่มาหรือยังไงเนี่ยกูแท็กให้หมดเลยแม่ง ขี้เกียจทำงานเอกสารจริงๆเลยโว้ยพวกนี้เขาทำแล้วกัน มาดูใช่เหมือนว่าตัวหลุดเรทเนี่ยเขา อะไรเนี่ย เขาเพิ่มมาดิโอ้ยทำไมมันนั่นห อะไร ลุดเรท เนี่ย มีใครไหมมันดูยังไงเขาเปลี่ยนหน้านี้ใหม่นะเนี่ยประวัติก็เปลี่ยนใหม่เป็นหน้าละ5แล้ว อันนี้เห็น นั แล้ว บง่าย รายละเอียดยังไม่เคยเปิด ตายละนี่ไงเนี่ยมาแล้ว อ๋อ หลุดเรทได้ไทนารีได้ อ๋อ ก็คือตอนนี้หลุดเรทได้5 ดาวทุกธาตุแล้วยกเว้น ทำไมไทนารีมันมาเลยล่ะ เพราะว่ามันเป็นธาตุไม้เนี่ยเหรอ น่าจะไม่ได้ง่ายขึ้น ห่วงใยประชาชนจริง ก็มันก็อย่างนั้นแหละเฮ้ยไม่มีใครมาจริงคุณ ๆน่านะผมก็ยังอยู่เพราะวันนี้ผมทำงาน work from home โอ้ยมันส่งโฮมติดโควิดปะเนี่ยแต่เขาจะเอาไอ้สบคออกแล้วติดโควิดไปก็ไม่ได้แล้ว ผม นะ เพิ่งกลับ US มาก็ติดโควิดแล้วไง แต่นั่นแหละพ่อกลับมาก็ยังไม่ถึงบ้านนั่นแหละ โดนกักตัวปะเนี่ย ก็อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละเหตุกักตัว โอ้
สี่ดาวก็ดูดีนะครับเช็คซีก่อนเปิดซีเท่าไหร่ดีวะC1ทำอะไรได้ครับหลังจากใช้ ผมก็ไม่ต้องอ่าน เดี๋ยว ไม่เอาเกินนั่นน่ะจนเลยนะ ต้องอ่านC6ไปเลย โอ้โหไม่อ่านอ่ะมันยาวไป โอ้ย ยาวไปไม่อ่าน เนี่ย อะไรนะเฮ้ย บอกว่า มีแขกรับเชิญมาคนหนึ่งแล้ว ผมเพิ่งเริ่มงานทีละครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมมาแล้วกันนะ อ้าวเปิดเสร็จไปแล้วครึ่งชั่วโมงอ่ะ เฮ้ยเนี่ยกว่าจะรอฟอตตี้มาก็นั่นน่ะครึ่งชั่วโมงพอดี เฮ้ยฟอตตี้เดี๋ยวนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วบอกเลย เฮ้ยไม่หลักติดหรอโอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเรียกมานี่อาจจะเป็นการากินีด้วย เฮ้ย ช่วงคืนทุน เดี๋ยวนะ C2 เนี่ยนะเราจะใช้โจมตีปกติทุกศัตรูบนนักเสียหายไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นโอ้โหก็ดีนะอ่าฮะ เอางี้เราไม่ตั้งเป้าหมาย C ดีกว่าเพราะมันได้อย่างน้อยตัวหนึ่งแน่ๆเพราะว่าตอนเนี้ยคือผมมีเรียกว่าไงมีโรอยู่ทั้งหมดแบบว่า10 20 30ครับ30แบบการันตีด้วยฮะ 30แบบการันตีด้วย 30แบบการันตีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ว่าไงก็ตามอ่ะมันต้องได้ตัวแน่ๆตอนนี้เรามีทรัพยากรอยู่เท่านี้อย่าเพิ่งไปดูไอ้บวกนะครับอย่าเพิ่งไปกดมันนะเดี๋ยวเกมเขาจะแบบแกล้งเราถ้าเราไปกดอ่ะเขาจะเอาให้แบบเราจ่ายหนักสุดอ่ะ ขอเลขนั้นหน่อยอะไรอย่างงี้ เราเปิดแง้มๆก่อนไหมเฮ้ยเรามีอันนี้เปิดนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าตู้นี้มีไทนารีเข้าแล้วนี่อย่าไปดูซิว่าประวัติเป็นยังไง ประวัติดีไหมครับ ประวัติน่าจะดีอยู่ครับหมายถึงดีต่อการเปิดครั้งนี้ครับ30 30 เท่ากันนะ30เท่ากันนะครับล่าสุดออก Skyward Blade ไปนะไปครับโลที่40จริงก็ไม่หวังอะไรมากกับตู้นี้หรอกนะ มันก็อยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ เขาปรับเอา5 ดาวเพิ่มเข้ามาแล้วไงสู่โค้ดไม่ได้เจอกันนานนี่เท่าไหร่นะ60โอเค ไม่มี ตู้ถาวรก็ช่างมันเถอะมาดูนี่ดีกว่าเปิดไปก่อนเลยแล้วนะไหนๆมันไม่มีใครอยู่อ่ะ ไม่มีแค่ ไปเลย ทำงานทำการอยู่ว่า 6 โมงอะนะ ทำงาน6 โมงกันเหรอ ก็บางทีก็เลิกช้าอย่างผมมาตื่นทั้ง9 โมงแล้วผมก็เริ่มทำงาน9 โมงครึ่งอย่างเงี้ย แต่มันมีคนอยู่ญี่ปุ่นกับคนอยู่ออสเตรเลียดิเขา2 ทุ่ม 3 ทุ่มกันแล้วนี่ ก็เขาอาจจะทำงานเป็นพนักงานขาย Family Mart อะไรเงี้ย โอ้โหกัดดึกอ่ะ นี่ไงแขกเพิ่ม ไปหยกว่ะไปหยกเข้ามาปุ๊บปิดไมค์ปิดหูฟังเลยดูดิ แต่เข้ามาดูนะแต่ปิดไมค์ไปหูฟัง เราเอา3 คนก่อนก็ได้ นี่เปิดไมค์ไปหูฟังแล้วไปครับจัดไปฮะเดี๋ยวบอกก่อนนะครับผมมีเท่าไหร่นะ30ป่ะ30 โลครับ30 โลแล้วก็ถ้าเปิดได้5 ดาวคือการันตีแน่นอนครับตอนนี้ดูเลยแล้วกัน ก็คือออกเร็วที่สุดเนี่ยตอนนี้ ใช่ต้องขอให้ออกเร็วที่สุดมัน40 โลก็ได้แล้วปะกลิ่นไม่ค่อยดีว่ะอุ้ยตัวใหม่มันม่วงตามสีธาตุไงโอ้เดี๋ยว ใช่เหรอมันต้องทองดิ ธาตุไหนล่ะฮะ เบนเนอร์สีม่วงเลยเนี่ยม่วงแบบม่วงเลยอันนี้50 โลแล้วนะคืออย่างน้อยไม่เกิน80เลยปะก็ไม่เกินอยู่แล้วล่ะมันก็อาจจะเกินได้ไงอย่างเงี้ยอันนี้เท่าไหร่แล้วนะ70ป่ะอุ้ยอันนี้60กดไปเลย80ไงไม่เกินหรอกเดี๋ยวจริงเหรอนับเอาเนี่ยอันนี้คือ70โอ้โหทำไมมันได้4 ดาวแค่อันเดียวว่ากลิ่นมันมาแล้วก็มันให้ทองทีเดียวไงให้ทองทีเดียวทีละลูกแล้วนะครับใครโทรมาแป๊บนึงโอ้ยคนโทรมาให้เปิดกาชาหรือเปล่า
42 43 44ขอสัก46ได้ปะ46 47ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่ออกฉีๆแน่นอนถ้ามันออกเนี่ยต้องแจ้งทีมงานแล้วที่ผมยังนับไม่ถึง70ว่ะนับผิดปะเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว เอาว่ะซึ่งนั่นก็คือ มันต้องตรงเลทสิเอ้ยมันต้องใช่อยู่แล้วสิมันจะไม่ใช่ได้อย่างไรทีนี้คำถามแล้วครับซีไหนครับ 46ป่ะเนี่ย โอ้ยไม่พอไม่เปิดอะซีหกเกิน เอาว่ะก่อนอื่นก็ตัวนี้ดีไหมครับเนี่ย ต้องตัวนี้ไหมตัวนี้ดีไหมครับใช้ได้มาฟรีครับ เปิดทีเดียวได้ เปิดทีเดียวได้10 โลได้เลย ดี ปัญหาคือตอนนี้มีอยู่2อย่างคือผมกะว่าจะเปิดอีกสักหน่อยแต่ว่าอาวุธหรือตัวซีเพิ่มดี อ๋อคือจะเอาคู่อยู่แล้วใช่ไหม ไม่คือกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอาวุธด้วยดีหรือเปล่าเพราะอาวุธเนี่ยมันก็ดีแหละแต่ถ้าเอาอาวุธแล้วอาวุธมันออกยากเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดตัวอีกรอบไงซึ่งอาวุธเนี่ยผมมีให้หรือเปล่าวะมันก็มีพออันที่พอใช้ได้อยู่อันนึงมีอัน ไอ้เราถ้าเปิดตัวคุณจะเปิดไปถึงไหนอ่ะ นั่นดิผมก็อยากรู้เหมือนกันวันนี้คือไม่ได้วางแผนอะไรเลย มันคุมซีเท่าไหร่ มันยิ่งซีเยอะก็คุ้มอะครับ อ้าวก็ไป เพราะว่าถ้าเปิดคงไม่เปิดไม่เกิน C2 อ่ะถ้าเปิดนะหรือเราเปิดเอาอาวุธเดี๋ยวนะอาวุธตอนนั้นมันหลุดเรทมาไม่ใช่มันหลุดเรทมันออก5 ดาวมาแล้ว5 ดาวมาตอนไหนวะ แต่เมื่อกี้คุณไปหอชงหลีแล้วล่ะ มันหลุดออกมาเนี่ยมันหลุดออกมา หลุดจากไหน ผมเปิดเล่น10 โลในตู้อาวุธของเขาวที่แล้วอ่ะแบบว่าเรียกว่าไงนะ อะไรเนี่ย เปิดแบบมันไม่ค่อยได้เปิดกาชาก็เลยแบบเปิดสักหน่อย10 โลไม่ออกหรอกเอาเรียบร้อยอย่าแตกงั้นเปิด9 โลเพื่อให้ครบกันเลยนะเปิดนี่9 โลนะระหว่างนี้ก็คิดไปด้วยว่าจะทำยังไงกับโลที่เหลือดีคือถามว่าอยากได้ตัวเพิ่มไหมมันก็อยากได้อาวุธไหมมันก็อยากไงแต่เราต้องเก็บไว้ให้แพทถัดไปด้วยดินี่3แล้วปะ4นะเปิด9 โลนะ5เยี่ยมเลย6ขาวจั๊ว7 8 9เห็นแล้วก็ปิดด้วยม่วงเอ้ยดาบใหม่ด้วยว่าต้องเปิดตัวก่อนวะเอาว่ะเห็นด้วยเลยครับไปเล ต่อย สักหน่อยก่อนแล้วกันเนาะอาวุธมันยังพอมีใช้ได้ไงมันยังพอใช้ได้แค่มันไม่ได้ดีอ่ะแต่ตัวนี้ต้องมีว่ะไป10 โลครับ เสี่ยวยังใช้หอก3 ดาวได้เลย เสียใช้พอ3 ดาวอุ้ยโอ้โหมาเพียบดีแล้ว เอ้ย ยัง ไม่ ไม่ ตัว ครบ ใหม่เหรอ อยากได้บ้าง ตัวเก่าแหละแต่ว่าผมยังซีไม่ครบตัว4 ดาวไป20 โลครับต้องออกแล้วอันนี้ถ้าออกไวก็อาจจะได้เปิดตู้อาวุธต่อนะเพราะถ้ามันเรามีงบหมดแค่นี้นะครับหมดแค่ 20,000นะเราไม่ เอาว่ะ ไม่เพิ่มอะ ไม่มีหน่วยเหรอ่ะ ไม่มีครับไม่มีมันต้องเก็บไว้แผ่นหน้าครับต้องเก็บไว้แผ่นหน้าโอ้30 โลก็ไม่มา จะรีบไปไหนเนี่ย30 โลเองเลย เฮ้ยคนเขาได้กันแบบโลเดียวก็ได้นะเว้ย เพราะปกติผมกดต้อง10 โลเนี่ยถึงจะได้อะ 40แล้วเนี่ย โลเดียวได้นี่คือโลที่70กว่าป่ะ โลที่70กว่ามันสแต็กมาแล้วไงโอ้ตายหาถ้าหลุดเลทอีกนี่คือจบเลยนะเท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้50 นี่สีดาบสีดาวเลยฮะ หลุดเลทนี่ปิดเลยครับไม่เปิดละน่าจะเกลือ70 ต้องใช้ได้โหลด ไอ้เมื่อกี้คือ70แล้วใช่ไหม ผมไม่ได้นับผมกำลังมึนอยู่ คนที่น่าจะมึนน่าจะเป็นผมมากกว่าอัพกลุ่มดาวก่อนแล้วนะอุ้ย4แล้วนะเนี่ยสุดยอด ได้4 ดาวมาเลยอย่างนั้นละบ้าน่ะ
นี่ก็สีดาว อุ้ย 5 ดาวอีกนะ อ้าวเต็มเลย ดาวครบเลยนี่หว่ายังไง ทำไมอ่ะ โอ้คนก็อยากได้มั่งผมเล่นที่นู่นบุกไง ก็คุณไม่ได้เปิดอ่ะ ก็มันไม่อยากเปิดตู้นี้อ่ะมันไม่ ไม่อยาก น่าจะไปกองอยู่ตู้หน้าคือตู้เนี้ยเปิดยังไงสีดาวก็ได้กำไรอ่ะ เปิดสีดาวได้กำไร เฮ้ย เมื่อกี้มันเท่าไหร่แล้วนะ70หรือยัง นั่นเป็น เดี๋ยวรอเปิดทีละโลแล้วกันทีละโลอ่ะทีละโลรู้เลย ถ้ามันไม่ออกอ่ะ ก็คือยังไม่70หรือเปล่าวะ แล้วเกมมันก็จะบอกว่าเลยนับใหม่แล้วโอเค8.2 ไป แล้ว นั กับ น ใหม่ ไปนับใหม่ด้วยอย่างนี้ถ้าใช่คือ73อ่ะ แล้วก็74ไงปัญหาคือมันจะหลุดเลนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยคือห้าม77อ่ะว่างั้นเถอะ 7 ฟีต เฮ้ย75 เอาว่ะนั่นก็คือ เอ้ยไม่หลุดเอ้ย จบนะรีพอร์ตเลย เดี๋ยว เฮ้ยถ้าไม่หลุดเนี่ยเราเปิดเพิ่มได้ป่าวะ Goldfish as pets? เออว่ะถ้าไม่หลุดนี่เราเปิดเพิ่มได้นะเนี่ยเอาว่ะต้องเปิดเพิ่มละแต่ทีนี้เปิดอะไรคือถ้าคืออันนี้มันก็ดีนะเปิดอะไรดีครับเรามีเงินเหลืออยู่นิดหน่อยอาวุธไหมแต่อาวุธเนี่ยคือถ้าสมมุติได้ธนูมาก็ยังไม่แย่ แต่ผมได้เยอะเลยนะไอ้ธนูเนี่ยไม่เห็น แต่ ได้ใช้ คือ เลย แต่คือถ้าเปิดเนี่ย ถ้าเราอยากได้หอกจริงๆเนี่ยก็คือต้องรอ ก็กว่าจะเต็มถ้ามันหลุดอะเลทอะนะอืม ก็ยิงไว้ก็ได้นี่ ลองแย่ๆไปหน่อยแล้วกันนะแย่ๆเมื่อกี้20โลแล้วครับสำหรับตัวนี้ครับ30ไป ตัว แย่ๆไป เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก สักหน่อย40กับ40โอ้ไม่มีจริง คือได้อีก50โลตอนเนี้ย50ไปที่นี่หรือไปที่นี่ดี อืม ถ้า50อาวุธมันถึงการันตีแล้วแต่ถ้า50ตัวไม่ถึงเนาะ ใช่แต่50อาวุธอะถึงการันตีจริง แต่ว่าเป็นการันตีที่แบบ ไม่รู้ว่าจะออกอันไหนใน2อันนี้ หรือจะออกอีกอันหนึ่งที่ไม่อยู่ในดีก็ได้ครับ อืม ยากละ สนใจนะสนใจ อาวุธเหรอเอฟเฟกต์ คือถ้าลงอาวุธนี่คือสีทองแน่ๆแต่ว่าถ้าตัวยังไม่แน่ฮะ แต่ตัวถึงไม่ได้ก็เก็บไว้แผ่นหน้าได้ไง แต่ถ้าอาวุธอะสมมติอาวุธอะถ้าอาวุธออกไม่ใช่หอกเนี่ย ปัญหาคือรอบหน้า อาจจะขาดทุน มันรีอ่ะ ไอ้อันเนี้ยมันรีไง มันก็กดตัวนะ ถ้างบไม่ถึงอยู่แล้ว เดี๋ยวอาวุธมันก็วนมาอีก นี่ก็มาพร้อมกันกับตัวแหละ ทุกอย่างก็วนใหม่หมดแหละ แค่กำลังคิดอยู่ว่าอาวุธที่ผมมีตอนเนี้ยมันดีหรือยังเดี๋ยวลองใส่อาร์ติแฟกต์ก่อนแล้วกันครับ จะได้พอเห็นแนวทางว่า เราต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่าดึงมาเลย ฝ่ามันก็เลเซอร์อย่างนั้นเหรอ ทำไมอ่ะ โอเค มันเขาเรียกว่าอะไร มันบ่งบอกได้ดีออก โอเค ดูสิ โอ้คีย์เรท60คีย์แดมโคตรน้อย อยากได้แบบผู้เต่าผมไหมคีย์เลทอยู่ประมาณ42คีย์แดม300 42ก็เยอะแล้ว รุ่นอย่างกับรุ่นกาชา สมัครครับเปิดตัวเดี๋ยวเปิดตัว เอาเปิดตัวปัจจัย เปิดเลย เมื่อกี้0เลยเนาะไป10โลครับเอ้ยสายุน่าจะ46พอดีมั้ง การต้องเปิดนะปะเอาสีดาว ไปวัด เอ้ยสายุอีกแล้วนี่เกินแล้วเห็นไหมต่อไป30ออก40หน่อยไม่ได้ถ้าออก40เด็ดมันเปิดตัวอาวุธโอ้นี่ตันแล้วอะ
70 โลครับเงียบเลยฮะ50 โลครับ เงียบเงียบต่อไป โอ้หมดแล้วอ่ะเหลือใช้เคอร์เรนซีอันนี้ เออ ไปแลกแต้มเกลือเปล่าแลกแต้มเกลือ แลกเต็มเครืออันเนี้ยเอา20เลย20ก่อน มาเยอะดีกว่า ช่างมันเถอะยังไงก็ต้องแลกอันนี้คือจะได้70 โลเลยนะคือกดแบบหน้ามืดมากตอนเนี้ย70ไม่ออกครับ แล้วเขาก็เปิดทีละโลไหมจาก อ่า ไอชิ้นนี้ เก็บเอา5 ก่อนแลกเลขไหนก็ได้เดี๋ยวแลกเลข7 ลงไหนก็ได้แต่ไม่อย่าลง72ฮะ73ฮะ74คุณแบบว่า ไป76อีกแน่เลยว่ะ76นี่เจอบ่อยมากโอเค76แล้วเฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่77อ่ะ อ่ะ เอ้ยผมนอนแมวอ่ะ เดี๋ยวนะคุณว่า อะไร อ๋อ นะ ยาง เราอะ ยางเกือบแล้ว โแม่งบ้างดี เกือบแล้ว แม่งบ้างดีโถ โอ้โหแบ่งอะไรคุณผมหลุดเรทเอาซะเยอะเนี่ยหลุดทุกตัวเลยเด็ดตี 5กันจะหมดแล้วเนี่ยก็ตัวใหม่ไม่หลุดเรทเฉยอันนี้เปิดไปเอ้ยขาดอันหนึ่งหมดแล้วครับหมดก๊อกแล้วฮะได้สรุปได้มาเท่าไหร่นะได้มา C1 กับเฮียอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เฮียอะไรเลย แต่ข้อดีคืออย่างน้อยตู้หน้าเนี่ย ตัวหน้าการันตี ตู้หน้ามีการันตีแล้วคิดให้ดีไว้ก่อน เอ โอ้ อ อะไรเต็มหัวแล้วเนี่ยต้องลองมาเล่นแต่ แต่มันไม่ได้เลยอะอัพเวลไม่ได้ครับมันใช้ของที่แบบว่าเรายังไม่มีในตอนเนี้ยต้องไปนั่งหาเอาเนี่ยไอ้สคาลับเนี่ย I can feel new. อ๋อตัวมันอัพความแรงคีย์เหรอ อ่าฮะ เฮ้ยดีมีหน้าแล้วเขาถึงให้อาวุธคีย์เลดมาอัพไปครับตันแล้วไปต่อไม่ได้ครับไอ้นี่ไม่มีอัพอะไรดีอีกไหมครับ มีแล้วเกิดมาเก่งแล้ว นี่ก็ไม่ได้ ก็มีให้ใช้อาวุธใช้อะไร อาวุธก็ใช้นี่แหละต้องเล่นกับโล่อะ ดีอะนะแล้วคุณเล่นมีตัวอะไรที่มีโล่บ้างไง ไม่มีแค่โทมาร์กกับโนเอลอะโล40ก็เล่น ต้อง ได้ โทมาแหละ Who's our next target? บอกเลยว่า I guess the housework can wait. บอกเลยว่าดาเบจไม่มีแน่นอนทีมเนี้ยเย้เอาไปลองสนามหน่อยดิลองที่ไหนเอ้ยปลดล็อกอันนี้ได้ใช่ไหม อะไรวะนะ ด้วยคนไม่เล่นแพทที่แล้วไม่รู้หรอก เล่นยังไม่ถึง ของดีจะตายเนี่ย วิ่ง สตามิน่าให้เก็บตามทางด้วยโคตรดี เย้ เอ้ยมาทำอะไรที่เนี่ย ติดแลกของคือมีอะไร ก็ อ้าว อ่า ปลดมา2 เวลสุดยอด อะไรวะเนี่ยมีตั้ง50มันก็เหมือนต้นซากุระแหละ อืม อะไรมันเด้งอยู่วะอ๋อ46ครับนี่ไม่ได้อัพเดี๋ยวค่อยอัพก็ได้
ไม่มีของทำเป็นเรื่องดีกว่านะเอาแล้วมันทิ้งปมเอาไว้ Take it easy. ต้องปิดไลฟ์ดิเดี๋ยวมีคนโดนสปอย ฮ่าฮ่าฮ่า ผลประกอบการก็เรียกได้ว่าจริงก็ไม่ดีไม่แย่นะเพราะว่าโลที่เรามีมันไม่ได้เยอะอะหรือมันแย่วะมันแย่ดิมัน70ต้อง3 รอบฮัลโหล โอ้ยแต่แบบว่ามันก็ไม่รุนแรงสักทีหนึ่งเลยนะ ทีแรกไม่หลุดไง ทีแรกมันบังคับไม่หลุดเลยดิ ไอ้แม่ทีสองอะไรทีสอง ที่สองไงที่สองอ่ะ มันก็50-50อยู่ดีป่ะที2ไม่หลุดที3หลุดอะก็50-50อยู่ดี ไม่แต่ถ้าคุณไปถ้าคุณไปหลุดตอนทีสองอ่ะทีสามคุณการันตีใช่ไหมแล้วตู้ต่อไปก็ไม่มีไง ตู้ต่อไป ตู้ต่อไปไม่มีตู้ต่อไปเราก็มีงบอยู่นิดหน่อยไปดูสิเรื่องเป็นไงต่อบ้างครับแผนที่ก็เปิด Ad เต็มไปเลย Astra Abyssosque. We meet again, you two. โอ้เยี่ยมเลย Hi, Catherine. Do you have any commissions for us today? Commissions, huh? Let me think. Oh, how about this? Please attend the Academia's Academic Symposium this afternoon and recite a love poem on stage. Wait, say what now? And if possible, please also use your camera to capture the reaction of the audience upon finishing the poem. Huh? What kind of commission is that? I see. It appears that you're not interested in this commission. In that case, please go to Port Ormos and convince the Eremites there to spend some time volunteering at the local orphanage. อีหยังวะ Hey, that's not any better. I'm sure the mercenaries will have some interesting reactions as well. Paimon's gotta ask. Just who exactly has been submitting these commissions to the Adventurers Guild? Oh, the commissioner? อันนี้ไม่ใช่แคทเธอรีนแล้วดูจากสภาพ Actually, I just wanted to see the two of you in action. ชัดเลย Was it so obvious? I was hoping you would actually take one of those commissions. That kind of chance to observe humans doesn't come by often. ตลกเหอะน้อง So it's Nahida. Paimon just knew Catherine wouldn't crack those kinds of jokes. When did you get into her head? From when she said, Ad Astra Abyssosque? So it's been you this whole time? Are you done resting up, Nahida? Yes. I've been sleeping ever since we parted โอ ways. เคครับ And ไป I แล้วไป even แล้ว had a really, Chập ơi, really chập long ơi. dream. เล่นเทลเนอร์อยู่ โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเนื้อแพทใหม่ว่ะ จะบอก มีกาชาวะเนี่ย ว่า เทลเนอร์ไม่มีกาชา โอ้ยเย่ ผม แฮ่ จะ จัง บอกอยู่เนี่ยว่าผมอัปเกรด Lost Island เดียวด้วย อัปเกรดร้อยเล่น อืม ตอนไอแลนด์ It was another dream Alright, about the then. Sub-Zero's Alright. festival. อ๋อ Except จำได้ละ it was a happy อัน one. ที่แล้วที่เล่น In my dream, I was sitting in the Ah. middle of a flower ใช่ terrace, and everyone in Sumeru City Upgrade was เป็นอะไร holding hands as they danced in นั่นแหละ circles เราก็อั around ปเกร me. ดบิวของเซิร์ฟเวอร์ They ให้มัน danced ตรงกับปัจ round จุ and บัน round, and ส่วน everyone เรื่อง looked เพิ่ม really ความ happy. ยากเนี่ย ค่อยๆว่ากั I น also got to sit on a gigantic flower carriage. Fairs, the night of flowers, raised me really, really high above the ground. And I was What? throwing an endless amount of Yalda candies at the children. You know, Nahida, maybe your dream is how the Sub-Zero's festival really should be. It's meant to be a joyous time where everyone gets together to celebrate your birthday. Huh? Wasn't I describing a really happy dream? Why are you both looking at me like that? Wait, could this be an example of the emotion known as pity? No, we aren't pitying you. That would only make everything worse. We just don't want you to feel too sad. By the way, have you had a chance to visit Dunyarzad? How's she doing? The Homiyanis haven't allowed any visitors after the festival, so we haven't been able to check on her. Yes, I paid her a visit right after I woke up. She was resting at the time. Her condition is stabilized. However, since Elazar is a manifestation of the withering on the human body,
We can only cure it by finding a way to take care of Irminsul's own withering. But for the moment, our top focus should still be figuring out what the sages are up to and what they're planning. Right. Who knows what'll happen if they manage to pull off another scheme like the Samsara of the Sub-Zero's festival. So our first priority should be investigating and putting a stop to the sages' activities. As for how we should pull that off, let's discuss it somewhere else. There are too many adventurers around here. Oh, good point. Sorry adventurers. We're gonna be borrowing Catherine for a little while. โอ้ยจะไปบอกทำไมเราเฮ้ยแอค3ครับมาครับก็มี2แอคนะครับสำหรับเนื้อเรื่องในรอบ Let's นี้ continue our chat here. Okay, so do you have any ideas on how we can investigate the sages, Nahida? Actually, I've already done a little bit of work on that. But for now, I want to hear your thoughts. จับมาถามไม่น่ารอดสิ่งคนสำคัญไม่น่าเวิร์กสิ่งนักเรียนแล้วกัน No way, that's too risky. ไม่ได้อะ You mean ก็ไม่มีอะไร it's ทำได้แล้ว too ล่ะ easy to ดู get สภาพ caught? ไม่น่าใช่ครับ No, it's not that. We shouldn't involve innocent students in this. A single mistake could completely ruin their lives. Doing that would be ignoring the safety of my people for my own selfish goals. How is that any different from what the sages are doing? That's a good point. Spoken like the god of Sumeru. เอาไงดีวะจับมาถาม We're in อ่ะ the dark as of now. Since we still don't know anything about their goals, any rash move could tip them off and lead to terrible consequences. After all, every person in Sumeru City is one of their hostages. งั้นก็เหลือช้อยเดียวแล้ว I've already tried that, but all the key members of the Academia, even the core 30 guards, intentionally avoid wearing their Akasha terminals. It seems that from the very beginning, they've been guarding against info leaks from the Akasha. Of course, ไม่ได้สักพิ it ธี can เลยครับ also be because ว่า they're แล้วเชียว wary of me. Have you already caught the sage's attention? I'm guessing not yet, but distrusting me would make perfect sense if they've ever paid attention to the urban legends about me. In any case, I probably can't take over their minds directly. ไม่ออกแล้วครับหมดหนทางแล้ว Out of ideas? Nahida, you're super smart, so you already have something in mind, right? Don't keep us in suspense. Spill the beans already. According to a popular theory from the Vahumana Darshan of the Academia, rejecting impractical motions at the beginning of a planning session will give more weight to the actual proposal. Okay, but aren't you the god of wisdom? You don't have to use that kind of gimmick to make us take your ideas seriously. Well, I've been thinking that if I can't directly possess the leaders, and if I can't get ordinary people involved, then I should find someone who's already involved, but hasn't decided to side with the sages. You're saying we should recruit a spy? That does sound like it could work. แล้วใครล่ะ Oh, before coming back, we met someone named Al-Haytham. He seems like he acts alone, and he likes doing stuff behind the Academia's back. They probably aren't in cahoots. Actually, I already have someone in mind. Do you still remember that female scholar named Setaria? Setaria? Paimon remembers now. Isn't she the one who's always trailing behind the Grand Sage of the Academia? We ran into her basically every time the Sub-Zero's festival repeated itself. You could even say we're old enemies by now. Paimon still remembers the smug and mean way she always spoke to Nilu. I've always liked observing all kinds of people, and Setaria has always stood out from the crowd. ทำไมอ่ะ She was born in the desert and was hailed as their greatest genius. Her academic gifts allowed her special admission into the Academia,
and also gave her the opportunity to serve as the sage's assistant. Oh, Paimon didn't know she was from the desert. She must be pretty special then. Paimon feels like most of the desert dwellers around the city are working as mercenaries. The name Sitaria means star. When she lived in the desert, she shone like the brightest star in the night sky. Later on, she was chosen by the sun. The star was given a place in the daytime sky to complement the sun's dazzling light. Soon after, หมุนเหรอ the ครับ star witnessed the sun scorching the earth, which brought forth many disasters. The star began to waver. Instead of staying beside such a sun, wouldn't it be better to return and light up part of the night sky? But นับ in โลกก็ the ปก end, ตินะ she couldn't give up the radiance of daytime. To cope with her shame, the star buried her guilt and closed her eyes. From the sound of it, Sitaria's just hung up on the research opportunities here. But she doesn't really support the academia. She still feels guilty about not doing more for the desert, right? She's just running away from her problems. Indeed. When they are presented with complex moral issues, many people will simply plug their ears and go with the flow until the problem can't be fixed anymore. She's suppressing a lot of guilt, but before she realized it, she had already become the sage's accomplice. She can't deny her part in their schemes anymore. ไม่เปิดเรื่องมามันก็ดู We must somehow นี่ make แล้ว her อะ face her ดูเข้ม problems ข้นแล้วอะ That way, not only can we get useful intel from her, but she can also use it as an opportunity to redeem herself. From my past observations, Sitaria will take a day off from the academia every 10 days to do some shopping in the city. Tomorrow afternoon just happens to be a shopping day for her. That'll be our chance. ได้ To ไหม prepare, let's go check out some of her favorite spots and have a quick chat with a few of the vendors there. What? This should be Sitaria's favorite fortune-telling spot. So should we ask the fortune teller about Sitaria? No, I already have enough information on Sitaria. The most important thing now is for you to pay attention to the vendor's talking style and key characteristics. Talking style and key characteristics? My poor lost lambs. Have you become troubled over your fates? ฮะ The divine voice of wisdom often echoes between mine ears. If thou be blessed today by the gods, I may be able to show you the way. อีกอย่างวะ Huh? Really? Nahida, you've been whispering things to her? Shh. My friend here has some doubts regarding his future. Can we get a fortune reading for him? อ่า Of course, of course. In that case. อ๋อ Uh-huh. It would seem that Harut and Marut are quite wary of you. Perhaps, at some time in the past, you have somehow offended the gods. อืม Only mocking the god of Animo, questioning the lord of Geo's financial savviness, and brawling with the god of Electro. Do those count? Oh, nothing. Go on, pick an aspect for her to divine. ให้ตายเถอะสุขภาพหรือความรัก สักอันหนึ่งอะ Love prospects? No problem at all. มีโอมด้วยนะ แม่นปะเนี่ยเราอะ The gods have spoken. The truth shall be revealed. One who is fated to cross your path will appear on... Huh? ฮะ
people will fall for you. How could that be? อีกอย่างวะ Marut, did you two spoil my divination? I've never read a fortune so absurd. เมียว อย่าไปว่าน้องไม่ทำอะไรเลยเนี่ย Actually, Paimon thinks this is probably the most accurate fortune telling you've ever done. I admit that the orientation of today's celestial matrix is suboptimal. As such, there will be no charge. Is that so? Well, that can't be helped. If you were to bring some food offerings for Harut and Marut on your next visit, perhaps they could help you reverse the wheels of fate. ก็มัน แปลกๆทำไมเด็กเขามาเป็นคนทำนายดวงให้เราอะ Is this another one of Sataria's favorite stalls? Yep. It belongs to a king. His father helped Sataria a lot when she first moved to Samari City, so she still comes by whenever she has time. When I start talking with him, listen carefully to the details of our conversation. ได้ไร Ah, dear customers. Would you like to look at some pottery? We caught wind of your great craftsmanship, so we specifically came to take a look. Oh, I recognize you. Aren't you Miss Catherine from the Adventurers Guild? Sounds like I'm in for some big business. Speaking of, where did you learn this trade? I suppose you could say it all started with my dad. He's a mason by trade, but I picked up an interest in clay while apprenticing for him. After that, I began making pottery by myself in secret. And I simply changed trades when my works turned out well. Although it's a pity that I'm no longer making much use of the knowledge provided to me by the Akasha. That's nice. You're making a living doing something you love. So is your father still working as a mason? Oh no, not anymore. A few years back, he fell from a roof and broke his leg. เอ้าขาหั Since ก he เฉ had ย already saved enough mora over all these years, he's just enjoying the retired life in Port Ormos nowadays. I see. We wish him peace and happiness in his retirement. I'll have someone in charge of logistics at the guild come by another day for some goods. We'll leave you to it. Take care now. No problem. หลอกถาม Rest easy. ไม่ซื้อ All หรอก our นะ goods are sure to meet your every need. ลองถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ This should be our final stop. Sataria is always thinking of this restaurant when she's working at the academia. เฮ้ยร้านเนี้ย So นะ she always comes by whenever she's out in the city. Nahida, you've really thought of everything. It's my duty to protect Samari's citizens after all. Hi there. I feel like I've seen you down by the docks before. Huh? Sorry, I don't quite remember. อ้าว If I ทักผิดคนเหรอ recall, you were having a discussion with someone about shipbuilding at the time. Ah, that's right. I've always been really interested in feats of marine engineering. After all, I grew up in Liyue Harbor and spent my entire childhood staring at the ships going in and out of the port. I came to Sumeru to study, but failed to make it into the academia due to my lack of talent. But I'm still discussing all kinds of problems with different scholars, and I'm continuing to study and perform research from the restaurant's basement. I'm sure I'll get into the academia after their next round of exams. What an admirable spirit for learning. Amazing. Sure, but you'll find hardworking people wherever you go. So this restaurant has a basement as well? Huh. First I've heard of it. That's right. It's not usually open to patrons. Most of the time, employees use it for breaks or to hold private events. I see. Yes, that makes sense. Well, good luck with your studies, Miss Chishan. Thank you so much.
As long as I can make it into the academia as an official student, I'll be happy. ก็ได้ข้อมูลมามากพอแล้วสินะ So, was that everybody? Mm-hmm. 3 familiar faces should be enough for Sataria. What's the point of all the information we've collected? นั่นสิ Nahida, you still haven't told us how you're planning to make Sataria face her problems. Sataria is already used to avoiding her problems, so we must find a way to break through her usual sensibilities. I remember that you mentioned that the Eremites in Port Ormos are all making a fuss about the upcoming resurrection of the Scarlet King. Although it's all just a boatload of nonsense, the fate of her homeland may turn out to be Sataria's soft spot. Oh, Paimon gets it now! You want to take advantage of the guilt Sataria feels about her homeland. Although she knows she should return home to help the people of the desert, all she's done is conspire with the sages. So how do we set that up? นั่นสิ Well, the Scarlet King is long gone, and Sataria is also too smart to fall for any simple tricks. If we simply engaged her under the guise of the Scarlet King's believers, she would definitely be weary of us, and we may not get anywhere. But if we were to borrow some of her close acquaintances to talk with her, คนรู้จั her ก reaction would probably be very different. So, you mean you're going to possess Nancy. those people we just talked to? เฮ้ย Possess ร่างทรง them อี to กแล้ว the Akasha. Imply that they've already converted to the faith of the Scarlet King, and then convey our made-up will of the Scarlet King. As long as everything goes smoothly, we'll get through to Sataria for sure. She'll never guess that we had anything to do with it. So that's how you're going to use all the info we collected on these people. It's so that you won't slip up and break form. Possessing them will only work if you can manage to pass off as them. Exactly. So, best of luck with impersonating ฮะ them. Huh? ทำไมอ่ะ Best of luck? But we don't know how to possess anyone. That's no problem at all. I'll just share all their senses with you once I've possessed them. As long as you're also wearing an Akasha terminal, the effect will basically be as if you've possessed them yourself. Huh. That is pretty convenient. But why does he have to do this? Can't you do it yourself? นั่นดิ Although I've been observing humans for a while, I've never been good at imitating them. โอ้โห Hmm. ได้อะไรอ You're ย่างงี้ not wrong. It's always been painfully obvious whenever you try to pass as Catherine. เดี๋ยวลองดู If เดี๋ยวลองดู it was at all possible, I would have preferred to leave these people alone. But seeing how things are now, I probably should just accept it and push on. Yeah, don't beat yourself up over it. We're only doing this to help everyone, and we'll only be borrowing them for a little while anyway. Alright, then let's give it a go tomorrow afternoon. เที่ยง ปรับเวลาแป๊บโหได้เลยวันหนึ่งเต็มๆครับ มา แต่เนื้อเรื่องก็ยังดูไม่เหมือนว่าจะไปแมปใหม่สักเท่าไหร่เลยนะ ก็อาจจะอยู่ที่นี่ไปก่อน ไหนดูสิ เอาวะเราจะเป็นนักทำนายแล้วเป็นแม่หมอปะเนี่ย เป็นแม่หมอที่เป็นเด็กด้วย น่าจะไม่เนียนเท่าไหร่ Oh, here she comes. Satari is here. Let's quietly follow her. Once she starts talking to her acquaintances, we'll find a safe spot to begin possessing them. As for how we'll sway her to our side, I'll leave that to you. I trust you'll know what to say. I'm starting to feel kinda nervous. Okay, let's go. Looks like they've already started talking. Let's find a hiding spot and get started.
ว้าว That's right. You really can't force anything when it comes to love. And besides, everyone around me has a very different background and outlook. แม่หมอ Are you still listening to me, Nabia? Oh, of course I'm listening. You were talking about troubles with your love life, right? I heard everything you said. Okay then. You just seemed a little distracted for a moment there. เฮ้ยแมวมันรู้ปะเนี่ย Strange. Your cats seem pretty worked up. Is something wrong? เฮ้ยแมวมันรู้อ่ะ I ชิ always บละ thought they were quiet, happy kitties. Oh, what are their names again? ชื่ออะไรนะฮารุตกับมารุต Ah, that's right. They are just little darlings, aren't they? Harut and Marut. Ahem. So, which fortune do you want me to read for you today? You must have come for another echo of the divine voice of wisdom. I'd like to get another reading on my love prospects, but to be perfectly honest with you, I feel like I've been a real mess recently. A mess? Well, could you do a reading on how long it'll take me to finish my current project at work? I really just want to get it over with. I hear you. No problem at all. The gods will reveal the truth. เอาว่ะเนียนเดียวต้องใช้อันไหนวะเนี่ยอันบนหรือล่างวะลืมอันล่างวะ Sorry, your new laugh is just so hilarious. I couldn't help it. ผิดว่ะชิบหายละไม่เป็นไรมั้ง Oh, please pay no mind to those kinds of details. The gods are asking, Sitaria, why haven't you gone home? Why haven't I gone home? Do the gods really know everything I've been thinking about? Sitaria, why don't you just go home? It's a demand now instead of a question. The gods seem to be truly upset. I'm sorry. I know I failed the gods. Please pass on my most sincere apologies and ask for their divine forgiveness. And if I may ask, Nabia, is there a specific god who's speaking to you right now? เอ้ยอ่านปากไม่ออก What an inconsiderate and naive question. The god who is speaking to me is, of course, the wisest and mightiest of all, the Scarlet King. The Scarlet King? No wonder he would make such a demand of me. Oh, wait a second. The Scarlet King passed away a long time ago. Even though news of the Scarlet King's resurrection has been spreading like wildfire, it's all just a misinformation campaign from the เอาว่ะ academia. สถาบันตั้งใจ How ปล่อย can อ the อกมาเหรอ Scarlet King still exist in real life? What insolence! I am the Scarlet King's most loyal believer. Do you wish to refute his voice of wisdom? Oh, no. As a child of the desert, I am only reveling in his power upon learning that his divine glory has touched even this city. I will think very carefully about his demand of me. I'm sorry. I must go now. Wait! ไปซะละแต่ทำดีแล้วครับไม่มีใครไม่มีอะไรสงสัยอะไรเอาว่ะอย่างน้อยเราได้ข้อมูลมาอย่างหนึ่งแล้ว She just ran off in a hurry. She looked pretty upset too. Well done. Sitaria didn't seem to suspect anything amiss. นิดนึง To อ่ะผม have ว่าอาจจะนิด something นึง she's นะ been trying desperately to avoid show up out of nowhere and berate her, that must have shaken her to the core. น้องเขางงหมดแล้วเนี่ย Mira, it seems like you understand human emotions really well after all. All I know are some abstract Harabatot theories. In any case, my time with you has shown a lot of them to be utterly useless. I'm still trying to make sense of everything. Anyway, enough of that. Let's hurry and catch up to Sitaria.
Akeem's now, right on cue. Let's get ready to possess him right away. อ่ะอ้าวคุยยังไงคุยแล้วไม่ใช่เหรออ้าวเชี่ย It's okay. I just got caught up in something. Oh, actually, didn't you ask me to help you look for work? What kind of work were you looking for again? ช่างก่ออิฐครับ Oh, right. Your old man's craft. How could I forget? Speaking of, how's he doing? Is he feeling any better? ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ Oh, that's good to hear. I've been thinking a lot about him. If I could get some more time off, I'd love to pay him a visit. แล้วมันมี Actually, ซับโง่กว่าตัว while นี้ we're talking about him, is he still living in Port Ormos? Yeah, he's been retired there for a while. If you could find the time, please write him a letter. Please pass on that recently, faith in the Scarlet King has taken root in Port Ormos and has begun to spread across Sumeru. He has a quick temper and has always been a devout follower of the Dendro Archon. I don't want him to get into a fight with those Scarlet King believers because of a difference in beliefs. Oh, so who are you siding with in all of this? The Academia or the Scarlet King? โดนถามเต็มๆเลย I'm so jealous of you. You were born a child of the desert, yet you chose to betray the Scarlet King, and now you spend all your time with those crooks from the Academia. โอ้โห Akeem, เฮ้ย นั่นเกินไป you แล้ววะ don't mean you've also become a believer of the Scarlet King? มัน What's so เนียนเหรอวะอย่างเงี้ย strange about becoming a believer of the wise Scarlet King? In fact, aren't you the strange one? The one who still can't pick a side? Can't pick a side? Me? อ้าวไปซะแล้ว Whoa. Paimon had no idea you'd be so good at this. พูดแรง You ไปหรือเปล่า really zeroed in on the issue and put it right in front of her. It might feel a bit overwhelming for Sataria. But once everything is over, I'll be sure to pay her a visit to her mind and explain everything. Anyway, let's keep going. มัน มันดูเจาะจงมากเลยนะเมื่อกี้มันไม่เนียนมันจะไม่เนียนเอานะเนี่ย Sataria's already started talking with Shishan. มาต่อ So, Shishan, have you noticed anything weird in the city lately? ไม่มีอะไรแปลก Like, as if someone was trying to preach to you about something? ห้องใต้ดินครับ Oh, right. Speaking of strange things, I celebrated the Sub-Zerus festival so many times that I lost count. That was really weird. เฮ้ย Wait, เอางี้เลยเหรอ how could you be aware of that? That should be impossible. Nothing in the report indicated anything like that. Are you still failing to realize that the Academia's lowly tricks could never deceive all of Sumeru's citizens? เฮ้ยอันนี้มันตรงไปหรือเปล่าเนี่ย Shishan, don't tell me that you've converted to the Scarlet King as well. What an absurd question. You make it sound like I should be ashamed for becoming a believer of the Scarlet King. In reality, shouldn't you be the one who is ashamed? You, who works side by side with the Academia and treated people as nothing more than experimental subjects? Please stop! Even now, Sataria's still trying to run from her problems. นั่นสิพู She ดแรงกัน can ไป no ปะวะ longer justify everything to herself. Hey, she's trying to talk to the guards! What should we do? This is the most important part of all. Quick, get ready. โอ้ย Mercenary, ได้เหรอ you're a member of the Corps of 30, correct? Please help me pass a message to the Matcha right away. The situation in the city is getting out of control. Please, try to remain calm, miss. Tell me what's happening in the city. Heretics are infiltrating the city, and they've already converted many residents to their side. Heretics?
What kind of heresy are you talking about? The Scarlet King! Many people I know have suddenly started believing in him, but he's long dead. It's impossible. Miss Sataria, nothing is impossible. You know my name? The Scarlet King is immortal, and all who defy him will one day pay the price. You must face the truth, Sataria. You tread a treacherous path, เก่ง and เกิ the น longer เรา you อะ ignore it, the tighter the Academia's grasp on you will become, and the deeper you will be ensnared. Child of the Scarlet King, never forget that the desert that belongs to you lies elsewhere. What's so strange about becoming a believer of the wise Scarlet King? In fact, aren't you the strange one? The one who still can't pick a side? What an absurd question. You make it sound like I should be ashamed for becoming a believer of the Scarlet King. Sataria, why haven't you gone home? It seems that no matter where I run, I only keep finding more believers of the Scarlet King. I have to say, this is a familiar feeling. I've also been running from my guilt this whole time. Guilt over my part in the sage's plans, and from ignoring the letters from the children of my homeland. But no matter how much I may try to ignore or get rid of it, my guilt always comes back. เอาว่ะ You won't necessarily lose your research opportunities by facing the truth. Besides, did you really want to conduct your research while carrying such heavy feelings of guilt? How do you know me so well? Are you truly just a believer of the Scarlet King? Or are you the god himself? That's not important. The important thing is to pass judgment on the Academia and its sages, and to correct their mistakes. If you could provide some assistance in this matter, perhaps it could serve as a form of atonement. I've actually never believed in the gods, but I've always believed in serendipity. Your appearance must be a fated opportunity for me to get out of this wretched situation. Please tell me, what can I do for you? How much do you know about the sage's current activities? I was just one of the designers for the massed dream harvest scheme, which is what happened around the Sub-Zeru's festival. But I know very little about the full scope of the overall project. I'd assume that only staff with the highest clearance would have access to those confidential ขนาด documents. นี้ยังเข้าถึง I've ไม่ได้ just แล้ว been เนี่ย working to meet the Grand Sage's specified requirements. However, there's something that's been really bothering me. I heard that a scholar who was previously expelled has returned to the city, and even the sages are still quite wary of him. To fight against the Academia, we will need to figure out the nature and the purpose of their work. Is there a way for us to get access to the confidential documents you mentioned? It should be possible if we're willing to take some risks. After all, I'm an assistant to the Grand Sage, and I've been working on many tasks outside of the project. One thing, though, I won't be able to transfer the documents to you through the Akasha once I get my hands on them. The sages have always closely monitored all activities within the Akasha. Let me see. Let's use the most primitive method. Send someone to pick up the documents tomorrow evening at the Academia entrance. The Academia entrance. Wouldn't that be too conspicuous? Don't worry about that. I assure you, this won't be a trap. I'm only suggesting this location because it'll draw more scrutiny for me to leave the Academia again. It'll be safest for me to distract the guards long enough to hand you the documents. All right, ก็ต้อง I ลองดู trust you. So, if I were to successfully complete this task, would it mean I've atoned for my wrongdoings? That'll depend on the judgment of the Dendro Archon. The Dendro Archon. That's right. Her people are the ones we have endangered. As the god of wisdom, she's also the one responsible for judging and guiding the scholars. Maybe it's time for me to find a god to believe in. Just as Nahida predicted, we've managed to bring Sataria to our side.
The traveler's execution was ingenious. He's the one who deserves all the praise. Well, now that we've เป็นไง made ผม plans เก่ง to ปะ meet โอ้ again โห tomorrow evening, โคตรเทพ all we can do is pray for Sataria's mission to go off without a hitch. นั่นดิแต่คิดว่าคงไม่ง่าย But แน่ if เลย we're going to pray to the gods, aren't we just praying to you? God of wisdom and guardian of the scholars? No. The truth is the true guardian of scholars. I've always believed that. Anyway, let's meet again tomorrow evening at the Adventurers Guild. เร่งเวลาครับเร่งเวลาเนื้อเรื่องมันน่าจะเข้มข้นได้กว่านี้อีกครับอันนี้มันแค่จิ๊บนะเอ้าผมไม่นับด้วยเหรอนี่คือคืนเดียวกันโอ้ตายแล้วแป๊บเลยหมุนนาฬิกาอีกรอบมาครับ Catherine, we're here! Oh, you are the other Catherine, right? That's right. I suppose I'm the other Catherine in your mind. งงจัดเลย We're on a secret mission tonight, so we need to protect Catherine's identity. Yep, Paimon's right. We cannot fully rule out the chance that the meetup tonight is just a trap. ก็จริง If something were to happen, my existence may be the only trump card we'll be able to play. After all, the academia should still be unable to confirm the existence of my consciousness in the outside world. Yep, exactly. Just what Paimon was thinking. นั่นสิ Anyway, enough about that. Let's just make sure to be on our guard. นั่นสิมันแปลกๆนะ Off? What do you feel is off? It's the middle of ใครอยู่ the เลยเนี่ย night. Of course it's quiet. You're not getting paranoid, are you? No, I think he's right. It really is a lot quieter than usual. If you look around, there seems to be fewer people on the streets. I'm not sure if this is the case for the entire city, though. สงสัยได้บวกว่ะ Maybe it's just a coincidence. Maybe Sataria figured out a way to not only distract the guards, but also to get everyone to go ไม่ to ใช่ sleep โว้ย early, just so we can exchange the documents. นี่มันเคลียร์ทางแล้วเนี่ย I also can't quite figure out why things feel a little off. But now that we're here, let's go ahead and meet her as we เอ้ย could. ไฟบอลรู้จักแบบ Regardless, อะไรนะ as long as you're here Curfew with วะ us, เนี่ย Paimon feels a little safer. เราอยู่นี่เราเรียกเสี่ยวมาช่วยได้ปะ Huh. มันไม่มีใครเล There ย really เนี่ย aren't many people out right now. Let's hope it'll be this quiet in front of the academia, and that Sataria managed to distract all the guards. ไม่มีใครเลยแล้วข้างล่างมีวะมันมีแค่ตรงเนี้ยแต่ตามทางนี่คือแบบเงียบเหงาเลยนะ ไม่ใช่นะ ผิดวิสัยครับ โอ้ผิดวิสัยมาก เราแอบดูเฮ้ยโอ้โห แปลกแน่นอนเนี้ยเฮ้ยคัสซีนด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้มันคือฉาก What are all these people doing here at this hour of the night? ฉากในพรีวิวด้วย Ah, the triumphant hero returns at last. And to a rather spectacular welcome, even if I do say so myself. You're the outcast, expelled from the academia. Indeed I am. Although these days they tend to call me the Doctor. If you're looking for your researcher friend, she has already been taken into confinement.
With some basic caution, she could have discovered the listening device on her person. Clearly, she lacks the degree of rigor expected of a true scholar. The people of Sumeru City. What have you done to them? I simply made some minor adjustments to their Akasha terminals. Now they can deposit information directly into the subconscious. As you can see, all these lovely people now believe this traveler is a hero who has just saved the world. My experiment is a success. And now it seems they can no longer hold back their sheer adoration. Oh no! What should we do? These are all just regular people! Leave now. You need to get out of here. What? That guy's a Fatui Harbinger! We can't just leave you here! Nor can I abandon the people of Sumeru! Don't worry. We'll meet again outside of the city. I see. You appear to have overridden their mental faculties with your own consciousness. To possess such a powerful mind, you must be the god of wisdom. เฮ้ยเปิดมาก็ขนาดนี้เลยเหรอต้องไปตามคนมาช่วยปะเนี่ย This should be far enough. Paimon needs to catch her breath first. Is Nahida going to be okay? We only made it out because of her. ไม่น่าเป็นไรหรอก Paimon wasn't counting on running into a new harbinger here, let alone such a high-ranking one. That guy was number 2. So scary. He called himself the Doctor. Remember, Tainari told us about him. คนนี้แหละ Sakaria did say that someone who once got expelled from the academia came back recently. And that even the sages are wary of him. Yep. Sounds like she must have been talking about the Doctor. นั่นสิ Yeah. Now that the Doctor's in the picture, we're no longer just dealing with the academia. They're in cahoots with the Fatui. นั่นแหละ But what are the Fatui after this time? Another Gnosis? ก็น่าจะใช่แหละ Yeah. Things would be a lot easier with Nahida's help. Nahida said we'll meet again outside the city. But we can't just keep waiting around, right? You mean... Oh, right! Wasn't he invited by the sages to work on some project when we were staying with him in the Vidia forest? That มันดิ has ต้อง to ไป be หา the คนมาช่วย same แล้ว project. มันดู Even though he turned it down at the ยากแล้ว time, เนี่ย he might still know something. There's no time to lose. Let's go to Gandharvaville. ไปไม่ได้แล้วครับ เรื่องนี้มันยิ่งใหญ่เกินไปละแต่ก็แอบเดาได้ตั้งแต่เห็นพรีวิวไอ้คัสซีนนั้นแล้วนะ อันนี้ก็ เอ๊ะอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นหรอ มันมาใหม่วะมันต้องใช้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะก่อนจะไปครับมันต้องใช้ตัวใช่ได้เวลาลองของติดเล่นไม่หนุกเลยเรือติดเสาดาเมจโคตรโล่หมดตอนไหนเนี่ยเยี่ยมเลยคือแบบเวลน้อยอ่ะก็เลยทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะไม่ค่อยแปลกใจนะแต่แปลกใจตรงที่ตายง่ายมากเลยนี่แหละไม่ตายเถอะอ้าวคอแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย To
Take it easy. ไหนไฮนาริเราขอความช่วยเหลือด่วนเลยสถานการณ์มันเกินการควบคุมแล้ว เอ๊ะ A blonde-haired traveler and a floating fairy. We've got you all right. Take a look around. You've fallen right into our trap. Are you mercenaries from the Corps of 30? Did you come here to arrest us? Corps of 30? We're nothing like those government lapdogs who don't even get scraps for their work. We are an elite brigade that commands the highest commission rate in all of Sumeru. We're here on the orders of a client known only as the Outcast. The Outcast? An outcast from the academia? But why wouldn't the doctor just send the Fatui after us? นั่นดิ Still wasting time on idle chit-chat. We'll shut you up soon enough. โอ้ย Get that! ใครจะจัดการใครอะพูดคุยดีๆนะเว้ย ฮะ Don't get too close. Gotcha. Quietly now. เอ้าเม็ดมีอีกอะนะยังมีอีกอะ Fire it up! Surrender! Busted. ไม่มี DPS แบบที่ใช้งานได้ครับคือไซโนก็เป็น DPS นะแต่แบบคือตอนนี้เวลคือไม่สามารถอะเป็นไปไม่ได้อะ It isn't over yet. Here comes reinforcements. Judgment is upon us. Your penance is due. Quietly now. Don't get too close. Surrender. Gotcha. เอ้าได้ของปลดสีพอดี That เลย was pretty rough. Is that what elite mercenaries are like? Yeah. Looks like we'll have to keep our guards up. But this doctor guy seems like a pretty tough opponent. He knew exactly where to set up an ambush. งั้นไทนาริก็อาจจะ That we would ไม่ try รอด to หรือเปล่า find เนี่ย Tainari? ถ้ารู้ได้ขนาดเนี้ย Going up against smart people is tough. Anyway, let's keep going. เดี๋ยวแป๊บนึงขอเติมเลือดหน่อยผมต้องมีอันนี้โอเคมันตีต้นไหนได้อ๋อต้นนี้เหรอโอเคผมได้มาตี ผมไม่รู้ไอ้ไม้เนี่ยผมยังไม่มีไงตีซะหน่อยแล้วกันคิดว่าไปก็ไม่น่าเจอหรือว่าดูสภาพแล้วแม่งดูเหมือนโดนจัดฉากหมดแล้วเนี่ยนะยังไงอะเฮ้ยคอลลี่ยังอยู่อะยังรอดอยู่หรือเปล่า Oh, it's the traveler and Paimon. What are you two doing back here? Kale, it's nice to see you again. Are you doing all right? To be honest, I'm not doing too well. My Elazar has been progressing at a faster rate lately. I'm finding it harder to complete more intricate tasks. As a result, Master Tainari is taking me off the patrol schedule. He will only allow me to stay here and coordinate other people's tasks. Oh, Kale. แล้วฮะSpeaking of Tainari, did he go off on patrol? We're here to talk to him. Oh, Master Tainari? You just left the Avidia forest a little while ago. อ้าว He was headed to Party's DI. He left? But isn't Tainari always saying that he never wants to leave the Avidia forest? He even turned down the sage's invitation. I thought it was weird too. Master Tainari always prioritizes his work as a forest watcher above everything. หรือว่ามีคอนเนคชั่นอย่างอื่น He left in a hurry this time though. อาจจะพอรู้เรื่องบ้างแล้วก็ได้เนี่ย I only found out that he left through a message he left behind.
He also made sure to delegate all his tasks using a schedule. To leave in such a hurry? I'd guess he had something urgent to take care of. Master Tainari originally studied in the Immorta Darshan of the Academia, and part of Stiai is something like the Immorta's research base. ก็ไป Numerous shrubs and grasses have been planted there for research. จะไปเจอน้อง I ปู know นะ that มั้ย before he became a forest watcher, Master Tainari once spent a long time เอา conducting ปู research ไป at ซ่อนตรง Party นั้นดีกว่า Stiai. A research base, huh? Gotta wonder what kind of research Tainari just decided to work on all of a sudden. หรอกแค่อาจจะไปเลี้ยง We ปูหรือ don't เปล่า have a lot of time, so let's go look for him at Party Stiai. ไปต้องรีบแล้วดูแลสุขภาพด้วยครับ Don't worry, I'm fine. I'm used to living with Elazar by now. If you run into Master Tainari, please send him my regards. Got it. Will do. See you later, Kale. อาจจะรู้ตัวแล้วด้วยว่าน่าจะโดนเล็งอยู่แน่เลยที่นี่เอ้ยสวัสดีครับ Wait, look who it is. เอาแล้วมาอย่างนี้เขาไม่สงสัยกันหรอวะเนี่ย Goodness, you're okay. We were so worried about you. Hey, this was supposed to be a touching reunion, but you're ruining the moment. เอาก็ต้องระวังไว้ก่อน Actually, it's very smart of the traveler to be wary of me right now. After all, the doctor has shown that his technology can apparently even control human minds. นั่นสิ Plus, it's not like you could have known what happened after we split up and I was facing the doctor by myself. Even a pool of stagnant water after a torrential storm can occasionally pass as a patch of sky. Paimon feels like only the real Nahida could come up with such an obscure analogy. ก็อาจจะ Huh? But I wasn't trying to win your trust or anything. All I wanted was to clarify my point. มันไม่คลิฟายเท่าไหร่นะ Point now. Please, Oh. Nahida, tell us more about what happened. Are those poor people all right? When you left, I was still in the middle of restoring everyone's minds. Thankfully, when the doctor mentioned depositing information into the subconscious, he didn't mean engraving information into their minds. Instead, he did something closer to creating hallucinations. That was still within my power to fix. Luckily, I managed to finish my restorations and mind jump away from him just as he was about to capture me. What a relief. The doctor sure pulled out some hidden cards, but good thing we had Nahida with us. I wouldn't be relieved just yet. I gave away my true identity when I restored everyone's minds, which means we've lost another one of our trump cards. Also, the doctor is already an expert at modifying Akasha terminals. Maybe it's only a matter of time until he captures my consciousness inside the Akasha. Would that mean you'd no longer be able to jump between minds? Then how do we stop him? He's still at the Academia, so it's possible he already started messing with the Akasha. Ugh, it feels like he's toying with us. What a nasty piece of work. Plus, the doctor's combat ability alone is apparently enough to make him worthy of being number 2 of the Fatui. We shouldn't give up hope just yet. Let's try to find another way to attack this problem. Actually, Nahida, how did you know we were trying to get to Party Stiai? Have you been waiting for us? Yes, I have. I can see the traveler's elemental energy, so I deduced your destination by looking at the direction you were moving in. ก็ลอง You ไป didn't come here for sightseeing, right? Did you find any leads? เราไปขโมยของเขามา We're ดีกว่า looking for a scholar we know. ขโมยพลังเขามา Tainari, and the sages once tried to reach out to him. Why don't you come inside with us and see what we can find? Okay, let's just hope we won't get him into trouble. หวังว่าจะเจอใครหลายๆคนนะครับ น่าจะสู้คนเดียวไม่ไหวแล้วครับ ต้องการรุมแล้วครับอุ้ยคนนี้อีกแล้วเหรอสวัสดีครับ น้องปูเป็นไงบ้าง Traveler? It is you! Ah, the voice! It's Hypatia! ลองทำโนซีครับ What a pleasant surprise! It's so nice to see the two of you again. Who's this? ก็ She's a scholar we met in the Avidia Forest.
when we last saw each other, she was still training in the, what's it called? Satyavada life? Oh, I see. That's right, we're old friends. You've come at just the right time. Ever since I've come here, hardly anyone has even talked to me. Asia, you're way too excited about this. Actually, for you to leave the Avidia Forest means you're not in training anymore? Wait, no. Did you already finish your training and reach Paripurna life? What do you think? My consciousness has already managed to make contact with the divine. You did it! Congratulations! It's so exhilarating to share this sublime joy with others at long last. When my consciousness made contact with the gods, what a supreme and unparalleled experience that was. That sounds incredible! Tenalia. All right. Actually, please wait. I haven't forgotten my promise to you. Remember? I promised to help you understand what you saw from Irminsul once I gained deeper insights. My current self has not only gained true insight, but I can even help you establish a direct connection to the consciousness of the divine. You can do that? I've never heard of anything like that, but if you want to give it a try, I'll do my best to protect your consciousness during the process. Hold on. I brought some spirit borneal with me. This is still a crucial part of the ceremony. We're using that incense again? All right now. Hold my hand. I'll help you establish a pathway to connect your consciousness. ไม่ใช่มันต้องซูมด้วย Okay. ไหนดูซิเป็นยังไง It took 3 betrayals for me to finally understand. The world is just an elaborate tapestry of lies. My fury will never be quelled. The first to betray me was a god, my creator, my mother. Valuing strength above all, she saw no worth in me and I was discarded. The second was a human, my family, my friend. Consumed by fear, he saw me as an abomination. The third was one exactly like me, a hope for the future, a fledgling barely out of the nest. Powerless before his mortality, he broke his promise to me. Humans, they can't be trusted, and the gods fill me with pure loathing. So I said good riddance. I denounce the world and laugh in its face. My chest will never again be defiled by worldly filth. I will scrub away every last trace of human emotion. Then it will be empty, a blank slate, and ready to receive a supreme gnosis, brimming with pure divinity. There is no need to fear. The pain will be brief. Your era is coming to an end. โอ้ย เดี๋ยวมันมี2 ปมวะ What was that? Did we actually just see the Balladier's memories? Everything matches what we know about him. มันมี2 ปมแล้วตอนเนี้ย Connected to the divine consciousness that Hypatia was talking about. You saw it, right? You felt it, right?
Such a majestic god! Such a noble will! Such sublime emotion! Alas, shame. If only that which beats within my chest wasn't a filthy mortal heart. Oh, great and merciful God, please grant me forgiveness and salvation. Do you understand now? I'm afraid this is no Puripurna life, but rather... Ah! You... Why are you so mean to me? Why is everyone hiding from me? I found divine wisdom. Shouldn't I receive praise and honor? Haven't I uncovered that light in the darkness? Apasia? That's how I always thought everything should be. Wait. Have I... already lost my mind? Wait, something isn't right.ว่ามันมีสองปมเนื้อเรื่องแล้ววะมันมีสองเส้นเรื่องเหรอเนี่ยชิปละสองเส้นเรื่อง Okay, we finally lost him. Are you okay, Nahida? Wait, no. Something feels different. You're back! Oh, the Traveler's back? Nahida was controlling your body for a while. It seemed like she jumped over to you as an emergency measure right before the Catherine puppet was destroyed. After that, Kainari heard the commotion and came over. He helped us defeat the mercenaries and then he ran with us all the way here. What? You swapped places? You mean your consciousness also went into Nahida's body? Wait, then where is Nahida's consciousness? Where is... I never imagined that an individual's consciousness could be transferred around like this. Had I not seen it with my own eyes, I would have never believed it. I don't think this can be achieved with current human technology. Also, while we were running, the consciousness in your body told me to pass on a message. She said, "The doctor has found a way to trap my consciousness, so I can't journey with you anymore. But even in a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions and lies." Oh no! Nahida's trapped in the sanctuary of Surasthana for good this time. Was that message all she left for us? It's pretty vague. Oh, that makes sense. Since the doctor captured her, she won't be able to say anything without him knowing. She's being extra careful. มันคือไอตอนนั้นที่เราทำนายดวงปะ Even in a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions and lies. Huh. Paimon knows the moon illusions and lies are from the alchemical divination at the Sub-Zero's festival. ใช่ Didn't Nahida use a starlight analogy before? It had something to do with Sataria. เขาบอกว่าต
ตอนนั้นบอกว่าอะไรนะในฮิด้าเขาเรียกตัวเองว่าเป็นดวงจันทร์ใช่ไหมOh, that makes a lot of sense. Huh. Do you think Nahida was telling us to go find help in the desert? But she isn't with us anymore. Think we'll be okay? Paimon, you said Sanctuary of Surasthana. Does this mean that this Nahida you're talking about, the consciousness who was occupying the traveler's body, is the Dendro Archon? ก็ใช่ครับ Your guess is correct, but the situation's a bit complicated, so it's really hard for us to explain right now. That's all right. A scholar's curiosity doesn't need to be appeased right away. As for the complicated nature of the situation, safe to say I have witnessed that for myself. I've spent some time with you, and it looks like the Dendro Archon's also on your side, so I trust you. Thank you, Tainari. Oh, actually, we came here to ask you a question. What do you know about the project that the sages have been working on? Ah, that. While I was indeed invited to join that project, the sages were always secretive about its scope and goals, so I eventually declined. All I know is that that project has something to do with the restoration of Irminsul. ว่าไป Did you see something when you were in Nahida's body? What? Do you have any evidence? So that's what happened. That explains why Hypatia's symptoms were different from those of the other scholars who went mad. It's because she made contact with the consciousness of a new god who is still in the process of being born. Tainari, did you leave the Avidia Forest because of Hypatia? I did. I noticed Hypatia's mental anomalies, but since her symptoms were rather atypical, I secretly took her to Pardis Dii and began searching for a way to return her to her normal self. If I didn't take action, Hypatia would have already been taken by the Matra to the desert, doomed to a life of exile at Aru village. Now that you mention it, I knew the Academia has never thought particularly highly of Lesser Lord Kusanali, but I still didn't expect them to do something as arrogant as creating a new god. Looks like I made the right decision by not accepting their invitation. The Doctor and the Balladeer. We have 2 Fatui Harbingers in Sumeru. Sounds like we're in for a bad time. From your description, I don't think they've completed their project. There may still be room for us to intervene. But then, what is the connection between creating a new god and restoring Irminsul? Yeah, it feels like we're still nowhere close to figuring out the sage's goals. ไปทะเลทรายก่อนดีกว่า Right. We've pretty much gone over everything we need to know, so we should head out. How about... I'll stay here for now. I still want to try a few more things to help Hypatia. If you're planning to go into the desert, start by heading for Caravan Rabat. That'll be your fastest route. Come find me here if there's anything else I can do to help. May the spirit of wisdom go with you. Thanks, Tainari. Hopefully Hypatia will feel better soon. We're off then. น่าจะจบ X3 แล้วหรือเปล่ายังเว้ยโอเคเหมือนจะต้องไปตรงนี้ใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวน่าจะต้องไปวนในทะเลทรายสักหน่อยครับแล้วถึงจะกลับมาไม่รู้ว่า3-4ไอ้ X4 นี้จะเคลียร์เรื่องพวกนี้หรือเปล่านะแต่ว่ามันแปลกอยู่นะว่าตอนนั้น We finally made it to Caravan Rabat. It's pretty lively here. So, just past this wall is the desert, huh? Oh, wow. Paimon remembers hearing people call this the Wall of Samiel. It's made to block sandstorms from the outside. Oh, if it's this tall, it's gotta be the divine work of Greater Lord Rukkhadevata, right? เราได้เจอใครที่นี่ Enough gawking.
Come on, follow me. เฮ้ยเดี๋ยว Huh? อีหยังวะมาจากไหน Over เนี่ย here. เรามาเราเรียกตัวเราไปด้วยเฮ้ย Oh, Ethan went that way. Let's hurry up and follow him. Wonder what he's up to. แต่จบในเรื่องน่าจะเคลียร์อะไรมากขึ้นครับตอนนี้ผมสงสัยอยู่ว่าตอนครั้งล่าสุดที่ได้ยินเกี่ยวกับบาลาเดียคือชายเขามาตามหาเพราะว่าไม่ยอมโนซิสไปให้อันนั้นคือล่าสุดแล้วทำไมอยู่ดีๆมาเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เนี่ย What the? Where did he go? อ้าว ในนี้ก็โดนตามหาตามตัวด้วยกันเลยเนี่ย How did we lose them? They were just here a second ago. More Aramite mercenaries? Who are they working for this time? Anyway, Traveler, it seems like we were being followed again. You were too careless. You should have noticed those hopeless amateurs trailing you a long time ago. โทษครับเหม่อไปหน่อยครับ There's no need to thank me. I've never cared to keep track of personal favors. All I did was correct a mistake I happened to come across. It's a habit I developed at the academia. You really gave Paimon a scare, Al-Haytham. We never thought we'd run into you here. Last time we met at Port Ormos, didn't you say you were going back to the academia? Wait, don't tell Paimon that you're here to take us back จะ on ใช่ our ได้ยังไง orders. เราก็ไม่งั้นโดนจับตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว So you've already landed yourselves on the academia's hit list. I can't say that I didn't expect it. However, had I wished to turn you over to the academia, don't you think you'd already be the Eremites' honored guests by now? นั่นดิ Oh, right. You do have a point. I have no interest in running errands for that project. As a scholar, I've always belonged to the camp that promotes researcher autonomy. And these days, you're more fascinating than anything the sages can offer. เฮ้ย Not quite. To tell you the truth, I'm still investigating the divine knowledge capsule. ว่ะตอนนั้นเขาเอาไปด้วยนี่ว่ะ Unfortunately, I've run into some difficulties. Everyone says the capsule originated in the desert and was eventually moved to Port Ormos. If I am to get to the bottom of this, I must understand how the capsule first came to be. Which brings me back to you and why you're so interesting. The leader of Ain al-Ahmar used the divine knowledge capsule right in front of you. And upon seeing him, your expression became perplexed, and you were lost in thought for quite some time. To have that kind of reaction, I think you must have realized something. จำไม่ได้แล้วครับ Are you interested at all in sharing what you've been hiding from me? จำไม่ได้แล้วครับ อ๋อ Al-Haytham, นึกออกแล้ว you really have a ridiculous eye for detail. เรื่องมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนหมดแล้วครับตอนเนี้ย Stuff like that. เอาว่าไปที่อื่นดีไหม So that's your answer. Well, I do work for the academia after all. So considering that, it is indeed wise to keep your cards close to your chest. But that does prove you do have some undisclosed information about the divine knowledge คือ capsule. ก็พอรู้นิด Am I right? นิดเดียวครับนิดเดียวไม่เยอะ No matter. Rather than simply learning the answers from you, I'd still prefer to investigate on my own. Speaking of, you two are also headed to the desert? ครับ That's right. We have the same plan as you. But we don't really have any concrete goals at the moment. Then I'd suggest starting with Aru Village. It's the largest settlement in the desert, so it'll probably have more resources and intel than anywhere else. ไป Better to travel with someone you know. Let's go. เพราะว่าทะเลทรายแมปมันใหญ่จริงนะแต่มันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่คิดว่านะเดี๋ยวมันมีใต้ดินมีอะไรเยอะแยะอีกซวยอีกไปครับจะเปิดวาร์ปก่อนอ๋อมันก็ตรงนั้นพอดีเนาะโอเคเฮ้ยมีน้องตัวที่เป็นทะเลทรายด้วยเราต้องไปจับซะหน่อยละเฮ้ยนั่นไงจับก่อนได้ปะจับก่อนพาน้องกลับบ้านเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ป่าวะได้ดิสเซิร์ตฟ็อกสวยเลยเนี่ยเฮ้ยมาไหลด้วยวะเก็บหมดมันก็ดูทะเลทรายจัดเลยครับไม่น่ามีอะไรมากครับหมายถึงว่าแบบพวกอะไรที่ซับซ้อน
เหมือนในป่าที่แบบว่ามันจะดูสมบูรณ์กว่าแล้วก็มีอะไรที่ซับซ้อนได้มากกว่าก็ดีแล้วเดี๋ยวเราผ่านอะไรเราก็เก็บไปเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจรอทีเดียวครับนี่เก็บทีเดียวเก็บไปเลยแล้วเดี๋ยวพอตอนได้พวกอะไรนะได้พวกได้ชีวิตแล้วนะพอได้เข็มทิศแล้วค่อยมาหาอีกทีก็ได้ยังไงก็ต้องมาหลายรอบแล้วไม่ได้มีแค่นี้หรอกอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาอยู่ในนั้นนะก็ไปอยู่ไหนทำไมอ่ะฮะแล้วก็อะไรผลไม้เหรอผลไม้รากไม้อะไรอ่ะเป็น material item ด้วยนะเนี่ยเล่นนี้หน่อยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วไปครับลุยครับสกัดลับต้องเก็บเดี๋ยวต้องไปหาที่ให้เขาให้เราเก็บเยอะๆด้วยเนี่ยเฮ้ยนี่ไงตามรูปเลยถามว่ารูปอะไรเหรอเดี๋ยวโชว์ให้ดูครับสักครู่ขอเปิดวาร์ปก่อนให้กูเปิดวาร์ปก่อนนะอย่าเพิ่งแต่เขาก็ซีนนะโอ้เนี่ยเห็นปะคือแบบมันดูไม่ซับซ้อนเท่าเนาะถ้ามันไม่มีใต้ดินอะไรพวกนั้นนะแล้วผมไปแอบดูมาแล้วว่าพวกอะไรนะในเดนโดคูลัสอ่ะมันมีไม่เยอะมากครับในแบบเนี้ยคิดว่าน่าจะไม่ซับซ้อนมาก Whoa, this landscape is really something else. What a cool place. Let's go check it out. Wow. แปลกนี่ไงมาเขารู้จ่อจงจังวะจักกันด้วย Unless my memory fails me, we have barely spoken 2 words to each other before now at the Academia. Would you care to enlighten me as to when and how I invited the General Mahamatra's wrath? Oh, Hatham. Do not think you can escape my judgment just because you managed to escape my attack. Judgment? So that's how you'd characterize your actions here, is it? Or would elimination perhaps be a more accurate description? Had I used my full strength, not even this traveler would have been able to stop me. Though styled like an assassination, I sought only to ensure that my target would be unable to flee or resist. Standard practice for the Matra, as well you know. Seemed to me more like your own personal touch. Who is that, Al-Haytham? Did you call him General Mahamatra? Yes. General Mahamatra Sino, head of all the Matra at the Academia. He's a formidable hunter, and the ultimate nightmare for any who have committed academic crimes. You seem to have placed a lot of trust in Al-Haytham, to the point of blocking an attack for him. If I were you, I'd never choose to side with him. I wouldn't believe a single word that comes out of his mouth. I have been pursuing this scribe for a long time. I urge you, stand back and do not seek to defend him any longer. Otherwise, there will be consequences. Has Al-Haytham done something wrong? Hyman doesn't think he's as bad as you've made him out to be. I won't waste my breath explaining things.
I'll hate them. I saw it during our fight. Take it out. The divine knowledge capsule you're hiding on your person. ว่าแล้วเชียว Unless you want me to retrieve it for myself. Very perceptive of you. Nothing escapes a Matra's senses. ผมก็รู้ครับเพราะเขาเก็บไว้อะ Wait, the divine knowledge capsule? ไพมอนไม่รู้อยู่คนเดียวไง Fall into the Matra's hands in Port Ormos? No wonder you speak with such confidence, Sino. But I must admit, I'm very curious. What does this capsule mean to you? And why, as General Mahamatra of the Academia, are you all alone in the desert? As far as I'm aware, the other Matra have been speculating about your disappearance. Have you been given a mission that's, let's say, morally dubious? If I was the real target of your mission, what was stopping you from simply using your authority and resources to judge me within the walls of the Academia? I should have known you'd be difficult to deal with. You two? Ugh. What should we do, Traveler? Paimon feels like we can't trust เดินออก either of them. เดินออกเลย Well, look at you two, acting all tough and self-righteous โอ้ย over มากัน there. หมดเลย Wait, Dia? มาได้ไงวะ Great! Finally, someone that we can trust! You gotta help us out here. Otherwise, these two are gonna start fighting again! Yeah, sure looks that way. Two giants from the Academia duking it out once and for all. Not something you get to see every day, that's for sure. Listen, I know you academic types love to fill up your big brains with self-righteous morality and lord your empty rules and virtues over each other. But how dare you bring your petty disputes into the safe haven of Aru Village? It seems like someone's gonna have to beat some sense into your thick skulls until you finally learn to respect these grounds. เหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย Hey, did either of you hear a word I just said? Oh. Whoa, what's going on? The wind's so strong. Is this a sandstorm? Paimon's gonna get blown away. Another sandstorm? What's up with these recently? เฮ้ย Hey! All of you, over here, quickly! We have to take cover. Someone's calling for us. Oh, this wind is too strong. Let's get over there. That sounded like Candace. อ้าวรู้จักกันด้วย Come on, you two. Jeez, are all of you Academia folks such hard work? Move it! All right, stop yelling. เส้นเรื่องใหม่อีกแล้วเนี่ยดูว่า2 เส้นเรื่องแรกจะเกี่ยวข้องกันแต่เส้นเรื่องนี้น่าจะไม่เกี่ยวด้วยเนี่ยไม่นั่งโต๊ะด้วยว่าต้องนั่งข้างกันเหมือนบังคับอะไม่นั่งเลยเหมือนเด็กทะเลาะกันวะ Well, this is pretty awkward. Hey, wanna play sardines with 3 people who wanna tear each other limb from limb? Sure, why not? Sounds fun. ไฟม่วนเลย The air is so thick and heavy. Paimon can hardly keep floating anymore. My sincere apologies, everyone. This is the home of our village chief. I will have to ask you to make do with this small room until the sandstorm dies down. Please, let me introduce myself. I am Candace, protector of Aru Village. Our savior has come at last. Nice to meet you, Candace. The name's Paimon. Thank you so much for helping us. ครับ There's no need to thank me. It's only right to help each other when the weather gets rough. Wow, she's so gentle and caring, like a nice older sister. Unlike those guys over there. All right. Now that we're all better acquainted, we should return to the topic at hand. As a guardian charged with the responsibility to protect my fellow villagers from harm, I was observing your conflict from afar, even before the sandstorm started. And now that you have set foot within our village itself, it is all the more my responsibility to make absolutely sure that you pose no threat whatsoever to us. So please, have an honest and sincere conversation with one another, เอาว่ะ and นัก put your เจร hostile จาวะเนี่ย feelings to rest.
If anyone dares to start anything again while they are under this roof, I will not hesitate to send them out for some quality time with the creatures of the sandstorm. Oh, on second thought, Paimon may have misjudged Candace's character. And that goes for you too, Miss Dia. Do I make myself clear? All right, we got it, Candace. That's what I like to hear. So, which of you will begin? I was supposed to be a mediator, but I might have gotten a little too involved just now. Anyway, one of those two should probably start talking. Wait, that was you trying to be a mediator? นั่นดิ I have nothing to hide, so there's no shame in explaining myself. While Al-Haytham wasn't wrong about the other Matra not knowing my whereabouts, it's not because I've been assigned a morally dubious mission. Rather, I've chosen to exile myself. อ้าวออกมาเอง Exile yourself? A little while ago, I discovered that there was data missing in the Academia's project planning and development files. What little they did report clearly did not match the project's actual progress. As General Mahamatra, I had the responsibility and authority to request an audit. However, to my surprise, the person responsible for the erroneous data was none other than Grand Sage Azar himself. I tried to investigate the issue myself before submitting a formal audit request, but I soon found that all leads and potential pieces of incriminating evidence were carefully concealed from me. I began to realize that they were cautious of me from the very beginning. Unsurprisingly, the Grand Sage rejected my audit request as soon as the submission reached his desk. He even said to me, "The power of the General Mahamatra is granted by the sages. You have no right to judge us." So they really are up to no good. I realized then that to the Grand Sage, the Matra are nothing more than tools for the sages to assert and maintain their control over knowledge. The vows that we took, the principles that we strive to uphold, they are meaningless to the academia of today. ก็เลยออกมาใช่ไหม I believed it would be wise to flee the academia before the sages had a chance to take action against me. This way, they can no longer see nor predict my actions. I will never give up on this investigation. There's no need for someone else to give me power or authority. Once I find the truth, I will administer judgment by my own name. Sino seems to have the same goal as us. We're all investigating the sages. Plus, now that he's no longer the General Mahamatra, he somehow feels a lot less scary. Well, Sino, if that's your story, then why did you see Al-Haytham as a target? นั่นสิ When I was investigating the matter in the academia, I overheard a conversation between Al-Haytham and a sage. The sages asked you to investigate a blonde-haired traveler. Do you dispute this, Al-Haytham? What? Like many parts of the project, this assignment was undocumented. Now throw in your suspicious behavior with the divine knowledge capsule, and I think we deserve an explanation. Yes. I was indeed tasked with investigating the traveler. Al-Haytham! After all, the promised reward was so great that hardly any scholar could have refused. The sage told me, once you've completed this assignment, I can give you a glimpse of divine knowledge. A most enticing offer. Unfortunately, those academics don't know me at all. Their words contained one key piece of information, namely that divine knowledge indeed exists. That gave me all I needed to know. From my perspective, the sages are far from trustworthy. Think about it. Isn't it a little strange they're so willing to share divine knowledge with anyone, even as a reward? I began my own investigation following the lead of the divine knowledge capsule. In the end, I realized my wisdom in committing to this rather than collaborating with the sages.
Had I been เห less ลี่ยมกัน guarded, จัดเลยว่ะคนพวกเนี้ I ย probably would have ended up like that Einal Achmar mercenary, ทำไม incapable คน of พวกนี้มันเหลี่ยม remaining จังอะ sane for long enough to hold a conversation. เรื่องมันคนมันเหลี่ยมมากเลยอะ The sages originally ได้ planned เห to ลี่ยมครับกา dispose ชา of เหรอค you. รับ กาชาก็เหลี่ยมเหมือนกันครับ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูไลฟ์ย้อนหลังผมได้นะ เฮ้ย ผมมาเดินเล่นในไอแลนด์แล้วเนี่ย เฮ้ยเขาเปิดเซิร์ฟเลยเหรอเนี่ย เปล่าเป็นดีไอแลนด์แบบคนเดียวที่เปิด อ๋อ Creative Mode แล้วก็เข้ามาในถ้ำที่โดนประโยคหลอกไม่ให้เข้ารอบก่อน อ๋อ โดนประโยคหลอกก็เลยไม่ได้เข้าตอนเล่น จบละ ผมจะมาสวัสดีโอเวอร์เซียเฮ้ย งั้นผมขอดูในเรื่องต่อแล้วกันนะ อ๋อไอ้นั่นนะอะไรนะชินเอา I'd already given up on the assignment by then. I only told the academia I was waiting in Port Ormos for you to appear so they wouldn't suspect anything. So it came as quite a surprise when I encountered my erstwhile target while investigating the Divine Knowledge Capsule. Criminals do love to talk about coincidences. Even though I ran into the Traveler by chance, I had no intention of providing assistance to the academia. Also, you should remember, you were the ones who decided to follow me and strike up a conversation after I left that tavern. มันก็ใช่อะนะ That's true. Al-Haytham helped us out at Caravan Rebot as well. Maybe he's telling the truth. I'm willing to apologize if that's worth anything to you. I took the Divine Knowledge Capsule behind your back because I judged its existence to be a significant risk. I felt that it would be best for no one to interact with it before it had been properly studied. เหลี่ยมกันจัดเลยอะ After all, curiosity often proves to be the most dangerous thing in this land. You should be well aware, Scribe Al-Haytham, that curiosity can also lead you to danger and suspicion. Answer me this. Did the sages share any information about their project with you? Have I not made myself clear? You and I are both distrusted by the academia. Do you really think they would tell me anything? โอ้ยพาสองคนนี้ไปปวดหัวแน่นอนครับ Although you haven't completely proven your innocence, I won't regard you as an enemy, for now. As you wish. เอาเถอะ I'm glad to see you two clearing up your misunderstandings. And now you, Dia. I believe it's your turn. Oh, sorry. Whatever the boys were talking about must have been so boring that I spaced out. My situation is pretty straightforward. My employer, Dunyarzad of the Homayani family, is friends with the Traveler and is currently recovering from her illness at home. I had nothing going on, so I decided to return to Aru village for a visit. I was actually looking forward to a pretty exciting time getting back together with everyone here. But then I saw these two random guys in the middle of a pointless argument. It ticked me off, and things went downhill from there. Is that all? Well, I will admit that definitely sounds like your style. In that case, welcome back, Dia. That's more like it. I missed you all so much, Candace. Whoa! What was that sound? เสียงเหมันเสือ No need to worry. Now that you're no longer at each other's throats, please make yourselves at home. I'll take a quick trip outside to clear out some of those creatures in the sandstorm. Oh. Creatures? In the sandstorm? Are you sure you don't want some backup? Fighting in a sandstorm is not for the faint-hearted. Anyone without extensive training in these conditions is at a disadvantage. You needn't worry. Yeah, just leave him to Candace. Don't worry, she's as tough as they come. เฮ้ยทำไมมันมีเสียงนาฬิกาด้วย The winds died down. That means the sandstorm's over, right? Candace still isn't back yet, though. Is she alright? Maybe we should go out and check on her. When you put it that way, even I'm starting to feel a little worried. All right, let's go. We've been here long enough, and the boys are as chatty as the floor. เหลี่ยมจัดเลยนะแต่ละคนแหมใครเชื่อใจได้บ้างเนี่ย เฮ้ยมารับก่อนเดี๋ยวโอ้โห
เวิลด์เควสเด้ง2 อันตรงนี้ครับเดี๋ยวค่อยเลยไอเดนโดคุรัสก็เดี๋ยวค่อยเหมือนกันนะครับแต่พวกกล่องเก็บเงินวันนี้มันลงข้างล่างอยู่เวนละแม่งเอาละซับซ้อนขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันไม่ได้ใช่โอ้ my god Candace, you're still fighting? You've been out here dealing with these creatures the entire time? Yes. They just keep coming in waves. I've lost count of how many I've defeated. Before I realized it, even the sandstorm had stopped. Ah! Here comes another wave! Leave this round to us. I got interrupted earlier, but now I have something to take my anger out on. It's been quite a while since I've seen the flame main in action. I'll leave these to you then. I'll be sure to put on a good show. Let's go! Take it easy. แล้วทำไมเราต้องมาตีคนเดียววะเดี๋ยวบอกว่าตีด้วยกันเนี่ยนะอะไรเนี่ยPut this on the side! Don't get too close. ตีโคตรเบาเลยไม่มีเวลมีเวลหน่อยน่าจะดีกว่านี้ When are they ever gonna let up? ตีเลยนะ Fire it up. Surrender. ต้องเก็บสคารับ The creatures stopped appearing. Was that the last of them? What we fought just now was probably the aftermath of the sandstorm. So we should be safe for the time being. Well fought, everyone. No injuries, I hope. อุ้ยลุง Huh? Who are you? Ah, my apologies. I haven't had a chance to greet you yet. I had my hands full taking care of the village's elderly and children. I am the chief of Aru village. Everyone usually calls me Uncle Anpu. ยินดีที่รู้จักครับ Sir, I am also originally from the desert, but I have not been back for some time now. May I ask if such sandstorms are common? I can't say they've always been common, but recently the storms have become increasingly severe and frequent. Besides sandstorms, we also occasionally get earthquakes. According to an investigator who stayed in the village a while ago, these unusual natural phenomena are related to the withering of ว่ามันต้องแก้ได้แล้วล่ะนะจบในเรื่องอ่ะไอ้ X4 อ่ะ Irminsul's withering. Chapter 4หรือสักอย่างเนี่ย Irminsul's withering causes withering zones in the forest, and sandstorms and earthquakes here in the desert? Everything in the natural world is inextricably connected to Irminsul. These regional symptoms can indeed be a reflection of Irminsul's present state. Everyone in Aru village needs to take good care of themselves. Speaking of which, why haven't I seen a single village keeper since I got here? Village keeper? Who are they? Village guards like Candace? Does your curiosity know no bounds? Village Keeper is how Aru village refers to mad scholars exiled here by the academia. Most of them are scholars who lost their sanity after a period of training in the Avidia forest. The academia believes that their crazed mutterings may have a negative effect on the psyches of other scholars. So, they're forcibly exiled to the desert. Though if you ask me, it's all a boatload of nonsense. Alas, that's exactly what we've been trying to investigate. One by one, the village keepers have been mysteriously disappearing without a trace. But no one in the village has ever seen them leave. If you're planning to stay around the village for the next few days, I'd appreciate it if you could keep an eye out for them. I've had encounters with those people in the past. I'll see what I can do to help. The Matra are the ones responsible for their exile. Now that you're no longer with them, are you trying to alleviate your guilt and atone for your past sins? I'm fascinated by how you think. Mock me if you will, but if you are guilty,
I will eliminate you, regardless of my position or identity. เอามาเล่นด้วยกันน่าจะสนุกดี Oh, ว่ะ you're the former General Mahamatra. You must be an expert in these kinds of investigations. Thank you for your help. เดี๋ยวช่วยด้วยครับ Is it ยังไง because ก็ you're reminded of ตรง Hypatia? เรือลำเดียวกันละ Oh, these poor scholars. First they lose their sanity, now this! We need to help get them back home, safe and sound. But, is it really a good idea to tag along with Sino? You seem like you really don't trust him. นั่นสิ I'll be grateful for the assistance. No doubt you will do a better job than some of my former subordinates. Let's start by finding a spot to share what we know so far. มาเพราะว่าไปเนี่ยเขาให้เราไปบนแล้วเปล่านะเควสเด้งเพียบเลยไม่ตายเดี๋ยวค่อยมาทำทีเดียวครับนะเอาในเรื่องหลักให้เสร็จก่อนนะกะว่าคือพรุ่งนี้เนี่ยไม่รู้จะมาไลฟ์หรือเปล่านะ Although I've sent myself into exile, I'm still doing essentially the same things as before. Do you still have any questions for me before we start our investigation? One of my former subordinates told me that this title has its origins in a strange incident. The academia has long exiled mad scholars to Aru village. A mysterious phenomenon exists here. When mad scholars first arrive, they are as incoherent and deranged as before. But after spending some time here, they invariably begin to calm down. Initially, the people of Aru village greatly resented having to take in the mad scholars. But a strange incident one night changed that. Aru village was struck by the strongest earthquake in living memory. Seeing buildings on the verge of collapse all around him, the then chief of the village was preparing to take everyone to safety. Suddenly, he noticed a mad scholar crouching in a corner, caressing the ground with his hands. A soft, green light radiated from him, like a divine glow against the backdrop of night. Despite the powerful tremors that ripped through the ground that night, all the houses remained upright, almost as if they had grown roots reaching deep into the ground. In the end, not a single building collapsed, and no one was hurt. After that, the people of Aru village treated the mad scholars with greater kindness, and began to refer to them as the village keepers. A soft green light? A mad scholar protecting Aru village? What do you make of it, traveler? นั่นดิมีแต่เดฮิด้าไม่ใช่เหรอ Paimon thinks so too. Actually, Sino, do you know if any of the mad scholars continued to wear their Akasha terminals at Aru village? In theory, they would continue wearing them so the academia could still monitor their activities. With that said, the main Akasha system would no longer have any interaction with them. Oh, no wonder! Everything makes sense then! Add in the fact that they calmed down, it was probably Nahida who calmed them. If you are able to draw a conclusion from this one story alone, then it appears you possess much more information than I do. So, what do you make of the story? Really? Lesser Lord Kusanali. What? You don't believe us? Lesser Lord Kusanali was definitely using the Akasha to give her power to the mad scholars! No, it's not so much that I don't believe you. I'm just struck by your reasoning. Lesser Lord Kusanali, the current Dendro Archon, is she really active in Sumeru? The academia has always placed far greater importance on the late Greater Lord Rukkhadevata. They've more or less ignored Lesser Lord Kusanali, and I've never had any reason to doubt their views. In addition, I've never heard any stories about Lesser Lord Kusanali and her deeds. To me, she might as well have been a god that never existed. No way! Nahida definitely exists!
Paimon put it. She's a good Archon who's kind and wise. Even if she says weird ชอบพูดอะไร stuff แปลก sometimes. I've spent many years interrogating criminals, so I can easily tell when someone is lying. ๆเฮ้ยผมไม่ได้ Then โก you หกซะ should หน่อย know that we're telling the truth. That look in your eyes. I've never seen that from a liar. You two really must have met Lesser Lord Kusanali. How can this be? To think, our Archon has been amongst us this entire time. All right, now it's our turn to put our skills to good use for this investigation. But easier said than done, especially since we don't have any leads. Maybe we can start by knocking on some doors. อ๋อไปเคาะบ้านถามมานะ Excuse me, Wait. are you here to help me find my grandpa? Huh? Who are you? ใครอีกเนี่ย By the sounds of it, a resident of this village. My name is Isak. You'll help me find my grandpa, right? Is your grandpa a mad scholar? Hey, don't say that. Grandpa is just Grandpa. Why do you have to call him that? It's... The person you're referring to is not a local, yet you are. Why do you call him Grandpa? Grandpa is just Grandpa. He's my family. I heard everything you said to the village chief. Please, you gotta take me with you. I want to find my grandpa. I swear I'll help. I won't be a nuisance. Ah, so you're the one who was eavesdropping on us around the village chief's house. I was planning to go out and take care of whoever it was, but I had a vague feeling that they didn't harbor any ill intent. Whoa. Ethan wasn't จ kidding มูก about ดี Matra having sharp เฮ้ยไม่ใช่ senses. หมานะเฮ้ย Sino, he's just a kid. All he wants is to find his grandpa. Let's find a way to help him. Sorry, I was only listening in because I wanted to know where Grandpa went. Honest, if you don't believe me, you can ask เอา Miss หน่อยนะ Candace. All right. But first, let's confirm the facts with Candace. ไปไหนอะวันนี้น่าจะเอาจบแค่ในเรื่องตรงนี้นะครับ คิดว่านะไม่รู้อะเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน Sino is super vigilant. Is this what all the Matra are like? Ah, you're back already. We just wanted to confirm something with you. Do you know a boy by the name of Isak? I had a feeling he'd go looking for you. Huh? You knew this would happen? Yes. Although he tried his best to stay hidden, I still noticed him eavesdropping outside the window. He really wants to get his grandfather back. Isak's parents were both Aramite mercenaries who rarely returned to the village after finding employment in the city. He was raised by his grandfather. Unfortunately, it was only a few years before his grandpa passed away. Isak was still very young at the time, so various families in the village took turns caring for him so he could survive. Later, an elderly mad scholar arrived at the village. Isak thought the scholar bore a striking resemblance to his grandfather, and thus often spied on the man. However, the scholar was unkempt in appearance and incoherent in speech. Although Isak referred to the man as his grandpa, he was afraid and didn't dare to approach him. One summer night, the oft mumbling and bumbling grandpa suddenly calmed down and seemed to become more lucid. He even noticed Isak hiding in the distance. So Grandpa walked up to Isak and patted him on the head. He even took Isak to the entrance of the village, where he patiently taught the boy the names of the stars and accompanied Isak until he fell asleep. The next morning, Isak woke up and wanted to go find his grandpa again, only to realize his grandpa no longer recognized him. However,
Even so, อันนั้นน่าจะเป็น Grandpa retained his calm น่าจะ expression. ไม่ใช่ It said ไม่ใช่ that ปู่นะ those น่า who จะเป็น saw เน the ฮิดา star claimed he no longer appeared to be crazy, but appeared to be living in his own world, almost as if he were sleepwalking. Isak was thrilled that his grandpa was able to find peace and would follow him all the time, asking him things like, "Grandpa, want me to take you somewhere fun?" Or, "Grandpa, could you tell me stories about the stars again?" All this somehow just makes Paimon feel really sad. It seems like they both deserve so much better. Perhaps. Nearly everyone who lives in the desert has some form of hardship or regret. But even so, we must still continue on with our lives. It's also my reason for fighting. I must continue to protect this land. นั่นสิ Maybe the people have always had a considerate God watching over them. Huh? What did you say, Sino? เอาไผ่บอลไม่รู้เรื่อง Nothing. As long as Isak keeps his word and doesn't get in our way, we can take him along. Perhaps you are more compassionate than I gave you credit for. Please accept my thanks on Isak's behalf, Sino. Hey, Isak! Oh, it's you guys! We've cleared everything up. Let's go find your grandpa. Really? Wow! Thank you so much! Yeah! All right. Let's ask the local residents some questions first. อ้าว เดี๋ยวมันตัดจบ3-3งี้เลยเหรอ โอเค มาลองดูกันครับ Excuse me, did you happen to see where the missing scholars went? You mean the village keepers? Oh, let me think. When I was eating dinner the other day, I saw one of them by the side of the road, muttering away and eating mushrooms and tree roots. You shouldn't go around eating that kind of stuff. Okay. Did you notice anything else? Anything else? No, I think that's all I have to tell you. Sorry. อ้าวไปซะแล้วอย่างวะถามคนอื่นThe scholars that have gone missing. Have you seen them? Those eyes. Those fierce eyes. You look like a real fighter. ก็ใช่อยู่หรอก Don't change the subject. Right. You were asking about the mad scholars. I think it's been a few days since I last saw them. I usually go to bed pretty early, so I'm not too familiar with what goes on at night. But honestly, I feel quite sympathetic towards them. Even though they act a little strange, they've helped me in the past. If it weren't for them, my house would have collapsed long ago. Do you also think Grandpa and the others are good people? Grandpa? Oh, hello there. It's little Isak. You mean that nice man who looks like your grandpa's long-lost twin, right? He was actually the one who protected my house. I saw it with my own eyes. He happened to be staying near my house that day and was doing something with his hands on the ground. It still feels pretty surreal now that I think back on it. Did someone teach them how to do that? Well, whatever the case, I'll always be thankful to him and whoever taught him to look out for others. I'm pretty sure that if I ever went mad, I wouldn't be able to do anything like that. Gotcha. Thank you. ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มอยู่ดีนะ ดูสิมีอะไรไหมไปไหนอะอ๋อข้างล่างแม่เห็นในพวกนี้แล้วมันอยากเข้าไปอินเทอร์แอคจริงๆเลยพวกเนี้ยชาเลนอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ว่าต้องอดใจไว้ก่อนครับแล้วทำเรื่องให้จบในวันนี้อาจจะได้นะเดี๋ยววันหลังๆก็สำรวจอะไรไปลองดูครับ Oh well, if it isn't Isak,
Oh, your grandpa, huh? It's been a while. The last time I saw him, he was pacing out by the road as usual. I went and asked him if he'd like any of the food I had prepared, despite my wife's protests. Like many people, she's really quite terrified of them. And speaking of my wife, she's still always complaining about how I don't make enough mora. Might explain why she's always mad at me. Oh, thank you. Thank you for taking care of him. It was nothing. You're looking for him, right? Did he go for a walk and get lost? Yeah. That's no good. Well, once you found him, come by my place again and I'll cook a little something for the both of you. I've known you since you were very young. So as far as I'm concerned, you're family. คนใจดีนะว่าคนนี้ Come by anytime. ตัวเองไม่ค่อยมีเงินแต่ก็ยังจะทำอาหารให้คนอื่นกินเลย Thank you, sir. Huh? Don't say anything for now. Isak, stay here. Let's head over there. Stay quiet as you move. อ้าวชาทิส Act 4มันคือเอพิโซด4 Act 4หรือเปล่าวะหรือว่า Chapter 4 Act 4สักอย่างครับช่างเถอะเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าครับ Listen, see if you can make out what they're saying. โอ้โหนี่คือดีขนาดนี้เลย The mighty Scarlet King, the sovereign of our faith, will soon return to this world. Yes, of course I have. The Scarlet King is the one and only true ruler of this land. I've never believed in any other gods. Still, you say he's coming back, but it sure doesn't feel like life's about to change around here anytime soon. What's your proof? Haven't you noticed? The village has been getting more deranged scholars than ever. Delavar was saying that many people also went insane just before the fall of the Scarlet King's civilization in ancient times. We don't quite know why, but it seems like there's some sort of connection between insanity and the Scarlet King. Isn't it a sign of the Scarlet King's power that all the mad scholars have disappeared? If you ask me, they must have been chosen as the final sacrifice แต่ for เรื่ the อง Scarlet Scarlet King's King มันเป็น resurrection. เรื่องที่เขาแต่งขึ้นมานี่ Now that you say it, จากที่เราได้ยินมา that does make some sense. Does this mean our lives are finally going to take a turn for the better? Exactly. Those city folks will get what's coming to them. Now, repeat everything you've just said from the very beginning. Huh? Who are you? Where did you come from? My patience is running thin. You heard what I asked. โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนุ่ม Bro, this guy's something else. Just look at his eyes. One wrong move, and he's gonna flay us alive. Let's not get on his bad side, okay? I am no match for this guy. Oh, okay, good sir. What is it you would like to know? Tell me about the Scarlet King's resurrection. Well, I only know a few things from hearsay. I went for a drink the other day and heard others talking about a rumor that the madmen will disappear and that the Scarlet King will return to this land. I'm not making this up. I swear. Hey, go on. Keep talking. It's true. It's all true, sir. We desert folk have had more than enough of those people at the academia. They keep sending us all their mad scholars and won't let us have a good life. Would you want to live like this if you were in our place? The radicals were even more thrilled than me when they heard the news. We're all praying for the Scarlet King's speedy return. Delavar also said that once the Scarlet King returns to our side, it's only a matter of time before we conquer the land on the other side of the wall. They're all willing to serve under the Scarlet King and fight for a share of the glory. Is that so? Seems like he still wants to know more. Keep talking. Got it. At first, I told myself it was just the drink talking, but then all the mad scholars vanished without a trace, just as the rumors said. Please don't beat me up just for mentioning these rumors. If I'm guilty, then everyone else around here is also guilty. I'm just saying what the others said.
The people here really like the Scarlet King, but dislike the Dendro Archon. Where is this radical person you talked about? I haven't run into him over the past few days, so he probably hasn't been around the village. What about you, man? Have you seen him at all? No, not at all. We wouldn't dare lie to you. He's really not here right now. Sounds like you're not too close with the radicals. No, of course not. All we know are their names. I have many ways to stop you from talking, and many others to stop you from sending warning messages. So you'd best just stay home and hope I don't hear of you trying to contact anybody. Don't do anything until I've gotten to the bottom of this. Try something foolish, and even Candace won't be able to protect you. Yes, got it. We'll do just as you say. โคตรขู่เลยตายเถอะ That scared Paimon half to death. Sino is pretty terrifying. He didn't try to reassure us at all. It's like he's used to hearing that. I heard that. Sorry. It's part of being a Matra. The rumor we heard just now seems like a strong lead. But we need to check a few more places. Very well. Isak! I'm here. Where's your grandpa's house? Well, I can take you there. Just follow me. ฝั่งนู้นเหรอหมู่บ้านพังๆอะนะมันไม่เหมือนบ้านเลยเหมือนซากปรักหักพังมากกว่าให้ตายเถอะแล้วทำไมมันมีทางเข้าไปด้านในอีกวะเนี่ย He ตายหา likes to แล้ว be alone. Sometimes he stares at the sky in a daze, and other times he just pokes at the ground with his fingers. เฮ้ยมีรอยเท้า Every now and then, แต่มันไม่ he ต่อ yells กันเล out ยวะ at the top of his lungs, so a lot of people are really scared of him. But he's a good person, really. I know he is. I swear, he's just like my real grandpa. รอยเท้าเรามันไม่สม่ำเสมอเลยอะเดี๋ยวไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยนะเข้ามาอยู่ตรงในลึกขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเนี่ยเหรอโอ้ตายแล้วแต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ This is where Grandpa usually stays. There sure isn't much here. No. ไม่ Incense? มีแต่เราเหรอ Please don't say it's the same one as before. ใช่นั่นแหละ But are you okay? Are you getting dizzy or need to lie down? ปวดหัวนิดหน่อยครับ There's a scent that you can sense, but I can't. A certain traveler here once passed out from that smell. Thankfully, Tainari saved the day. And then he gave us a long lecture to explain all about how it worked. So, you know Tainari? Huh? You know him too? Are you two friends? Yes. Now that I concentrate, I can also make out the scent of incense. Wait, surely Tainari didn't lecture you too? No, no need. Did you first encounter this scent at Tainari's house? In the forest. From a scholar. เบาะแสเพิ่มครับแค่นี้มันไม่พอแต่น่าจะเกี่ยวข้องกันแหละไปดูสิก็ของปกติไม่มีอะไรรอยเท้าเหรอโอ้ที่สัมผัสไม่เจออะไรเข้าไปดูข้างในWhat are you looking for, Sino? Here it is.
Take a look right here. Paimon doesn't see anything. Although the traces have been completely buried in the sand, there are footprints here. นี่รอยเท้าเหรอ From the size and shape, they belong to an adult male. This pattern is a common one from this area. Local shoes. This was probably someone from the village. The scent is quite faint, but still extant. The footprints head in the direction of the door. เอาว่ะนักสืบ But who would come looking for Grandpa? He doesn't have any friends. We'd have to ask whoever lured him away with the incense. Huh? So you can lure someone away with just a scent? Hey! What's wrong with liking good food? Everyone's got something they love in life. Exactly. Most scholars are fond of incense, since the smell supposedly, even deep within the clutches of madness, they still yearn for their knowledge-seeking days, and will follow the scent whenever it presents itself. No, Grandpa. So, someone's taking advantage of their weakness? Huh. Still, why would anyone want to abduct all the scholars? Are the rumors really true? Could the disappearance of all the mad scholars have something to do with the radicals? อาจจะใช่นะ It's highly likely. Please, ไม่มีทางอื่น you แล้ว have to save my Grandpa. Grandpa's never done anything wrong. Please help him. Sounds like we'd better help get him back. Don't you worry, Isak. We won't let whoever took him get away with it. Let's head to Aru Village and inform Candace and the others about what we learned here. After that, we'll set off to find the scholars. ได้เลยครับไปกลับมารายงานก่อนเด้อ คุยกันอยู่2 คน Right. The darker fabric definitely looks a lot better. That'd be my choice too. We're back, Candace. We've got a lot to tell you. เดี๋ยวไปมอนเสียงลงด้วยอ่ะ Welcome back. ไปมอนเสียงลงเหรอ Sounds like everyone's friends already. Oh, Dia's here too. You bet. So, everything goes smoothly? Reasonably. Alhaitham didn't go with you? ก็ไม่ได้มาตั้งแต่แรกแล้วนะ We haven't seen him at all. Huh. I saw him around the village entrance earlier and figured he was investigating with you. โอ้ไปคนเดียวหรอ Guess มั้ he ง must เห็น have เขา gone ชอบ off ไปค on นเดียว his นี่ own. Did you find out anything useful? มีครับเล่าไปเลย I see. So someone used a kind of incense to lead the exiled scholars away from the village. The resurrection of the Scarlet King? First I've heard of it. Far as I know, the kind of incense you just mentioned is only popular beyond the wall. Scholars are fond of it, but as you can see, there aren't many scholars still studying around these parts. No seller would be able to make a profit here. Not to mention, making incense is a labor-intensive process. You won't see anybody in the desert with the patience to make or sell something that requires that kind of effort. It seems someone from beyond the wall must have been supporting this. Makes sense. So what should we do then? Do we go back to the academia and search for leads there? ไม่ได้หรอ If ก it was any other day, that would be your next logical step. But today, you've got me on your team, so you get an extra tip. Didn't you say that the villager got his news from the tavern? Well, I also like to drink at the tavern, so I know a thing or two about these radicals he mentioned. If Paimon remembers correctly, the leader of the radicals is some guy called Delavar. Ah, yeah. Delavar, the scar-riddled bandit, Engur, the wide-eyed butcher, and Jabari, the duck-tailed bearded crook. The whole lot of them are known around these parts. นั่นดิ จาบาริ These guys have one thing in common.
and that's being broke. The rougher life gets, the more they want to believe in the Scarlet King. Way they see it, the Scarlet King's resurrection is their only chance at overthrowing the Academia. Throwing all of Sumeru into chaos is the only way to change the way of life here in the desert. Anyway, that's my guess why they've chosen to become ชาบา radicals. ริมันใครวะชื่อคุณจัง You're amazing! You really know this place inside and out. ใช่คนที่ให้อาหารที่เลี้ยงน้องเขาหรือเปล่าน่าสงสัยละ No merc can afford to slack off on gathering intelligence. Every mora I've spent in the tavern has been a valuable investment. ใช่ปะที่เขาไม่ค่อยมีตังค์แล้วแบบแล้วโดนเมียด่าอยู่ Now hold on, you're staying right here, Sino. Why? Aru Village is not a big place. Outsiders stand out here like a sore thumb. I'd bet word about you has already gotten out. The desert is unforgiving, so the way of life here is also a lot tougher than on the outside of the wall. You survive on making connections out here. Compared to you, mercs like me are just third-rate amateurs. I've got no actual fighting skills to speak of. But that also makes it a whole lot easier for me to gain the locals' trust. I need to go around and ask some questions, but it'll be difficult if you're with me. Fine. Good. Then we've got a plan. The Traveler and Paimon will go to Caravan Rebot with me, and we'll try our best to figure out where the mad scholars have been taken. Sino, you'll have to stay in the village and continue investigating on your own. All right, sounds like a plan. ด้วยตามไปปะเอาว้าร์ปไปเลยเหรอเหมือนว่าในเรื่องน่าจะมีแค่2ที่นี้มั้งที่อื่นก็คือตำรวจเองครับ Well, here we are again. Sounds like you're starting to get familiar with the area. Paimon's amazed every time we see the wall of Samiel. How can a wall this tall even exist? It's almost unreal. I know what you mean. I had the same question every time I walked this way when I was a kid. Also, why is this high wall here? And can a wall really block sandstorms? It was only after I grew up that I realized the wall of Samiel isn't just there to keep out the sandstorms. It serves a more important purpose, keeping out people like us. Sumeru is run by wise and mighty sages. To them, us desert dwellers are nothing but tools that can be used and discarded at their whim. We're cheap labor, like livestock, but easier to control. Nothing more. Even if a child from the desert got the chance to obtain an Akasha terminal, almost all their requests for knowledge would be denied. The Academia believes we're underserving. อย่างแยกชนชั้นชัดเจนเลยนี่ว่า Geniuses like Sataria are 1 in a million. The other children never get a single chance to try and rewrite their fate, even though the Academia knows very well that we're humans, just as they are. That's terrible. I would tear down this wall with my own hands if I could. Hey, Thea. You're not thinking about doing anything scary, are you? No, not at all. This place just gets me thinking, that's all. Besides, we're here to procure information, aren't we? Yep, we gotta catch those... Shh. Caravan Rebot is crawling with people, so be careful what you say. We don't want anyone to find out what we're here for. Our mission started the moment we arrived here. Let's go check out the tavern. Maybe we'll find someone I know. ไม่เนื้อเรื่องมันดูยังไม่จบในพาร์ทนี้เลยวะนี่เหมือนเราแค่หาต้นตอของการหายไปแค่ Just นั้น our เนี่ย luck. None of them are here today. You mean, you don't see anyone you know? Dia, is that you? What a coincidence. You here for a drink too? Zaki. Finally, a friendly face. Oh, and who do you have with you here? Guests from another land?
ครับสวัสดีครับ Hello. I'm Zaki. Dia's, how would you put it? Drinking buddy? We've had drinks together a few times. You could say we go back a ways. Anyway, as far as my friends here, they aren't too shabby, are they? You rarely see any Outlanders so friendly and respectful nowadays. Absolutely. Much better than those people on the other side of the wall. So, Dia, are you looking for someone? Yeah. Have you seen Engur, Delavar, or Jabari recently? Of course I have. Matter of fact, we were all here drinking together just a few days ago. I've got a spice trading deal from another nation. I thought maybe Delavar and his friends might be interested. Know where I could find him? Ah, how thoughtful of you. Then I assume you also know that Delavar's been having a hard time making ends meet these days, so you came here to help him out? Hey, keep it down. Let's just say I prefer to keep this deal a secret. Y'all at Caravan Rebot are like family. If there's more to be made, why not do it together? Besides, Delavar and his friends have muscle. They'd be a good fit for escorting the goods. Yes, how considerate of you. Delavar's my friend too, so of course I can take you to him. Come with me. อ้าวรู้โดนนี่โดนเดี๋ยวไปฮะไก่จังโอ้แรงกบดานเลยเนี่ยเนี่ยเหรอโอ้ชัดรอย Are we there yet? Yep, this is the place. This place is practically deserted. What are they doing in a place like this? Why don't you take a guess? Go on, a wild stab in the dark. Oh no! It's an ambush! It's a trap. What's this all about, Zaki? Come on, Dia. You really think we didn't hear about what you said back in Aru village? The boys have kept a close eye on you from the moment you set foot there. Not only do I know that you're looking for Delavar, I also know that you've teamed up with people from the Academia to look for the missing scholars. So, you've been watching us from the very beginning? Uh-oh. Paimon knew leaving Sino behind was a mistake! And you left the strongest one in the village, didn't you? Who do you think you are? You really thought we'd fall for your little business deal nonsense? So you and Delavar have been partners all along. Dia, I guess it's only natural for a traveling mercenary like you to be out of the loop. Those of us who hang around the tavern have stronger bonds than you think. But you got one thing right. We're all looking forward to an uprising in Sumeru. There's nothing more we'd like to see than the desert folk overthrowing the Academia. If that's the case, then I'm sure Delavar wouldn't miss a second of it. I'll be honest with you. If it weren't for what you said in the village, your little monologue about the Wall of Samiel would have convinced me that you're one of us. Delavar. And Engur. You're here too, huh? Long time no see, Miss Mercenary. You should have known the traitors are what us followers of the Scarlet King despise the most. Dia, I thought that you, a fellow desert dweller, would understand that the Scarlet King is greater than the Dendro Archon. Little did I know, you don't deserve to join us. Yeah, gee, what a missed opportunity. Adopting radical views and kidnapping innocent scholars, all because of some เราบอก baseless เขาเลยไหม rumors. ให้เขาตกใจเล่น Anything else I'm missing out on? See? There you have it. Mercenaries are just a bunch of faithless scum with only one thing on their minds. Mora. Pathetic. You're all like a pack of street rats. You're not wrong. Mercenaries are driven by Mora, and my faith lies with whoever's paying me. As long as there's a profit to be made, anyone can become my friend. Enough talking! Get him! Just as I expected. Let's teach him a lesson, traveler.
ผมก็สู้คนเดียวตลอดเลยนะ ตายเถอะ Quietly now. Impossible! How could you? So, what do you think about your meticulous network now, Zaki? How did you say it? It's only natural for a traveling mercenary like me to be out of the loop. I'm guessing your informant told you that I'm just an incompetent merc with no real fighting skills, correct? I mean, that is what I said after all. And of course, you would believe everything he reported. The only thing you know about me is that I'm a mercenary, but you've never seen me in action. Even though you heard we went to handle monsters together, you believed that Candace was the only one doing all the real fighting. That so-called Flame Mane is just a fraud. She admitted it herself. She just uses her connections to gain the trust of others. That's what you thought, right? You lied in the village because you figured that we'd have people watching you. And you were stupid enough to fall for it. I figured as much the first time we drank together. You all thought you were so smart. Pathetic. Okay, that should be all of them. Whoa! So you've been planning this since we were in Aru Village? No task can be done without preparation. I just happened to notice a couple suspicious-looking people while you were out investigating. Oh, but instead of catching them right away, you let them report back. Those two who were snooping around were just a couple small fries. If we want to get the real catch, we have to be patient and give it some time. Oh, you mean the funny name she mentioned back in Uncle Ampu's house? The wide-eyed butcher, scar-riddled bandit, Paimon can't remember them all. Okay. That's just a bunch of drunk talk. Edgar and Delavar like to talk themselves up when they're drinking. Edgar, the wide-eyed butcher, and Delavar, the scar-riddled bandit, are the nicknames they came up with for themselves. Alcohol has a way of making people share what they really think. So Edgar and Delavar are always rambling in the tavern about how the Scarlet King is a superior deity. What about Zaki? He's just a numbskull who fell right into our trap. Zaki was probably the best hidden of them all. My initial plan was to find Delavar first, and then try to track him down. That's what you wanted to ask when we were at Uncle Anpu's house, right? Jabari is one of the villagers you talked to. You know, the one who wanted to treat Isak and his grandpa to some food. Wait, so he's a radical too? No, he isn't. I just needed to tack on a random villager name to make the eavesdropper think that I was making some wild guesses based on my impressions. Wow, what a genius idea! Well, that's an expert mercenary for you. มีแต่คนเหลี่ยมอ่ะ Ah, แถว you're เนี้ย too kind. It was straight from the usual คน playbook, เหลี่ยม if เทียบ I'm ไปหมด honest. เลย So, that thing you were คนเหลี่ยม saying เยอะแยะหม before, ดเลย is it really true? โอ้ จะบอกว่า เมืองนี้มีแต่คนเหลี่ยม About what? นี่ก็เหลี่ยมเยอะเหมือนกันนะ บล็อกแมนโกอ่ะ Care about Mora. And that ไมค์คราฟอะไรเงี้ยคนเหลี่ยม as there's a profit. เฮ้ยคนเหลี่ยมว่ะ Does เหลี่ยม that จัด ประการเพิ่งปรับดิฟิคัลตี้เลเวลไปอ่ะ ในไหน ดิฟิคัลตี้ไปแม็กเลเวลผมเพิ่งยิงแอนคิโลเวล360ไป โอ้ยสงสัยได้เวลาไปจับตัวเวล300แล้ววะ แอนคิโล360คุณรู้ไหมเลือด What เท่าไหร่ makes you so เท่าไหร่ครับ sure? 8,100 โอ้โห นี่แหละ เทียบแอนคิโลตัวแอนคิโลยังเลือด 8,000 นะโอ้โห สงสัยต้องจัดแล้ววะ เด็กนี่เลือด20,000 วะเนี่ย Dia, do you dislike the งั้นผมก็ต้องรี Dendro เซ็ต Archon like the other desert เต็ง folk? ชาโดว์เมนผมใหม่ดิ ผมก็ต้องรีเซ็ตเหมือนกันเลยถ้างั้นอ่ะ You two are pretty sharp. เพราะแม่ง No, ไม่ไหววะสู้ I ไม่ได้ don't have anything against the Dendro Archon. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สแตทเบสมันนี่กว่าเยอะเลย I've นะ heard a คือแบ lot บ of nice things about ชา the โดว์เมน Lesser เนี้ยกด Lord อัพ from ตอน Dunyarzad. กดเอามากดอัพเวล I ก can ดอัพที understand นึง her เลือดมันขึ้นกระ devotion จึ and งนึงแต่ว่า gratitude. สแตท Dunyarzad's เบส just มัน an ที่แบบ ordinary ออกมาจาก person. ไข่ที่แบบว่าถ้ามัน There's เยอะ no กว่า way a god would be so สองสแตท involved อะไร in the เงี้ย lives แม่ง of แม่ everyday งเยอะกว่าเยอะ people เลยนะแบบ ใช่ สอง unless สแตท they ไม่ were ประมาณ truly 600กดอัพที compassionate. นึงแม่ง100-200 I've เอง begun to realize that the sages are แต่ behind ว่าสแตท everything ธรรม that's ชาตินี่ happened มีผลเยอะ recently. The ใช่ radicals' blind belief in the Scarlet เราก็เลยต้อง King, ทำ making the Dendro เต็ง Archon ชาโด out ว์เม to นใหม่ be an enemy. ใช่ผมไปเลี้ยงเอาโลใหม่ด้วย It's all the Academia's trickery. เต็งเอาโลใหม่วะ But I see through it all. And unlike them, ไปดูเนื้อ I'll เรื่องต่อ never กัน be นะครับ hostile towards anyone who's Okay. never done anything wrong. Dia. Anyway, looks like we're done with business here.
Traveler, lend me a hand. Let's tie him up and bring him to the village. เราต้องสอบสวนต่อนี่เนาะคนแถวนี้มันเหลี่ยมกันจริงๆเลยนะเนี่ย This should be all of them. I'll let you take it from here. All right. I'll be in touch. Until then, please stand by. Candace, do you need any help? Candace will be okay on her own. I trust her, so you can too. She's been guarding Aru village for quite some time now. If anyone is qualified to question the offenders, it's her. While I'm questioning them, why don't you pass some time by exploring the area? เฮ้ย I'll meet you back here tomorrow morning, traveler. เฮ้ยเรายังเหรอครับเดี๋ยววาร์ปเวลา As เล for ย these idiots, let's just hope they live to see another day. อ้าวก็รออยู่ตัวนี้ไม่ใช่เหรอรอด้วยเรียนด้วยกันรอถึงเช้าได้ไหมวะอันนี้คือมันยังไม่วันถัดไปใช่ไหมก็แต่มีนี่คือแล้วนะได้ครับ Hey, dear. Right on time. ครับ We'll know any moment now. Paimon's been wondering. You seem to know Candace pretty well. Have you been friends for a long time? We've known each other for some time now. She's a pretty interesting person. Even though she's an extremely strong warrior, she never misuses her powers against others. Oh, Paimon knows what you mean. Like a lot of martial artists say, never take the fight outside the ring. Yep, I guess you can put it that way. It takes strong convictions to be as dedicated as she is, and shoulder that kind of responsibility. Us mercs, on the other hand, we pretty much live from one day to the next. Well, Paimon thinks you're great too. Really? Thanks for that. Oh, Sino's here, and he's pretty early too. Yes, I was here yesterday to help out a little. To help out? By doing what? สอบสวนอะ Sharing some interrogation techniques. You mean you taught Candace some more persuasive methods? Right. Come on in, everyone. เรียบร้อยแล้วเหรอ Come on, let's go inside. Candace, where? Whoa, you look furious. Do I? Huh. What gave it away? Oh, there's no mask that can hide true bloodlust. Cover up your eyes, and it'll still show itself at the corners of your mouth. Perhaps I need to work on my composure. Still, it's perfectly understandable why I'm angry. Yes, ma'am. Please, don't beat us anymore. We're gonna die. Well, looks like Sino taught her well. You fear death yourselves, yet you do not hesitate to place the lives of others at risk. The absurdity is mind-boggling. The ones you call mad scholars are known to us as the village keepers. They are vital members of our community, and some even count them as family. You come here to my village, and you treat my people as nothing more than stepping stones towards your goal. Tell me, what would you do to you in my position? Mercy! Please have mercy! You've made your bed. We may both be desert dwellers, but there is one thing that I understand better than you. The resurrection of the Scarlet King will only result in war. And war serves no one. The people of Aru village care little about which god is in power. Life may be tough and tiring, but we wish to preserve our way of life. A war would only cause us to lose all that we have. And that is not a responsibility that you can afford to shoulder. We understand. We're sorry. I'll tell you everything I know. Please, just let us go.
I'm listening. You might not believe this, but it wasn't us who came up with this idea. Someone was spreading rumors in the tavern. That's how we ended up hearing about the Scarlet King's resurrection. Some mystery man told us that mad scholars will make the perfect sacrifice to usher in the Scarlet King's resurrection. They give their lives, and we can get anything we wish for. They're called village keepers. Slip up again, and you'll regret it. Yes, sorry. It was all that mystery man's doing. He told us to spread word about the Scarlet King's resurrection and talked us into helping him. In return, he said he'll help facilitate the resurrection process. I'm not sure. That's one. Huh? One what? Strike. You get a total of 3. Then, you die by my hand. Wait, I'm telling the truth. We don't know anything. It was all him. 2. He got us to lure them out of their houses in the night with some kind of incense. We take them to a junction outside the village. Then the mystery guy takes them from there. You gotta believe me, please. I'm telling the truth, I swear. Just ask them if you don't believe me. That was indeed the truth. Traveler, go on. You have to believe me. If I knew that, I would have told you his name right away. I'm not risking another beating to keep his secrets. No way. That guy, he wears a cloak, and he's always careful to cover his face. He calls himself the Scarlet King's envoy. I believe I may know what's going on. Uncle Anpu? What do you... ด้วยลงไม้ลงมือแล้วเหรอ Smooth. Okay, speak. If my suspicions are correct, this mystery man they speak of could be from the academia. Some time ago, people from the academia attempted to take the village keepers away. I refused, insisting that they are part of our community. It strikes me now that this secretive character shares the same goal they had. แต่เดี๋ยวไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวสปอยไม่ใช่กลัวเดาผิดครับไม่ใช่อะไรรอดูไปพร้อมกันดีกว่า right into their hands. They were the ones who brought them here to begin with. Now they're trying to take them back. We aren't gonna let that happen. Not the academia again. Just as I thought. บอกไปเลย What จะ could ได้ they รู้ๆกัน want with the village keepers? People are nothing but tools in the eyes of the academia. A change in their plans likely means they found another way to exploit the scholars. Regardless, our top priority now is locating the village keepers. You're right. Isak is still waiting for news on his grandpa. Time to go. Let's leave the village and try to track them down. Yes. Pack up and get ready to leave. You got it. Candace, I'll let you deal with the radicals. Leave everything outside the village to us. All right. Let's meet back here once everyone's ready. เอาพร้อมแล้วครับพร้อมแต่เกิดบอกเลยพร้อมแต่เกิดไปรักษาโรคเหรอได้อะไรมาแล้วดิ Food in us and then we'll... Whoa! Where did you come from? Well, as you can see, I am merely sitting here and reviewing what we have deduced thus far. You were gone for ages, and now you're suddenly sitting here musing to yourself? Hey, what's with the บอก silence? คาแรคเตอร์ดินี่ You never think things through before asking questions. I'm giving you some time to make up for that. Paimon's so mad! Paimon's gonna give you an ugly nickname! ตามสบายเหอะ Never mind. Paimon's got nothing. There's just nothing super obvious to pick with this guy. It makes it so hard.
You've heard nothing to suggest I left this whole time, so clearly I stayed in the village to investigate. Anyway, you plan to leave Aru Village and keep searching for the truth of this matter, yes? ครับ Yep. We're not gonna find out anything more by staying here, so we thought that we might as well take the search elsewhere. Enough with the silent treatment! No. I'm just surprised that you decided to team up with him. All Hatham, you haven't helped us out at all ever since we arrived at Aru Village. Bold of you to question our choices. Yeah, you're all talk. While you were investigating, I had my own work to do, which I... Really? Paimon doesn't believe you. To be honest, we aren't really a team, so I have no obligation to inform you of my whereabouts. Not to mention that going separate ways allowed me to find some important information that you all had missed. จะบอกไหมล่ะ Huh? Right here in the village? Correct. What did you learn? I'm going to take you to someone. But before that, you need to understand where she's coming from. What does that mean? How do you think the residents of Aru Village feel about what we're doing? In other words, do you truly believe every single word the villagers tell us? You mean some of them lied to us? Hiding the truth does not necessarily equate to lying. Again, these people have their reasons. Remember what Gandis said? Most people in Aru Village don't necessarily care which deity is in charge of Sumeru. That's because whether the Scarlet King or the Dendro Archon has power is of little significance to them. By contrast, the perils of their daily lives are ever-present concerns. They won't simply share everything they know with you without good reason. That glad you're following along. Among those you have talked to, there's someone who was consciously keeping you out of the loop. In fact, she's been observing your every move since you arrived. The reason being, to someone who only wants to live their life in peace, any external factors introduce unpredictability into the equation. Those eyes. Those fierce eyes. You look like a real fighter. Don't change the subject. It's quite obvious that she's intimidated by Sino's authority and strength. Right. You were asking about the mad scholars. เปลี่ยนค She corrected herself mid-sentence because she's aware that there are Scarlet King fanatics in the village. If she sounds too friendly towards the village keepers, she could easily make herself the radicals' next target. I think it's been a few days since I last saw them. I usually go to bed pretty early, so I'm not too familiar with what goes on at night. Remember? She made a point of denying her involvement in anything that occurs at night. But honestly, I feel quite sympathetic towards them. Even though they act a little strange, they've helped me in the past. If it weren't for them, my house would have collapsed long ago. After speaking to the village chief, it became clear that the village keepers had protected Aru Village at night. In other words, the young miss was very much awake during that time. ำโอ้โหโคตรนักสืบกันเลยเนี่ยพวกนี้ By getting involved with an outsider, she risks drawing unwanted attention to herself. As for why she might be so wary about all this, maybe you should ask her. I'll pass on this one. You said that she is afraid of me. If so, it's best if I stay out of this. We're on it. เลือกดีๆเลือกดีๆขอประตูครับพิซซ่ามาส่งครับ Miss Connie, as we discussed earlier, I've brought someone with me. Mr. Alhaitham, I'm aware of where you stand, but how can I make sure that your friends think the same as you? Huh? What do you mean? We need to clarify our stance or something? Go ahead and talk to her. You'll get the answers you want. Go on. Earn her trust. Is it really that simple? ลองดู May I call you Traveler? ครับว่ามาเลยครับ Hi, Traveler. I want to ask you something.
Do you think the resurrection of the Scarlet King can truly change Sumeru for the better? ไม่มีให้เลือกด้วยไม่มีทาง Why ครับ is that? That's very similar to what Miss ใครมัน Candace ขอเข้า says. เวอร์ตอนนี้อย่าพึ่ง I know you two are friends. That's why I'm willing to talk to you, even though I do have some reservations. Before, I wouldn't even have the courage to ask something like this. Traveler, do you believe our lives will get better? Yeah, we came here from another nation, so it isn't wrong of you to be weary. And we aren't really residents of any one nation. But even so, we've met lots of people from different places, and we've always fought for what we believed in. อ้าว We have ดึง friends ซึ้ง in เฉยเลย Sumeru, and we want to help them. That's why we decided to stay here for a while. I want to trust you. My apologies for posing my questions like that. To be honest, I didn't expect you to come back for more information. Al-Haytham told us you have your reasons. It's okay. We understand. The fact is that only one side of my family is desert folk. I don't really fit in anywhere in Sumeru. Some believe in the Dendro Archon, while others believe in the Scarlet King. I don't belong to either side, and neither side would want me. Speaking of which, the radicals mentioned that they despise traitors. Do they just think that anyone who's different from them is a traitor? Yeah. Some people can be so narrow-minded when it comes to bloodline and beliefs. It makes no difference what I say or how I behave. I'll always be suspected of having ulterior motives. ใครก็ไม่รู้ด้วย I just stopped talking to people. I pretended not to hear or see anything. All I want is to live my life in peace. And then it happened. The village keepers who had helped me disappeared with no explanation, and I didn't dare breathe a word about it to anyone. Until now. You can tell them. I'm sure he'll keep your secret. All right. I'll tell you what I told Al-Haytham. I actually have a sharper sense of hearing than most. Sometimes, I hear strange crying sounds in the night. There are ghosts? Perhaps. I'm not sure. It's faint, but it's definitely the sound of crying. It comes from far away in the distance, and always carries very raw emotion. It used to be louder and more frequent, but ever since you arrived in the village, it doesn't seem to happen as often, and when it does, it's much quieter. I have to focus really hard to make it out. I confirmed this with the guards on night duty. They also have someone with a good ear, and he's heard similar sounds at night. But, because we're in the middle of a desert, he would rather believe that they are the cries of beasts than ghosts. There's really nothing around these parts, except for an old hospital not far from the village. I think they used to use it for treating Elazar, but it's been abandoned for years. ต้องลองไปดูแล้วถ้าล้างมันยิ่งน่าสงสัยครับเอาว่ะเราได้ไปจากหมู่บ้านนี้ นึกว่าจะอยู่แต่โอ้ตรงนี้เลยเนี่ยน่าสนใจเปิดวาร์ปตรงนี้ก่อนเนาะทำให้เราเดินทางสะดวกขึ้นนิดหน่อยเราไปทางนี้ใช่ไหมงั้นตามซีรีส์ไปเลยแล้วกันนะพาไปด้วยนะน้องนะอุ๊ยตัวใหม่ครับโอ้ครั้งจริงๆด้วยแฮะอะไรแกงเนี่ยคือเปลี่ยนสกิลออก
Check this out. ควรจะแรงแหละถ้ามีเวลนะ Nowhere to run. ยังไม่มี Wealth is the foundation on which civilization is built. Oh, is this the place? It's in terrible shape, and there's sand everywhere. Empty and forgotten. An ideal place to hide people. ใช่ไหมที่แบบนี้ต้องมาหาเป็นที่แรกแน่นอนครับน่าสงสัยสุดๆในนี้มีอะไรปะไม่มีเนาะมีมอนอยู่ด้วย Monsters, watch out! ไม่เข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเคลียร์มอนกัน Gotcha. Busted. Futile. เอาเวลน่าจะแรงกว่านี้ Surrender. เดี๋ยวมาจากไหนอะ Quiet now. Gotcha. Quiet now. Fire it up. Nowhere to run. They were easier to deal with than Paimon had expected. Super strong bandits? Or monsters taller than buildings dropping out of the sky? อีหยังวะแฟนตาซีเกินไพมอน Something like that. เฮ้ยอะไรอะอ๋อ He looks นี่ปลด super ล็อก serious. We gotta stay on our A game too. This is the one. อุ้ยเอาว่ะเอาเปิดใช้เฉยเปิดประตูเหรอโอ้มันง่ายจังอะ Let's go in and take a look. อ้าวเขาสำรวจให้เลยว่ะเราไม่ต้องเดินเข้าไปเองก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนะ Hey, Hitam, ต้องมีทางลับแน่ๆเลยนะ found Squat. Are you sure we aren't wasting our time here? Patience. Shawnee says she only hears the crying at night. We have time to burn. โอ้โห Until เปลี่ยนทีม then, หน่อยดีกว่าอาจจะได้บวกเซนส์ I'm บอก taking งั้น a break. And just like that, he sits down. Wait, he even brought a book to read? What are you reading? Let Paimon... Okay, sure. Huh? The natural position, which is the positional propensity of an entity in natural motion, in contrast with an object in forced motion? Huh? When free from external influences, every entity displays the tendency to follow its natural trajectory? So, you got that? Oh, Paimon gives up. You keep reading your book. See ya. ไปวันตลกดีว่ะ How is he so relaxed? Look at him, reading an impossible book in a creepy place like this. Hey, what good is that gonna do for you? You're acting like one of those annoying grown-ups who go around nagging people to focus on their studies. ไปหาเงินไง Hey, what gives? Shouldn't you be the one providing for Paimon? เอ้ย Oh, right. Okay อะไร then. เดี๋ยวไพมอน Thank you for working so hard and earning so much more. If it weren't for you, Paimon would probably still be floating around in the ocean somewhere. รู้หน่อยดิ นั่นแหละ เฮ้ย ไม่ได้เปลี่ยนทีมเลยเวลาผ่านไปเร็วมาก Paimon
Everyone's getting so sleepy. Huh? What was that sound? There it is. ไปกันเถอะ It's coming from that direction. แต่เสียงอะไรผมไม่ได้ยินนะเขาได้ยินกันเหรอ Is the sound coming from here? Huh. Paimon's not seeing anything. เริ่มได้ยินแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มายังไม่มีตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ทางลับ It's from below. But there's no way we can get down there. Something is off about the interior here. มันสะดุดตาเกินถ้าผมได้เห็นนะผมคงรู้แล้วแหละวันตรงเนี้ยไม่เนียนนะเราอ่ะไม่เนียน As I thought, there's a hidden structure. Wow. It's like they tucked another hospital into this one. Oh, it looks like there are other mechanisms around here. Let's keep exploring. จัดไปวาร์ปทำไมอ่ะอ๋อออกมาข้างนอกใช่ไหมขอเปลี่ยนทีมก่อนนะครับเพราะว่าทีมนี้อาจจะไม่เหมาะสมในการเล่นละมันรู้สึกเหมือนจะเจออะไรที่ลำบากชีวิตนะฮะอาจจะคิดเองก็ได้นะครับแต่ว่านี่มีอะไรปะอ้าวเก็บเลยแล้วกันครับเอามาร์กไว้ไม่เป็นไรเก็บอันเดียวครับไม่เสียหายนะมาสะดุดตาไงเนี่ยถ้าไม่เก็บแล้วเดี๋ยวอยู่ไม่ได้หรอกอะไรอ่ะกองทรายใช้พลังอารมณ์กระจายได้โอเค alright เหมือนจะมีอีก2อันที่นั่นได้แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะดูสิต้องตีมอนทีมนี้มันเป็นทีมที่ผมเอาไว้นี่นะ ไม่เหมาะกับการเอามาสู้อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะเปลี่ยนดีกว่ามันเป็นทีมที่ผมเอาไว้เก็บอะไรนะเก็บความสัมพันธ์เก็บค่าความสัมพันธ์คือเพราะว่ายังไม่เต็มไงชิโนบุกับคอลลี่อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ตัวใหม่เพิ่มอีก2ตัวละเปลี่ยนนิดนึงแล้วนะนี่เก็บไว้แล้วก็สำรวจใช่ไหมจริงๆอ่ะเปลี่ยนก็ได้เลย Let's go out and play. We may leave at any time. เอางี้แล้วกันจะได้มีฮิวหน่อยเดี๋ยวไม่มีฮิวแล้วซวยมีอะไรไหมมีด้วยทางที่ไปข้างบนนั้นนะทำไมต้องมีถังระเบิดวะผมไม่เข้าใจเลยอ้าวโอเคถังระเบิดไว้ทำอะไรครับยิงทิ้งหน่อยแล้วกันนะไม่มีอะไรอยู่ดีอะบินขึ้นไม่ให้ขึ้นด้วยโอ้คนเรานะทีมออกแบบเฮ้ยมอนใหม่สกอร์เปียนไม่ดรอปอะไรครับก็ไม่แปลกใจอะไรหรอกไหนลองดูซิข้างล่างมีอะไรบ้างมันคือห้องด้านขวาเนี่ยนะเอ้ยวันนั้นเราได้กุญแจอะไรมาหรือเปล่าวะแพทที่แล้วจำไม่ได้ละไม่มีเนาะมีก็ไม่มีแล้วครับเอกสารเก่า
อ้เอกสารคือแบบประกาศฉุกเฉินเลยเอ้าอ่านไปแล้วนี่มันจะลึกลับเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอ้าวคัดซีนเฉย Look, there's someone over there. Good idea. Let's approach him slowly without alarming him. Wait. อะไรอ่ะ You're... He can't speak, and his eyes are unfocused. But he looks too young to be anyone's grandfather. Also, why is he the only one here? Didn't expect to see him here. You Hiya. know him? He's Razak, a senior of mine at the academia. He's a scholar too? Is he the kind that holes up in a forest and mumbles stuff about training? No. And that's the problem. Razak was never involved in any of those things. He never trained in the forest, let alone reach Satyavada life. นั่นสิ Leaving that question aside for the moment, him being here alone means that we might be too late. Looks like they've already taken everyone away. For whatever reason, they left Razak here. Perhaps they simply didn't have time to come back for him. There are drag marks on the ground. They're clearer by the doorway. Someone was forcefully drawing a cart that was loaded with something heavy. Loaded with people? That is one possibility. It looks like they were in a hurry, as if they were afraid of being caught. The symptoms are identical. Looks like we found living proof. Huh? Why do you say that? Allow me to jog your memory. Recall your time at Port Ormos. เหมือน Don't you think his symptoms look familiar? เหมือนกับคนที่ใช้ไอ้ผลึกอะมันมีอีกหรือเปล่า Oh, now that you mention it, they're acting the same way. Correct. The academia is behind all of this. It isn't difficult to deduce their rationale. First, the academia spread a false rumor of the Scarlet King's resurrection, emphasizing the role of the village keepers, the mad scholars who were exiled to Aru village. These rumors were all the persuasion that the radicals needed, and those based in Aru village leapt into action. Unbeknownst to them, of course, through rounding up the scholars, they were actually helping the academia. As well as being able to exploit the radicals for their own ends, this scheme has one further advantage to the academia. All the risks and responsibilities are offloaded onto the Scarlet King's followers. Life for the desert dwellers has been brutal ever since the Scarlet King's death all those years ago. Beneath the surface, feelings of desperation are widespread. Many would give everything they have for the prospect of something better. Anyone looking to exploit that for their own ends simply needs to make a few empty promises. Even if complications arise, people will see that those involved are all followers of the Scarlet King and look for no further explanation than differences of belief. A deep-seated mistrust of the desert and everyone in it by the rest of Sumeru will make sure of that. The notion of an academia plot wouldn't even cross their minds. It may seem like a simple strategy, but it is able to work wonders under Sumeru's current circumstances. Oh, that makes a lot of sense. It's in line with the village chief's theory, too. But there's still one very important question. Wasn't it the academia that brought the scholars to Aru village in the first place? Why does it want them back now? Throughout this process, one thing has changed. The scholars' identity. First, they were scholars. Then, they became lunatics.
After that, they were exiles. And finally, they become missing persons. An exile is still patently a living, breathing human being. But when someone becomes a missing person, that is brought into question. If you can't find someone, you have no way of knowing what exactly happened to them. That makes missing people an ideal resource. Resource? For what exactly? One possibility is that the information in their brains could be extracted into knowledge capsules. Extracted? You mean canned knowledge comes from people's brains? With the technology of the Sumeru Academia, it's entirely possible. Perhaps the process caused them great suffering, which is why they cry out in the dead of night when no one is watching them. So, the human brain... Nope, nah, Paimon doesn't want to think about this. I'm the Academia scribe, after all. I'm familiar with their projects. Anyway, judging by Razak's state, the contents of a divine knowledge capsule were extracted from his mind. But something went wrong in the process. Or perhaps his curiosity got the better of him, and he used such a capsule for himself. Paimon's a little confused. Can they just use anyone's brain? The look on your face tells me you've realized the answer. ขมวดกันแล้วอะ That's right. To some scholars, gaining knowledge about the gods is their entire life's pursuit. Extracting canned knowledge is just one. However, I can't help but wonder, what do they seek to gain from divine knowledge? The Academia is going out of their way to look for forbidden knowledge. But what is their ultimate goal? I've spent quite some time trying to analyze the contents of the divine knowledge capsule, but to no avail. It seems like my way of thinking is too different from theirs. You mean you're not even slightly interested in getting your hands on this forbidden stuff? All scholars seek to expand the horizons of knowledge, but I'm not particularly interested in gods, so I don't share their degree of zealotry. Extracting information from people as if they were lifeless objects? If this is the direction of academic progress, then the Academia may as well shut its doors. Sounds like you're really against all this. Of course. The Academia's actions run contrary to their rules. Whether it be academics or knowledge, everything has its boundaries. If those lines are crossed, the rules and order that govern everything in the world will be destroyed. This matter needs to be corrected, just like fixing a typo in a book. Wait, didn't you step in to help because you felt sympathy for those poor people? Not to be callous, but no. My criteria are a little more restrictive than that. There is no shortage of suffering in Sumeru, and the same can be said for the rest of Teyvat as well. What do you plan to do about that? Save every last person? Probably not. Paimon's not sure. You can say that. Simply put, I don't blindly place my faith into strength or heroism. The divine knowledge capsule is something I want to investigate in full. That doesn't mean I'm willing to take action for the sake of a few strangers. เอาว่ะเนื้อเรื่องเข้มข้นมากครับตอนนี้ทุกอย่างมันขโมยปมเดียวกันแล้ว Paimon's been wanting to say this for a while. There are a lot of bad guys in the Academia, but you're not one of them. You're their weirdo. You're probably right. Though I must say, I quite enjoy this feeling of being the odd one out. Uniqueness is also an asset, is it not? Wow, that's a great way to think about it. Paimon's really impressed. If only Miss Shani had a similar mindset, her life would definitely be a lot easier. I'm just a more likable person than her in general. There's nothing more to it than that. เราทำไงกับหมอนี่ดีเนี่ย He won't last long if we leave him here. Let's take him with us. We'll work out our next step after we return to Aru village. เราจะได้เผด็จศึกไหมเราต้องใช้คนเยอะหน่อยนะฝั่งนู้นมัน
ฝั่งนู้นเขาน่าจะเอาเรื่องกันอยู่เอาได้กุญแจมาว่ะแจไปเปิดดินี่อะไรวะไหนเปิดหน่อยครับอ้าวเฮ้ยเป็น World Quest ปะเนี่ยมันกระโดดวะนี่เดอะด็อกเตอร์ปะเนี่ยพวกที่มันขีดทิ้งไปเนี่ย27เลยเหรอโอ้โหมีอีกเหรอเนี่ยขีดทิ้งไปหมดเลยวะอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูทำไมในเรื่องมันดูแบบเอาเรื่องขึ้นเรื่อยๆเลยอันนี้มันเป็น World Quest หรือเปล่าวะหรือแค่เรียกว่าไงเป็นให้แบบเป็นเนื้อเรื่องเสริมให้อ่านเฉยๆหรือเปล่าต้องรอดูไปครับ
อกไปข้างนอกกันให้กลับไปที่หมู่บ้านเนาะจริงเนี่ยพื้นที่มันถามว่าเล็กไหม ก็ไม่เล็กนะครับ ไม่มี3 อันนะฮะโอ้โหไม่เป็นไรครับไปค่อยมาสำรวจค่อยมาอะไรไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะไหนเอาข้อมูลมารายงานครับเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากนะ We're back. อ้าวอันนี้หายดีแล้วเหรอ You must be tired. You should rest and ดื่ take ม some น้ำดื่ม water. น้ำผมหมดแล้วว่าทำไงดีวะ What's the situation? Who's this? Unfortunately, somebody who's too young to take on the role of Isak's grandfather. Nevertheless, he's one of the people we're trying to find. So, at one point in time, the abandoned Elazar Hospital served as the Academia's site for extracting divine cant knowledge. Yep, pretty much. Their plan must have been implemented at some point before we arrived at Aru Village, since divine cant knowledge has been in circulation for a while now. Yet, they fled once we were headed to the village, almost as if they knew we were on their trail. Why is that?มีหนอนปะเนี่ย Why is that? We may have a mole in our midst. นั่นดิ One of us could be secretly revealing our whereabouts to the Academia. อ้าวเอาแล้ว Huh? Are our friendships that shallow? Looks like none of you have realized wherein lies the issue. Sino, you're the reason why they can predict our movements. Wait, what's that supposed to mean? Choose your next words very carefully. It is simply a logical inference. I have my reasons. So what you're saying is, Sino's the mole. Interesting. And here I thought you were the most suspicious one, Alhaitham, since you were always acting alone. ไม่ใช่หรอกก็เขาพาเราไปหาคนนี้ You have a point, but I realized something as we were returning from the hospital. Sino isn't like any of us. What are you trying to say? Do you still remember who you are, General Mahamatra? As a Matra, you are no doubt privy to certain kinds of information. Before you can take action against someone, you are required to have all the facts available, including the less than savory details. Simply put, the Academia has traditionally allowed you access to a wealth of sensitive information. Knowing their modus operandi, wouldn't you expect them to take precautions against you? If you want to raise a vicious wolf, you need to make sure that you can avoid its bite. The Academia is monitoring me? It's not that simple. The Academia has eyes all over Sumeru, but they have a special protocol for dealing with you. Every so often comes a Nyagarbaha Day. On this day, the Academia enters new information into the Akasha through knowledge capsules. I remember seeing a thick notebook next to the control panel once. Its contents were all about the General Mahamatra, his activities throughout the day, preferred methods of enacting judgment, everything. You're saying that ที่ the นี่มันดูน่ากลัวกว่าที่ Academia อื่นเยอะ entered เลยนะ my เนี่ย information into the Akasha too? But what's the point in doing that? My actions aren't important enough to be added into the Akasha. The Akasha is capable of computation. The Akasha's algorithms are entirely capable of predicting your movements using the data entered. มันเป็น AI เนี่ย When นะ you would depart, the route you would follow, your destination. It knew all of this. It predicted my every move. The Academia has been watching you longer than you think. So that's how it is. Sino adheres to his principles so strongly that he's actually a thorn in their side. Tenacity of will and steadfast faith are worthless to the Academia. They need scholars who are easily pliable and mindlessly go after anything they ให้ can น้องเข้ามา profit ฟัง from. ด้วยนะมันจะดีเหรอ Sino, don't take it to heart. This just proves how much of a trustworthy ally you are. They escaped because of me. Don't blame yourself. It's
It's not like any of us would have known. I have an idea. If they predicted my movements, then I might be able to guess where they went. Whoa, you bounced back fast. There is always an opportunity for safety after danger passes. Oh, so that's how it is! Paimon gets it now. If the Academia is trying to avoid Sino, then the safest place would be... Yep, that's right! They'll want to proceed in the direction opposite of where I'm going. งั้นก็ I must go. There's also something I want to investigate. Let's go, guys! After him! Please, wait! I want to go too! อย่าเลย อันตรายมากเลยเนี่ย You want to go too? If so, you have to promise you'll stay safe. I want to find Grandpa. I promise I'll be careful and not cause any trouble. Everyone, I leave him in your hands. Yay! Let's go! Remember to pack some food with you. Paimon feels like we're missing someone, though.แล้วจะอ๋อเราจะถามเลยขึ้นยังไงโอเคครับมีที่ให้ขึ้นด้วย So, where do we go from here? Yes. After leaving the village, we should head straight toward the desert. แต่เขาจะไม่คำนวณเรื่องนี้ไว้แล้วเหรอ I know the desert like the back of my hand. โอ้โหอย่าบอกเราตรงนู้นอะ Play here a lot? Yep. One time, Grandpa almost got lost in the desert, but I was the one who brought him back. โอ้โหมันทรายจริงๆอะ There's something here. What's this? It's buried in the sand. Looks like we'll need to roll up our sleeves and do some work. And Paimon thought running around everywhere was already enough work. เฮ้ยพูดอย่างนั้นที่ไพมอน Okay. So, we have to dig it out? Whatever's down there, it looks like it's buried really deep. These are likely fragments of an Academia-developed device, something akin to a headset. Looks like there were more than one village keeper. They must have been escorted this way because there are device fragments scattered around here. Let's split up and search the area. Chances are that we'll find other things nearby. Is this what we're searching for? It looks kind of scary. This is definitely a device used to extract divine knowledge. How did it end up buried in the sand? That can't have been part of the plan. They must have been attacked along the way. Wait, what? Grandpa, I hope you're okay. Don't worry, your grandpa's gonna be fine. Razak didn't display any signs of starvation or dehydration, which means that they left fairly recently. We should be able to catch up. One more thing. Given that the device had been entirely covered by sand, I believe the attack must have happened prior to the sandstorm. Let's keep going. They can't have gone far. ในเกมมันถือว่ากี่วันวะน่าจะสักวัน2 วันมั้ง But running on sand is so tiring. But you're flying, aren't you, Paimon? Is flying over sand tiring too? Of course it is. โดนไพมอนโดนวาร์ปน่าอยู่ข้างบนครับมีแซนสตอร์ม Voices over there.
It sounds like an argument. แอบดูป่ะ Whoa, you have really good ears. อ้าว Don't get any closer. They'll notice us. โอเคครับ Dia's talking with the Eremites? Very interesting. Let's listen in. If you had informed me sooner, there'd be plenty of room for us to... You're one of us. We would never lie. Scholars. You don't know as much as I do. Need me to... I knew it. That's our Dia. Dia? Why would you... Dia! Hey, what are you doing? เวรละ Didn't you say you'd help me find Grandpa? Why are you on their side? Well, look who's here. This complicates things. You've betrayed Aru village? So, this is the great General Mahamatra. Dear, you'd be better off as my assistant than hanging around with this motley crew. Seen for yourself. I have the means and methods, and my... I'm not the type that's easily swayed, Raman. You of all people should know that. Wait, what's going on, Dia? Whose side are you on here? Shut it, Paimon. It doesn't matter. Whichever side you pick, nothing could deter us from the grand mission of resurrecting the Scarlet King. Once our Lord of Old returns to this land, we will have a new beginning. Face the facts, Raman. It's not gonna happen. You should understand that more than anyone. Have all your years as a merc taught you nothing about placing hopes in a ruler? I'm a desert dweller and a proud follower of the Scarlet King. Whether I live by the edge of the sword or in peaceful comfort, my soul will always carry this conviction. It's not too late yet. The village mad scholars aren't gonna bring the Scarlet King back to life. You don't understand, my dear lady. Pursuing our faith is our purpose in life. Even if the chance of success is 1 in a million, we must be willing to give everything we have. Even if it'll expose you to the academia? Even if they end up disbanding the Eremites? Your Eremites, which you've worked so hard for all these years? Yes. We've waited a long time for this day to come. The sun and the moon no longer shine here. All you see now is cracks in this desiccated land. But with these scholars in our custody, we'll stomp the Academia's forces and fight our way beyond the wall of Samiel. Ridiculous. Think about it. The Academia controls the entirety of Sumeru. Your powers are negligible in comparison. If you still don't believe me, then try asking these 2 men. They're also against the Academia, but neither of them are as arrogant as you are. They look more like pawns of the Academia to me. Why would I listen to anything the people of Greater Lord Rukkhadevata have to say? Filthy traitors. Your god abandoned all honor and betrayed the Scarlet King. We desert dwellers will never trust the likes of you. It's impossible to communicate with someone so hostile. Perhaps we should. Do you really believe that by kidnapping the scholars, you'll be able to negotiate with the Academia? These people have no value as bargaining chips, but I could be persuaded to take their place as your next hostage. These scholars were exiled from the Academia. I, on the other hand, am their current scribe, and will be a much greater asset to you. Wait, you can't be serious. So, you want to trade places with the hostages, do you? Precisely. Any wise person would gladly accept my offer. What are you thinking? What if they decide to kill you instead? Well, that would be bad luck for me. However, I'd get the chance to observe the scholars, perhaps even find out the truth. Think you can talk me over with that confident look of yours? I'm not trying to persuade you. I'm using this as a means of joining forces against the Academia. You are the scribe. What do you have against the Academia? Not all desert dwellers believe in the Scarlet King, and the same applies to the Academia.
Why must all knowledge seekers approve of the Academia's way of doing things? You Academia scum! Every last one of you is nothing but a hypocrite, just like everyone else on the other side of that wall. I've made myself clear enough. I won't listen to another word from the Dendro Archon's people. Not so fast. I'll hate them. Do you stand by everything you just said? I never make empty promises. You know you're making a dangerous decision, right? I do. Good. Raman, hear me out. These people are my friends. Maybe you can't take the followers of the Dendro Archon at their word, but what about me? Do you trust me? We've known each other for years. Of course I do. In that case, I'm willing to vouch for their honesty with my right arm. Come on, Raman, don't be a coward. If you're serious about taking on the Academia, you need to steel yourself. You can't be afraid. An arm from the Flame Mane. You've piqued my interest. But what if you refuse to oblige? What should I do then? No one's a fool here, Dia. We're mercs. And mercs don't tend to live long unless they have their wits about them. You're not wrong, but this is different. I promised my friends that we'd bring back the village keepers together. Let's do it right here then. Give me your right arm as proof of your resolve. Don't listen to him! He's not even trying to negotiate! He just wants to make things more difficult! That's fine. Are you crazy? We came here to save lives. One arm for that many people is still a pretty good deal, if you ask me. Raman, I'm holding up my end of the deal here. You'd better not let me down. Sure. Go ahead and cut off her right arm. No! Dia! What are you gonna do? Think of something! You don't have to go this far. That's not for you to decide. Do it! Stop! What's wrong? Can't do it? Flame Mane, you and I are both desert folk. Cutting off your arm is no different than cutting off my own fingers. Where's the sense in cutting my own kin to pieces? You've shown me that you're serious. Go on now, take your friends and leave. Meet me in the desert at noon tomorrow. ตึงจังวะ โคตรตึงเลยตอนนี้เนี่ย Phew. I was really counting on him not going through with it. Dia! That was crazy! Have you all lost your minds? What if he'd actually cut your arm off? Then I'd just have to hold my claymore with my left arm. Okay, I'm sorry. But sometimes when you're out on a limb, you gotta double down to seal the deal, you know? Don't ever make a promise like that again. I can deal with the likes of them. If it came down to it, you would not lose to them either. I don't doubt it, Sino. But this is about more than me and them. There's a lot more where they came from. Even if we got rid of one bunch of radicals, there are others out there. Wiping them out would do more harm than good. As you wish. I'm sorry, Dia. I should have stayed put and listened. It's okay. I promised you I'd help find your grandpa, so I'll do whatever it takes. Whatever it takes? You just might be scholar material. Huh? Are you serious? The Eremites once said that I was a lunatic. Perhaps a little madness is essential to be successful in research.
Why does it feel like he's using his praise for me as an excuse to brag about himself? ก็เป็นอย่างนี้แหละ Okay, let's get moving. We should head back to the village and rest up. Today was just a trial run. Noon tomorrow is gonna be the hard part. น่าจะถึงไคลแม็กซ์แล้วครับว่ามันเอ๊ะทำไมผมไม่ได้กดใช้เหรอว่าถ้าสู้เนี่ยเดี๋ยวนะถ้าสู้ไม่ต้องใช้หรอก All right, amuse me. อย่างนี้แล้วกันนะครับมา6 โมงใช่ไหมจัดไปFireworks are for now, but friends are forever. You're all here so early. Looks like we have everyone here. Isak, are you sure you want to come with us? I'll watch from a safe distance. Dia, I want to be there to bring Grandpa home. Okay, let's go then. Dia, wait. What's the matter? I heard that you were quite reckless yesterday. No more of that today, understood? Or I'll be very upset with you. Fine. โดนฮะ ล้อกูเล่นนะอะไรเนี่ยเดี๋ยวพาไปไหนเฮ้ยลงไปยังไงวะเนี่ยมีเส้นทางตัดข้างล่างไปหรือเปล่าคือตลกไหมเนี่ยอันนี้มันอะไรเนี่ยเรื่องตลกอ่ะอะไรวะโคตรตลกเลยครับให้ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยโคตรไกลฮัลโหลนัดอะไรกันตรงนู้นนะเมื่อกี้คุยกันอยู่แค่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอฮะโอ้ยตายแล้วคุณลุงมาไหนวันเนี้ยเขาจะไม่ให้เราจบเรื่องง่ายๆใช่ไหมเหมือนยังไม่จบเลยนะโอ้แล้วมันควรจะไปทางนี้จริงเหรอเนี่ยแล้วก็ถ้าไม่ขึ้นข้างบนก็ไม่มีทางอื่นแล้วนะ Right here. Gotcha. Treasure. One way to draw your target out of hiding. ออกได้ครับไม่มีอะไรหรือว่ามันลึกเข้าไปเรื่อยๆไม่ใช่ Right now, emerge. Busted. โอเค Take it easy. แค่ต้องไปเปิดนู่นเปิดนี่นิดหน่อยนะได้อยู่ Gotcha. Will we find any firework materials? แก๊สแบ็กอะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีดันครับแต่มันยังไม่มีตรงนี้หมายความว่ายังไงกันอยู่ข้างล่างเหรอใต้ดินอะไรเงี้ยเหรอน้องคือตัวอะไรอะดรอปแต่เนื้อด้วยไปดีกว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อน
ต้องไปเปิดวาร์ปใหญ่เพื่อเปิดไอ้นี่ก่อนครับเปิดแผนที่ก่อนที่เหลือค่อยว่ากันนะสำรวจก็วันนี้คงไม่ได้สำรวจนะครับน่าจะปิดจบที่เนื้อเรื่องซึ่งไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าตอนเนี้ยแล้วนี่คือต้องยังไงนะใช่ปะวะนี่หรอมันใช้อะไรอ่ะด้านนี้คืออะไรครับเนี่ยอ้าวหายไปเลยอ้าวเดี๋ยวมันใช้อะไรนะมันต้องมีตัวถ้าเป็นอันที่แล้วคือต้องมีตัวธาตุไม้มาทำให้มันชัดขึ้นมาปะมันไม่มีอะเด็เนี่ยอะไรวะ Another test. Suffocate. Quietly now. Gotcha. น่าจะต้องแป๊บหนึ่งนะครับถ้าอย่างนี้ I'll ensure your safety. ไม่ใช่สายฟ้านี่หว่าเวนโอ้ All right, amuse. ไม่น้องไปแล้วทั้งตัวที่บินทั้งตัวที่ อยู่บนพื้นเลยตรงนั้นก็มีนี่ได้ละมี4 อันนะอ๋อเนี่ยเอาไปไหนน้องได้เลยไม่เอามันแรงเหรอกลับมาหน่อยเยี่ยมเลยครบแล้วครับสุดยอด Will we find any firework materials? แล้วคือที่นี่คือแบบเรียกได้ว่าสุดลูกหูลูกตาครับทะเลทรายนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองฮะไปคือมันแบบมันร้างจัดๆเลยมองไปนี่คือเห็นแต่ความที่มันเป็นทะเลทรายครับโอ้นี่ก็โอเอซิสที่ทำไมมันมีดำๆก็ไม่รู้นะเหมือนสีตกไงไม่รู้สีตกโอเอซิสสีตกไว้เข้ามาเล่นแล้วกันอ๋อมันโดนนี่ด้วยว่าอะไรนะแดมโมรณะเราขึ้นไปบนนั้นซึ่งก็มีทางอยู่แหละแต่เดี๋ยวค่ายพวกนี้กันขอกล่องหน่อยครับ Right here. New lucky today. You are not welcome here. Busted. Quietly now. Pulverize! How regretful. The jungle. Emerge. Right here. Busted. I'll be back.
คือก็อยากให้เนื้อเรื่องมันจบอยู่นะแต่แบบมันดูยังไม่น่าจะมีความคำว่าใกล้จบตรงนี้เลยอยากรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงอ่ะตอนดูไม่ใกล้เคียงเลยครับโอ้โหอ๋อสุสานของนี่นี่ว่าก็สมควรหรอถ้าจะไปตรงนั้นเรื่องนี้ก็มีบอสไฟแต่มันก็ถามว่ามันโอ้โหมันเดี๋ยวนะมันคืออะไรข้างในนั่นเลยปะใหญ่นะ Take it easy อันนี้คืออะไรครับเนี่ยลมขึ้นไปหรอโอ้ไม่มีช็อตคัทก็ไม่เชิงหรอกมั้งปั๊บแล้วคือมันแบบ มันเรียกว่าไงเดียมันแบบมันโล่งมากเลยครับอะไรวะน่ะ Gotcha ไม่มีอะไรเนาะคือโล่งจัดอ่ะโอ้แต่โอ้บรรยากาศเปลี่ยนเลยว่ะเอาว่ะผมว่าที่นี่แหละคือที่เราต้องมาเทศึกครับน่าสนใจดีแต่คือเดินแบบไม่มีวาร์ปด้วยนะเดินลากงอกเดินเขาเรียกว่าลากงอกเหรอเดินขาล่างดิลากงอกอะไรนี่ลากงอกมันต้องใช้กับการยืนหรือนั่งนิ่งๆวะสกาลับอย่าบอกว่าที่นี่คือที่ฟาร์มสกาลับอย่างนั้นเหรอเอาวะปล่อยมันไปแล้วเรื่องก่อนนั่นอะไรอ่ะต้องไปหาที่ฟาร์มสกาลับด้วยครับเราต้องอัพไซโนไม่งั้นเขาจะกระจอกมากนี่มันเป็นทางเข้าเนาะคือนัดกันที่ทางเข้าตรงนี้ใช่ไหมต้องมีอะไรแน่เลยแล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างจะจบลงตรงนี้ไม่ช้าก็เร็วอ้าวไปไม่ได้โดนสกัดไว้เข้าไม่ได้ครับน่าต้องทำเรื่องแน่เลยค่อยแล้วกันไหนมีซีรีส์ไล่น้องกันเดี๋ยวน้องไปไหนอะเดี๋ยวข้างหน้าไม่มีเลยนั่นอะฮัลโหลน้องโอ้คือมันทะเลทรายจัดๆเลยอะมีวาร์ปตรงนู้นครับเดี๋ยวเปิดวาร์ปก่อนดีกว่าจะได้มาง่ายๆหน่อยโอ้นี่คือฟาทูเอเขาอย่างนี้เลยเหรอจับอีกตัวแล้วกันมีแล้วตัวเนี้ยจะจับไว้2ตัวแล้วกันเพื่อความให้เขามีเพื่อนนะจะว่าไปจับมาก็ไม่ได้วางในเซเลทีพอร์ตแบบคนหนักมากเลยน้องพวกนี้เขาหนักแบบเอาว่ะอย่างน้อยก็พามาที่วาร์ปมันจะมีรูให้ลงไปด้วยนะโหมีใต้ดีนี่นะครับนี่เป็นเรื่องที่แต่ข้อดีคือการที่เราสามารถเคลียร์บนกับล่างได้นะนี่คือข้อดีเพราะข้างบนเนี่ยน่าจะมีอะไรไม่เยอะมากดูจากสภาพแล้วแต่มีแต่ทะเลทรายแล้วก็ทรายครับเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ใช้ในการเปิดเผยได้ด้วยเหรอโอ้หมุนนี่แล้วไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรอยู่ดีอะพวกนี้เขาจะเดินไปไหนครับเนี่ยเราสกัดเขาหน่อยไหมอะไรโอ้มอนแตกหมดเราได้ไข่มาจากไหนเนี่ยไปครับไปดูดิคือแบบคือสภาพปกติมันไม่ได้จะเป็นเด็กแย่มันก็สวยนะแต่แบบน่าจะเกี่ยวในเรื่องเราเนี่ยแหละลองดูแล้วกันครับ
คิดว่าคงไม่มีเนื้อเรื่องแบบของน้องอะไรนะไออารานาราอีกแล้วนะมันน่าจะเยอะไปเดี๋ยวแล้วมีแค่คนเดียวเองเหรอเฮ้ยมันแลก1 ต่อ 1ได้เหรอของแบบเนี้ยตัวหลอกปะเนี่ย Huh. They got here before us. แน่นอนอะอยู่ใกล้มั้ย Is it because Paimon overslept by 5 minutes and held everyone up? Is everything ready? Absolutely. Although, you brought fewer people than I imagined. นั่นดิ Bring him over. มาคนเดียววะเฮ้ยแต่นี่คือปู่แน่นอนอะ Why is there only one of them? อย่าบอกนะว่าเหลือล้อคนเดียวอะ Come on. I've always thought of you as a man of his word. What's this about? It's a 1-for-1 exchange. Sounds fair, don't you think? And let me put it this way. Agreeing to any kind of deal with the Dendro Archon's people is already a huge compromise on my part. You stay right there! Boy, mate! What do you think you're doing? Grandpa! Don't you see this blade here? You coward! Why are your hands shaking? Wait a second! It's a earthquake! What อะไรวะเนี่ย Paimon's dizzy. เอาวะอย่างน้อยฝั่งเราก็อยู่ดีอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้เป็นไงอะโอ้มัน This day's going just ดีแล้ว great. เปิดวาร์ปมา What a nuisance. The sand dune collapsed. I saw an energy field. The village keeper protected us. It glowed green with dendro. Just like you said, it may well have been the remains of Lesser Lord Kusanali's power inside the scholar's body. The Dendro Archon. The present one. Grandpa? Grandpa? Oh no. He's getting confused again. Hey, look around you. There used to be a temple here? It seems that when the sand dune collapsed, it exposed these underground structures. The symbols on the gate belong to the Scarlet King's civilization. This structure must be ancient. Over time, the sandstorms completely buried it and left it in the state we see now. It could have been an underground palace in the distant past. Oh, a miracle. Praise the Scarlet Scarlet King! What's he doing here? And his men too? They must have fallen down here with us. Pretty lucky if you ask me. Most of them seem in really bad shape. Except for him. He got off lightly. Mind your head. No, this isn't the time for conflict. Our exalted lord has shown us the way to his sacred palace. He's not actually gonna go in there, is he? As it happens, I want to take a look inside too. อยากรู้อยากเห็นนะดิ Doing? Don't you think it's curious? One minute, Lesser Lord Kusanali's power protects us from harm, and the next, remnants of the Scarlet King's civilization appear. Two major deities are vying to showcase their power to us. It would be a shame not to witness them both. Paimon thought you weren't interested in gods. Indeed. In my view, gods are just a higher form of living being. Or creature, you could say.
New discoveries are always worth investigating. Whether they have anything to do with gods is neither here nor there. Raman, what are you gonna do about your men? I'll just let them lay here. The Scarlet King will take care of his people. Right now, I'm going inside. โหทิ้งเฉยเลยแต่มันอยู่ท่ามกลางวงล้อมเราแล้วนะถ้างั้นอ่ะบอกเลยไม่รอดแน่นอนครับถ้าทำอะไรตุกติกอ่ะไอ้พวกนี้ก็ด้วยนะทำอะไรตุกติกไม่รอดนะเว้ยแต่วันนี้มันอะไรวะเนี่ยดับได้ปะไม่ได้ลองดูสิเป็นดันวะเนี่ยโอ้โหชัดเจนใช้น้ำแข็งด้วยเดี๋ยวนะเขาต้องการท่าอะไรบ้างนะไม่ต้องการน้ำหรอมันต้องออกก็ได้ Time to begin work? ยังไม่ไฟนอลแน่หรือเปล่าวะไม่แน่ It's full of life here. This defies comprehension. It looked completely desolate from the outside. Yet, it flows with energy inside. Yeah! And there's so many plants. It's so pretty! Sir Raman. Huh? Me? Do you see another Raman here? Are you mocking me? What do you mean, sir? Interpret it however you want, but there's something I'd like to draw your attention to. While this structure is clearly left over from the Scarlet King's civilization, the energy that flows in here is that of the Dendro Archon. Whatever you say. It's not like I have a vision. There's nothing to be angry about. Think of this as an academic journey. It does seem kind of strange. If that's true, then we might have to explore this whole area to find an explanation. มีต้นไม้อยู่ได้ไงวะในทะเลทรายแล้วเนี่ยกี้มันไม่มีไม่ใช่เหรองูอะไรนี่แล้วมันคืออะไรนี่โอ้หมุนได้ We're way behind schedule. ไม่รู้ว่าหมุนให้มันขึ้นแสงแล้วนะอ้าวโคตรมั่วเลยกูนี้ไม่มีอะไรครับน่าจะไปทางนี้น่าจะลิฟต์หรือเปล่าลิฟต์ลงโอ้มันดูไม่มีมอนนะมันจะมีมอนอยู่ได้ยังไงใช่ไหมอ้าว Next on the agenda. อ๋อมีพวกนี้ไง Right here. Emerge. Right here. โอ้ถ้าเป็นพวกไอมอนปกติหรือพวกเทเชอร์ฮอนเดอร์ไม่น่ามีไม่ควรจะมีอ่ะถ้ามีก็แปลกละเนี่ยถ้าเป็นพวกนี้พอเข้าใจได้เนี่ย No touching. Emerge right now.รับโอ้ my god แน่นอนครับว่ามันจะไม่ให้เราเข้าไปหาไอ้นั่นได้ง่ายๆหรอก We're way behind schedule. ถ้าคนลืมก็จะไม่มาเปิดคนก็งงกับเขากดอยู่นี่ไม่ต้องเลื่อนเองซ้ายขวามีอะไรบ้างมีอะไรนี่ทำมาทำไมนี่มีดูแคทวอล์กเปล่าไม่มีนี่คือ
Born of ice and frost. ไปอยู่ชั้นเดิมนะแต่คนละห้องแล้วก็มีไม่ใช่ว่ะขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะเหมือนดาร์กโซไม่เหมือนครับ ผมก็นึกว่าเขาจะทำเหมือนดาร์กโซที่แบบว่ามันมีแพลตฟอร์มลิฟต์ข้างบนใช่ไหมก็นึกว่าถ้าสมมติเรากดปุ๊บใช่ไหมให้ลิฟต์มันลงมาแล้วเราขึ้นแพลตฟอร์มด้านบนไปต่ออีกมันไม่ใช่ครับโดนหลอกไม่เหมือนพวกดาร์กโซเดนลิงอะไรพวกนี้ยังจริงๆแล้วเหมือนแค่เรากดอินเทอร์แอคผิดวะเป็นไปได้นะน่าจะเหมือนแหละหรือเปล่าลองดูแต่มันบล็อกไว้ไม่ให้เรากระโดดหลังจากใช้ลิฟต์แบบไม่อิสระเท่าเกมพวกนั้นคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันเราไม่ได้เพิ่งเจอไอเห็ดหินอ้าวเรียกลิฟต์เหรอนี่แพลตฟอร์มเนี้ยใช่ปะโอ้ยโอ้มันดาร์กโซสไตล์ครับวิธีการแบบนี้ผู้เล่นที่เล่นเกมโซมาอย่างดีจะรู้เลยว่าเป็นเรื่องที่คอมมอนมากๆกับการขึ้นลิฟต์ที่มีหลายแพลตฟอร์มเนี่ยนะเป็นอะไรที่โคตรคอมมอนโอ้ชิบแล้วอะนี่อะไรวะต้องทำยังไงวะมีแค่2 ปุ่มให้กดปุ่มนี้สิ่งเกิดขึ้นก็คือจะหมุนมาเป็นอันนี้แล้วเรากดปุ่มนี้มันก็จะหมุนไปทั้ง2 อันพัซเซิลนี้อีกแล้วก็อันนี้เราก็จะกดมันจะหมุนทีละ2 อันเขาหมุนไปเอ้าเดี๋ยวไม่เปิดกับปิดแฮะถ้าหมุนคืออันนี้เหรองงว่ะเดี๋ยวมาปุ๊บคือต้องกดหมุนเรื่อยๆเหรอครับลองดูดิอ๋อนี่ไงหมุนเรื่อยๆต้องกดให้ตรงจังหวะหรือเปล่าเฮ้ยกดแล้วนี่ อย่างวะต้องรอเปลี่ยนรูปเหรอตอนนี้ที่หมุนมีอยู่แค่ตรงกลางความเป็นไปได้คือถ้าเรากดเปิดเนี่ยก็คือจะหมุน2 อันถ้าเราเปิดอันนี้ก็คือหมุน3 อันเก็ตละโอเคงั้นก็ต้องปิดโอเคก็คือต้องให้มันหมุนมาหน้าเดียวกันนะครับแล้วเราจะกลับลงไปทำไมวะอ๋อลงไปลึกกว่าเดิมเหรอเนี่ยเฮ้ยอันนี้ของใหม่เลยในโซซีรีส์ไม่มีแบบนี้ครับโอ้โหเลื่อนซ้ายด้วยเลื่อน There's so much vegetation here. It's different than what I expected. Sure are a lot of plants for a desert. That's what I call divine providence of the Scarlet King. มีวาร์ปด้วย
พาเราเข้าวาร์ปปะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแล้วทำไมเป็นอีเทอร์ที่ไม่สามารถโจมตีได้ไม่สามารถวิ่งได้ด้วยเดินได้อย่างเดียวมาต้นมันดูคุ้นๆวะเฮ้ยอะไรอ่ะ Wait. What's that? มันดูไม่ใช่อ่ะ A load of flowers. And it looks like there's something among them. These are Scarlet King runes. They left something behind. Yes. It's an elegy written in an ancient script. What does it say? Here lies our faithful priest Kasala. His wisdom is a miracle among the people, deserving of high praise and admiration. You can read ancient Scarlet King script? Of course. Every student needs to master at least 20 languages before they graduate. He's not serious, right? There's still something off about this place. The elemental energy here is too concentrated. The scent of life. Is it trying to tell us something? Is this it? Analyzing. Eh? เว้ยดูดความรู้อะเนี่ย There seems to be a hidden message among these skeletal remains. Excellent. There's a device from the Scarlet King's civilization in this gravesite. I'll transmit the information over and project it for everyone to see. Isn't sharing knowledge against the Academia's rules? Yes. However, under the circumstances, I'd prefer you to see this for yourself. You'll understand after watching it. อ้าวเข้าคาซีนไหมเนี่ย Civilization is born of knowledge, but so too can knowledge be its demise. A disaster caught us unaware. It was knowledge that did not belong to this world. The Scarlet King brought this forbidden knowledge into our world, and it quickly spread like a plague. People's minds were filled with crazed whispers. Dark gray scales spread across their bodies. Even the land was stripped of its vigor. Only a desperate, deathly silence remained. Were it not for greater Lord Rukkhadevata from the forests, the damage would have been irreversible. She summoned the priests to build temples and infused into them the divine power of life. The disaster was miraculously tempered, and the embers of our civilization were preserved in Aru village. Alas, the miracle could not last. As long as forbidden knowledge continued to exist, it would forever blight this world. In the end, the proud king of the desert, my eternal lord, chose to sacrifice himself. I have spent my whole life since guarding one of these many temples. But now, my duty is coming to an end. As I close my eyes for the final time, the sight of that noble deity will appear in my vision once more. In helping the Scarlet King to eradicate forbidden knowledge, she exhausted her strength, and her form became that of a small child. How strange. Now that I think of her, I no longer have any fear of death, for I sense that the spirit of life will abide with me during my eternal sleep. Children of the desert, cling no longer to past grievances, but hold tight to the memory of this act of benevolence. Ow. What was that? สรุปคือ The priest's memories. No, impossible.
Greater Lord Rukkhadevata. So the former Dendro Archon and the Scarlet King were never enemies at all. But this doesn't make any sense. The Dendro Archon's followers, they're clearly... Was that the former Dendro Archon? He became so tiny in the end. You might be distrustful of the Akasha, but there's no reason for you to doubt the Scarlet King's technology. You've just witnessed his priest's last words. I've never heard about any of this before. The surviving followers of the Scarlet King all gathered in Aru village. Our god did not make mistakes. We refused to believe any of the rumors. The Scarlet King's death, the all but total annihilation of our civilization, it was all Greater Lord Rukkhadevata's doing. We saw her as nothing more than a traitor, who stabbed us in the back in our moment of crisis. Just like us humans, fighting, feuding, double-crossing each other to survive in the desert. You were blinded by your prejudice. If I hadn't seen this for myself, if I hadn't witnessed his last words with my own eyes, ears, and heart, how could I ever begin to accept this? The truth is so far from what I've always known. Am I really supposed to believe that after all these years, all this time seeking revenge, suddenly now my enemy is my savior? Raman, that's enough. Give it a rest. You're starting to make a fool of yourself. Dia, tell me, my Aramites and I, what are we even fighting for? Hey, how you doing? I'll live. Thanks. I should probably go. Can't just stay here forever. What's your next move gonna be? Oh, I know what you're going to ask. I feel deeply ashamed of everything I've done. You'll get everything you're asking for. But please, give me some time. After everything that's happened here today, somehow I need to explain it to the others. It's not gonna be easy. Well, I guess that's for me to deal with. Dia, this is where our camp's located. Make a note of it. เรายังมี When would ภาร be กิ a จต้อง good ไปช่วย time คน for ดีก us ว่า to go? Tomorrow, I'll convince everyone that we're all on the same side. And I'll return every last one of your your village keepers. We'll share our other resources with you too. You seem to finally understand that our true enemy is the sages. Yes. The gods never gave up on anyone. It's the people responsible for all this that need to face the consequences of their actions. That must have been rough, but he seems to have figured things out now. Raman's no fool. Being the leader of your own faction in the desert is no easy feat. It's too bad he was held back by his belief in the Scarlet King. But now that that's changed, I guess we have a few more people on our side. The outcome, at least, is favorable. We should get going too. Let's head back, have a proper meal, and a nice, long sleep. We'll need all our energy tomorrow. Sino, we're leaving! Stop yelling.
ว่าเรื่องทั้งหมดก็ยังไม่คลี่คลายทั้งหมดนะครับอย่างน้อยตอนนี้ก็คือได้รู้เรื่องราวในอดีตเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังไม่คลี่คลายครับเรื่องในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะแล้วก็ตอนนี้ครับผมได้โค้ดมานะครับสามารถไปใส่กันได้นะครับในเกมนะredeemโค้ดนะครับน่าจะได้ทั้งหมด60เพชรมั้งเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยเดี๋ยวต้องนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับมีคนเอามาให้มานี่นะครับโค้ดที่ผมใส่ไว้ในแชทนะครับสามารถใส่ได้ในนี้เลยนะครับรหัสแรกรับนะครับแล้วก็วางไปเนี่ยฮะสุดท้ายครับได้มาเป็นอะไร60เพชรนะครับกับสมุดระดับกลางอีก5อันนะสุดยอดมากอย่างน้อยก็ของฟรีวะ ไม่ได้เยอะอะไรแต่โอเคเป็นอย่างนี้ทีนี้โอ้กูจะบ้าอะไรเดี๋ยตอนแรกเจอกันแถวๆนี้ปะแล้วก็ประเทศมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มาโอเคเดินทั่วแบบไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ไปได้งั้นนะจริงให้ใช้ท่าน้ำแข็งอะไรไม่เห็นได้ใช้เลยน้ำจุ่มทำไมอยู่ดีเลือดฮิวก็ไม่รู้อะวาร์ปLet's go get our โอเคทีนี้เหมือนมันจะมีที่อะไรให้สำรวจข้างในอีกนะเนี่ยพวกซากปากพังอะไรพวกนี้แล้วก็เข้าไอทางที่เราเข้าไปเมื่อกี้มันก็ไม่ใช่ทางปกติด้วยน่าจะมีทางปกติอยู่เหมือนกันนะก็ไว้วันหลังนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันวันนี้เอาเนื้อเรื่องให้จบซึ่งคิดว่าน่าจะใกล้แล้วก็ยังไม่จบในเรื่องทั้งหมด น่าจะมี X5 X6 ต่อครับ X6 ไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่ X5 มีแน่นอนนะผมว่าเนี่ยเข้าไม่ได้เลยเนี่ยปะมันบล็อกไว้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเข้ายังไงแต่เข้าได้แน่นอนครับในแพทนี้พอจะต้องแก้ปริศนาแก้อะไรก็ว่ากันตอนนี้ไกลมากเลยผมกะว่าจะไปเปิดวาร์ปสักก่อนเนาะอย่างน้อยก็วาร์ปตรงเนี้ยไม่งั้นนี้เดินกันขาลากแน่นอนครับเช็คก่อนเข้าไปในเส้นกล่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาเก็บทีเดียวนะครับตอนสำรวจเนาะก็ส่วนตัวคิดว่าน่าจะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำ World Quest ก่อนหรือสำรวจก่อนดีแต่คิดว่าน่าจะสำรวจเพราะว่าไม่น่าจะต้องมีตรงไหนที่แบบว่าต้องใช้ Quest อะไรพวกนี้ยกเว้นไอ้สุสานเนี่ยอาจจะมีนะต้องรอดูRight here. Emerge. Busted. Take it easy. Right here. Emerge. ขอผลไม้หน่อยครับขอบคุณครับ Quietly now. Right now. มันมีวาร์ปนะ Gotcha. Quietly now. Things are going a little too smoothly today.วาร์ปใหญ่ไปอยู่ไหนอะเทเลพอร์ตใหญ่ข้างในนี่หรอหรือข้างบนถ้าข้างบนนี้สวย บอกเลยว่าสวยสุดๆชุบมีเวิร์ลเควสอีกดักตีหัวมาดูนะมันข้างบนแน่เลยแล้วขึ้นยังไงล่ะเนี่ยเวิร์ลเควสดักตีหัวครับข้างล่างมั้งแล้วเข้ามาทำก็ได้ครับเดี๋ยวยังไงมาสำรวจมันก็ต้องทำแหละอุ้ยอ้าวโอ้ย
ไม่ได้จะทำนี่ดาเรียคานเรียปะอ๋อเอาอีกแล้วรูนโกเลมอีกแล้วอ่ะสงสัยต้องให้หมอนั้นมาดูอีกแล้วปะเนี่ยมีใบอนุญาตนะครับมี certification ด้วยนะครับไปขอดูได้ฮะโอเครับเควสมาก่อนครับน่ายังไม่ทำหรอกโอ้ไม่เดี๋ยวยังไงดีนะหรือไปทางนี้ไม่ดีนะจริงมันเควสมันอยู่ข้างนอกครับว่าเราอย่าพึ่งเดี๋ยวเราออกไปทางนี้เลยตรงไปนี้น่าจะได้เข้าเวิร์ลเควสแน่นอนครับอย่าพึ่งเอาเควสหลักก่อนอย่าพึ่งแวะอยู่ข้างบนนะโอ้โยกวนกลับมาแล้วกันนะลองวนดูไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนแต่ดีกว่าไม่ทำเลยไม่มี Take it easy. ว่าทะเลทรายก็มีข้อดีนะเดี๋ยวน้องมันว่างเปล่าเราก็ได้เห็นว่าตรงนี้มีกล่องหรือเปล่าที่ไม่ดีถ้ามีต้นไม้เยอะมันก็แบบอะไรนะมันก็บดบังทัศนวิสัยในการมองอะไรพวกนี้ของเราเนี่ยไปยินก็ได้วะต้องมีแหละจะไม่มีได้ยังไงใช่ไหมมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับถ้าไม่มีนี่คือแบบอาจจะเป็นไปได้ว่าเรามาผิดทางไอ้ที่แกปปิ้งฮุกแบบเนี้ยนะโอ้นี่อะไรกูเนี่ยมีทางเข้าด้วยอย่าเพิ่งไปยุ่งเลยบนน่าจะขึ้นได้ไปเอาวงเทปเทเลพอร์ตได้วะถึงนะวะเซฟจุดชมวิวก่อนถึงไหมเนี่ยไม่ถึงนะไปไงดีวะเนี่ยปีนเหรอสูงสุดโอ้โหต้องใช้วิธีดั้งเดิมใช่ไหมเนี่ยปีนก็ปีนวะปีนฮะไม่ขึ้นเหรอไม่ได้ครับแต่อย่างเงี้ยได้แล้วก็วาร์ปน่าจะอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีนี่จบเลยนะมาเสียเที่ยวจัดเกณฑ์วาร์ปอะไรอยู่นะเนี่ยทรายหล่นตรงนั้นด้วยต้องใช้เส้นทางล่างเนาะเพื่อก็อยู่ข้างบนใช้เส้นทางบนไปก่อนดีกว่าทางบนนี่ว่า TP ด้วยไม่มีในแมปเพราะเรา
อะไรเนี่ยโอ้ตายโอ้ยไม่ยุ่งด้วยหรอกข้างบนใช่ไหมไม่เอาขึ้นมาเก็บหน่อยได้ไหนก็มาแล้วอย่างที่บอกครับผมเห็นแล้วมันมีไม่เยอะมากนะว่าน่ะอีกแพทหนึ่งแน่นอนดูจากสภาพแล้ว Right here. Busted. โอ้โหยกเลิกเลยยังไม่ไปขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนอ๋อนี่ไงเจอแล้วแต่มันอยู่ข้างล่างอะอะไรวะผมไปเปิดทีพีนู้นก่อนไหมอะถามว่าไปได้ไหมตรงนี้ก็อ๋อมีทางไปจากตรงเนี้ยถามว่าไปได้ไหมผมว่าได้นะถามว่าผมจะไปเลยไหมไปครับ ไหนๆก็มาแล้วเปิดไปเลยจะได้เคลียร์แมปไปจะได้เห็นว่าอะไรเป็นยังไงไม่งั้นก็งงกันอย่างเงี้ยครับถ้าแมปมันยังดำอยู่อะถึงเปล่าวะน่าจะกดใช้พัดไว้ก่อนนะเนี่ยคือสตามิน่าถึงครับแต่ว่าระดับความสูงจะได้หรือเปล่าไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้งมันก็อยู่สูงนะมันแบ่งเป็นชั้นๆด้วยแต่ว่าแบบคิดว่าไม่น่าซับซ้อนมากครับน่าจะเล่นได้อยู่โอเคเคลียร์แล้วอ๋อมีแค่นี้เองนี่หว่าโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาทำไมทำเทเลพอร์ตไม่ได้ต้องรอกันนะครั้งหน้าเราก็จะมาสำรวจกันนะครับนี่ไงได้ achievement เลยTake it easy. Raman, we're here. Everything's been arranged. Someone will bring the village keepers back to Aru village shortly. I guess all I can say now is thanks for agreeing to help. Don't mention it. I think we can both agree you went to hell and back for it. But we share a common cause now. From here on out, we're allies. Where are the perpetrators? I'll bring you to them. Follow me. So these are the people who kidnapped the village keepers. Oh no, it's the scribe! There's no need to yell. No one can help you now. We've been all over the desert trying to find you! That's right. มาอีกคนตกใจกันอีก General Mahamatra? No. Make it quick, please. Swift and painless. Whoa. The moment they set eyes on Sino, they turn pale like they've seen a ghost! You should have known that I would be coming for you. Wait, we were just following orders. You know what I'm talking about, right? There's no way we could have done all this by ourselves. No, not Sino. He's gonna tear us limb from limb. I could do worse. Please have mercy. Start talking. Otherwise, I'll have to resort to other methods. So, your superiors have kept you quite busy recently. Why? What are they trying to accomplish? They, wanted to extract canned knowledge. Don't play dumb. You know what I'm really asking. They extract divine canned knowledge. Then what? I really don't know how to explain it. Well, you better start talking or you'll be sorry! You don't want to make things any more difficult for yourself, do ya?
Be my guest. Huh? Huh? Uh-huh. That sure didn't sound like a fancy metaphor or anything. You're serious, aren't you? How did you know? There's no use hiding it now. Yes, you're right. The Academia is working on an important and potentially world-changing project. They are creating a new god. A god that will belong to them and to the people of Sumeru. It may seem as if Sumeru's academics are thriving, but ever since the death of Greater Lord Rukkhadevata, scholarly breakthroughs have been few and far between. The withering of Irminsul has been getting worse recently. The sages have tried everything they could think of, but nothing's worked. I'm always hearing them say things like, if only Greater Lord Rukkhadevata was still with us. Continue. And then, someone from the Fatui showed up. They called him the Doctor. He brought a gnosis and said he wanted to borrow the Academia's research facilities. The Doctor was previously expelled from the Academia. At first, the sages looked down at him in disdain. But when he said those words, everyone's expression changed. He asked them, "Do you wish to create a god?" This is what the arrogant ignorance at the extreme end of academia looks like. First, the Academia spent a long time constructing a divine vessel, which was based on an exquisite humanoid puppet. After that, they harvested dreams via the Zeb-Zerus Festival Samsara, maximizing the Akasha's output. With the Doctor's help, and the Akasha now functioning at maximum efficiency, they were able to use it to extract the power from the Gnosis and convert it into a divine core. Next, they decided that their new god needed to possess divine wisdom. For that to happen, they needed a huge quantity of divine canned knowledge. It adds up. Okay. But how do you determine whether the knowledge extracted is of divine origin? Call it an educated guess? The Academia has been trying to figure out the exact source of the scholar's madness for centuries, but to no avail. Nobody can explain the cause of this phenomenon. Surely you can see what that implies, Scribe Al-Haytham. If it's knowledge no mortal can comprehend, then it must be something only gods are able to decipher. In other words, it's the source of the God of Wisdom's omniscience and omnipotence. You must have noticed by now. The Academia doesn't care about who their god is. It's the ability to exercise control over knowledge and wisdom that matters. It is as if they are cursed with a desire for omniscience and omnipotence that burns in their blood. Some organisms demonstrate phototaxis, and thus orient their entire lives in respect to sources of light. For the sages, their only source of hope is the existence of a deity who embodies the acme of wisdom. This is but a form of phototaxis. For many scholars, the absence of a god of wisdom means stumbling in the darkness for the duration of their lives. Then what does Lesser Lord Kusanali mean to you? Is she not a true god present in this world? If you already have a new god, why try to create another one? From the beginning, the Academia has never treated her as a god. When the Academia first discovered Lesser Lord Kusanali, the newborn god of wisdom, the sages hoped that she would be as wise as Greater Lord Rukkhadevata. But upon evaluation, they found that at the time she possessed no more intelligence than any ordinary human child. The sages never had a ruder awakening. This forced them to accept that Greater Lord Rukkhadevata had indeed passed away. Not to mention that Lesser Lord Kusanali's Gnosis had been used to power the Akasha this entire time. By herself, she has neither an Archon's raw power, nor the spectacular insight expected of a god of wisdom. Slowly but surely, people began to forget about her existence. So, this is the path the sages have chosen. All right, let's try to keep our cool. If everyone's in a bad mood, then let's change up our scenery. Rahman, give me a few men to help us escort the village keepers back to the village. And these two scholars, they're coming too. Sure, as you wish. น้อยตอนนี้ก็ตอบปัญหาทุกอย่างแล้วครับแต่ว่าเรื่องจะจบลงแค่นี้หรือเปล่านะน่าจะไม่ฮะเราจะต้องไปเคลียร์ปัญหาอีกครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจบที่พาร์ทนี้หรือเปล่าที่ผมว่านะเรามาดูกันว่ามีอะไรอีกหรือเปล่าต้องมี 3.5 แล้วมั้งThe village keepers you found have all been returned to their homes, and each one has a dedicated caregiver to look after them. The 2 new scholars are being kept under close supervision, too. Really? The atmosphere is so heavy. Hey! Say something! Stop spacing out! Come on, is there nothing left to talk about? In that case, let's all get some water and try to think about something else. Or I can go fetch some snacks. Oh, Paimon's so coming with you. ไผ่มอนเอ้ย Do you have any plans, traveler? ก็ต้ Gods องไป above, you're not เคลี talking ยร์ about แต่ work, เคลียร์ are ไง you? อ่ะต้องเล่าให้ฟังละ So you were still withholding some information? Even though we lived through all of this firsthand, it still feels super surreal to hear you talk about it again. What a whirlwind of a story. I felt like I was holding my breath the whole time. It seems like there will be more issues to face in the days ahead than I had anticipated. Still, now's a good time to make our next move. Now that Ramon's joined us, we'll be an even stronger team. It's time to make a plan. Indeed. เอาวะ These events are a flagrant transgression of the rules in every sense. We cannot allow it to continue. So, everyone, are we on the same page? Crush the sages and rescue our god. That is our ultimate goal. Well, let's brainstorm a little more about what other resources we can draw on. The next time we gather here, we must have a solid plan. Yep, it'll work out for sure. และก็จบลงตรงนี้ใช่หรือไม่ เรียบร้อยครับ เจอกันใหม่แพทหน้าครับสำหรับเนื้อเรื่อง ว่าตอนจบจะเป็นยังไง แต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้ทุกอย่างก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือจุดที่จะต้องเรียกว่าไงเดียเผด็จศึกแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังจะทิ้งไว้ก่อนว่า รอแพทหน้าแล้วกันนะพาร์ทหน้านะ ตัดจบยังกับละครไทย โอเคนะครับ ก็เควสตำนานเปิดแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวใช้กุญแจล็อกได้แล้วก็ไม่ต้องคุยที่ตายละยังไม่ยุ่งแล้วกันเนาะไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันนะครับก็คงเป็นพวกนี้แหละที่ไปกับเราเพราะว่าไทนารีก็อาจจะมาสมทบที่หลังไม่รู้อะแต่ส่วนในฮิด้านี่คือโดนขังมาแล้วครับแล้วก็คนอื่นมีใครไม่มีแล้วเนาะจะมีก็แค่อีลูซึ่งไม่ตามบทในเนื้อเรื่องไม่น่าใช่สายไฟเตอร์อะไรพวกนี้ซะเท่าไหร่ด้วยโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไลฟ์นี้ก็คงจะประมาณนี้ด้วยนะเราจบเนื้อเรื่องไป2พาร์ทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของครบรอบ2ปีนะครับเขาจะแจกให้4วันนะครับจริงๆผมรับมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าลบจดหมายไปแล้วก็เนี่ยนะครับวันนี้วันที่2แล้วเพราะว่ามัน5 ทุ่มครับมันจะรีทุก5 ทุ่มของพวกเนี้ยนะครับก็อย่าลืมเข้ามารับเข้าล็อกอินเข้ามาในเกมมารับกันนะครับไม่รู้ว่าอยู่ถึงขนาดไหนด้วยโอ้โหเราได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอรับไปโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ใจจะมาหรือเปล่าแต่เดี๋ยวดูก่อนถ้ามาก็คือเย็นๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราก็จะมาสำรวจแถบนี้กันต่อเนาะคิดว่าสำรวจฝั่งนี้ก่อนเลยฝากนี้นะครับ
แล้วก็โซนเนี้ยไว้โซนเนี้ยด้วยนะครับแล้วก็ไอ้ข้างล่างนี้ไว้ทีหลังเลยเดี๋ยวก็มาสำรวจคิดว่าน่าใช้เวลาสักประมาณสัก3-4 วัน3-4 ไลฟ์ครับถึงจะเคลียร์พวกนี้ได้หมดก็น่าสนใจดีเดี๋ยวมาฟาร์มสกาลับด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าที่ไหนที่มันจะเก็บได้บ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเก็บที่ไหนดีเนาะมีคนทำฟาร์มไม่รู้ไปละนะครับก็จริงหรือผมใช้เวลาที่เหลืออยู่อันน้อยนิดตอนนี้ไปเปิดพวกวาร์ปพวกนี้ก่อนดีวะมันลำบากมากเลยนะในการเดินทางเนี่ยเราไปเปิดวาร์ปก่อนไหมว่าได้อยู่นะใช้เวลาตอนนี้นะครับเดี๋ยวงั้นคิดว่าน่าจะไปจากนี้ขึ้นไปเนาะเดี๋ยวไปเปิดวาร์ปก่อนแล้วก็จะได้ลงไลฟ์กันครับ Take it easy. โอ้มีเวิร์ลเควสที่ใช้เวลา7 วันในการทำด้วยเหรอว้าวทำไมวันเดียวเขาถึงรู้อะไรกันขนาดนี้แล้ววะตูนี้ไม่รู้อะไรเลยดิอะไรเนี่ยรู้แค่เนื้อเรื่องเราแค่เนื้อเรื่องก็ได้ผมสงสัยว่าสรุปสคาราบุนที่เขาได้รับการแอปพรูฟจากทางฟาทุยเองหรือว่าไอ้ด็อกเตอร์นี้มาแค่มาเอาด้วยเฉยๆวะเพราะล่าสุดคือแบบเหมือนเขาไม่กลับแล้วไม่รู้ว่าอยู่ไหนต้องส่งชายไปตามที่อินาซุมะแล้วก็ไม่ได้ข่าวอะไรอยู่เลยความเป็นไปได้คือไม่น่าครับเพราะหัวหน้าของฟาทุยแบบสูงสุดเลยก็คือเป็นเทพน้ำแข็งปะก็ไม่น่าจะอยากให้ทำอะไรแบบนี้วะถือว่าเขาอยากได้โนซิสไว้เองด้วยไอ้พวกนี้มันเอาโนซิสมาใช้เพราะฉะนั้นผมว่า2 คนนี้น่าจะมาทำกันเองแน่เลยด็อกเตอร์ด้วยความที่เป็นแนวนักวิจัยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันก็คงอยากทำอยู่แล้วล่ะดูจากสภาพนะส่วนสคารามุดนี่เหตุผลแปลกชิบหายเลยไอ้คัตซีนั่นนะครับคัตซีที่เขาเปิดให้เราดูอะไอ้เหตุผลสุดท้ายเนี่ยไอ้2 อันแรกพอเข้าใจได้นะอันสุดท้ายนี่คือแบบอะไรวะคือมีเพื่อนเป็นเด็กแล้วเด็กตายเพราะว่าสิ้นอายุไขก็เลยหาว่าน้องเขาไม่รักษาสัญญาwhat the fuck โอ้นี่รับไม่ได้จริงเฮ้ยสคารับ2 ตัวเขาบอกฟาร์มได้55 สคารับนะครับก็ไม่พอสำหรับการอัพถึงเวลสูงสุดอยู่แล้วใช้เวลาเรื่อยๆเลยว่าแต่ทำไมมันมีปลาไหลทะเลทรายได้วะเนี่ยมันขอบแล้วนะน้องเขามีทริคในการจริงเหรอ TP มีเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยดูตรงกลางอันเนี้ยนะข้างล่างใช่ไหมตายหาแล้วกู ตายหาแล้วไม่น่ารอดนะมีสภาพน่าจะเกิน3 วัน7 วันไหม7 วันจะได้ครบไอ้เควสนั้นพอดีแต่มันต้องเริ่มเควสมันต้องเริ่มวันนี้เลยว่าเรานับอีก7 วันเนี่ยเอาเรื่องเอาไงดีวะได้ชิมเมนเลยด้วยว่าเราเริ่มเควสนั้นวันนี้เลยไหมเดี๋ยวผมไปลองเปิดดูแล้วกันพอเริ่มปุ๊บนะมันก็จะได้นับไปเลย7 วันแล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์เรื่อยๆสัก7 วันถ้าว่างครับคิดว่าช่วงนี้ว่างอยู่วันนี้กลับมาว่างแล้วจริงๆที่ผ่านมาก็ว่างนะแต่ที่ผมไม่มาไลฟ์ตอนแรกผมประกาศจะมาไลฟ์เกมซิมูเลเตอร์ใช่ไหมที่บอกไว้จริงผมไม่ได้ลืมหรืออะไรนะแล้วก็ไม่ได้ว่างด้วยนะครับติดอาร์คครับ ไอ้2 คนนี้ไอ้2 คนที่อยู่ในชาแนลเนี่ยนะ2 คนนี้เขาพาผมไปเล่นอาร์คไงแล้วผมก็ติดเลยไงเนี่ยถ้าผมไม่มาไลฟ์ก็ด่า2 คนนี้เลยนะเนี่ยสุเกะกี้กับกับสุปการเนี่ยใบหยกด้วยจริงๆแล้วเนี่ยจะเปิดเซิร์ฟใหม่อยู่เนี่ยน่ะเห็นไหมนะอะไรนะอะไรช่วยดีไซน์ค่าเซิร์ฟใหม่หน่อยดีได้เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนขอไลฟ์สัก10-20 นาทีแล้วกันแต่ผมจะมาไลฟ์เกนชินทุกวันเวลาอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงสัญญาไว้แล้วสัญญาเอาว่ะไลฟ์เกนทุกวันว่ะเอาว่ะ2 ชั่วโมงแล้วกัน3 ชั่วโมงเยอะไป2 ชั่วโมงก็เยอะแล้วนะ2 ชั่วโมงเยอะชั่วโมงเดียวแล้วกันเนาะ
ลดไปเรื่อยๆต่อรองด้วย ต่อราคา ต่อราคา ชั่วโมงหนึ่งเยอะไปบอกครึ่งชั่วโมงไหม โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้นี่ลดไม่ได้แล้ว สัญญาแค่ว่าจะไลฟ์แต่ไม่ได้บอกว่าไลฟ์เท่าไหร่ ว่ะ เอ๋ จะมาไลฟ์ให้ครบ7 วันเพราะมันมีเควสอันหนึ่งที่ต้องทำให้ครบ7 วัน ก็คือจบเวิร์ลเควสปุ๊บปิดทัวร์เลย คืออย่างอื่นเหลือก็ช่างแม่งออกมาเดี๋ยวได้เหรอ อะไรก็เดี๋ยว เรื่องเข้มข้นมากครับแต่ยังไม่จบ บอกไว้ก่อนเลยว่ามันยังไม่จบรอแพทหน้าแต่ทำมาคือทำมาดี เพราะว่าที่คิดว่าตอนอินาซุมะมันดูไม่ดีเพราะว่ามันรีบอะไรแต่อันนี้คือเขาเหมือนไม่สนใจกด3แอคแล้วก็เลยสามารถทำได้ดีมากยืดเนื้อเรื่องได้อะไรได้มีการให้คะแนนว่ะนี่คือการให้คะแนนครับสำหรับเนื้อเรื่องอันนี้ยังไม่ให้คะแนนเพราะยังไม่เห็นตอนจบนะต้องดูก่อนว่าตอนจบเป็นไงส่วนเนื้อเรื่อง2 chapter ที่ผ่านมามัน2 chapter แรกมันเรียกว่าไงเดียมันไม่มีอะไรมากไงมันก็ไหลไปเรื่อยๆได้แล้วกูไปไม่ถึงสามย่าหมดวันละ2 ชั่วโมงเยอะเนาะถ้า7 วันก็คือ14 ชั่วโมงใช่ไหมน่าจะจบก่อนงั้นเปลี่ยนเป็นวันละชั่วโมงก็เป็น7 ชั่วโมงไม่ครบอยู่ดีทั้งนั้นนะ เฮ้ย ไม่น่าเสร็จนะ7 ชั่วโมงเอาไงดีวะ1 ถึง 2 ชั่วโมงแล้วกันเนี่ยมันมีข้างล่างให้ลงอีกดูดิเอามีแค่นี้นี่วะโดนหลอกแล้วเนี่ยสุปการคนในเมืองนี้มันเหลี่ยมกันทุกคนเลยผมบอกเลย ทำไมมันเป็นไมค์ครับไม่ใช่คนดีต้องหมายถึงว่าพวกตัว playable character แม่งเหลี่ยมหมดทุกคนเลยในเมืองเนี้ยเขาให้คุณเล่นไมค์ครับเขาให้คุณเป็นสตีฟจะเป็นสตีฟเดี๋ยวเอาอย่างนั้นเลยเหรอเขาเหลี่ยมงั้นเลยนะเหลี่ยมงั้นเลยโซเจอร์เลยวะ ไม่เอาสตีฟแล้วเอาอเล็กซ์แทนได้ปะเบื่อสตีฟแล้วสตีฟมันเยอะอะอเล็กไหนอเล็กซานเดอร์เติร์ดเดี๋ยวว้าร์ปหมดเลยลงไลน์มาก่อนลงก็ต้องไปติ๊กเกอร์เวิร์กเมสก่อน A chest full of valuables จะได้ครบ7 วัน and a trove of potential clues. Take it easy. ถ้าเป็นเย็นก็ได้อยู่เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีสอนเย็นแล้วไงเด็กปิดเทอมมันก็มาเรียนกลางวันกันแต่พอมีงานก็ต้องย้ายเด็กไปเรียนอีกอยู่ดีก็จะแน่นตัวแตกเหมือนกับที่เคยเป็นช่วงฝึกงานเราก็ไม่ต้องทำงานไงเดี๋ยวนี่ทำงานทุกอย่างเลยนะช่วงนี้ทำงานทุกอย่างเลยวะแค่ไม่ใช่งานประจำรายได้ดีอยู่งานประจำรายได้มีเวลาแล้วมีเวลาสัก2-3 ชั่วโมงป่ะเนี่ยเดี๋ยวแปลกๆแล้วเนี่ยเยอะไป2-3 ชั่วโมงขอแค่10 นาทีก็พอแล้วมั้งของแบบนั้นอ่ะ10 นาทีเองเหรอแกปปิ้งฮุกนี่มันดีจริงเลยระบบแกปปิ้งฮุกเฉพาะที่ไม่ได้แกปทุกที่ว้าไปอีกเลเวลให้แล้วกันนะอันนี้เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้มั้งเปิดอันนี้แล้วก็อันนี้ลองไปตีบอสใหม่ก็ได้เนี่ยเปิดอันนี้แล้วก็อันนี้ก็น่าจะพอแล้วครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยก็ได้จริงๆก็ไม่ได้ไกลเนาะผมอัปเดตอันนี้ให้แล้วเลเวลของเซิร์ฟไปเลเวลอะไรครับตัวละครเลมอนเลเวลตัวละครใช่เดี๋ยวจะให้คุยเรื่องเลเวลมอนด้วยนั่นแหละเดี๋ยวค่อยคุยแล้วลงไลฟ์ก่อนรายละเอียดน่าจะเยอะก็นิดหน่อยถ้าผมมาไลฟ์สัก1 ทุ่มถึง3 ทุ่มแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเล่นอาร์ค
เยี่ยมเลยจริงนะคือตอนแรกเอาวีคที่ผ่านมาผมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมาไลฟ์เดี๋ยวหาเกมซิมูเลเตอร์สักเกมมาไลฟ์ซึ่งคิดไว้ในใจแล้วยังไม่ได้ซื้อด้วยปรากฏแม่งไม่ได้ไลฟ์มีคนทักมาวันเสาร์บอกว่าเป็นอาร์คเปล่าเรียบร้อยทั้งอาทิตย์เลย10 วันนะเนี่ย10 วันแล้วก็เสพติด Emerge right here. เสพติด Emerge. จริง Quiet now. เอาอาร์ติแฟกต์เต็มอีกผมใช้นี่แบบเลยนะแบบว่าออโต้อัลล็อกออลแอนแกรมเลยละกันก็คือเปิดมาก็คือได้หมดเลยเปิดมาก็คือแบบไม่ถึงว่าเวลถึงก็จ่ายเอ็นแกรมให้ออโต้เลยเพราะว่าผมให้เอ็นแกรมพอยต์น่าจะพอแบบเหลือเฟืออยู่แล้วก็ดีนะขี้เกียจอัพยังไงก็ได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วแต่มันก็ถึงเวลาเมตารีสแตทอะดิ เดี๋ยวทำไมมี เยี่ยมเลยมันมีแบบนี้ด้วยเนี่ยตีบอสแล้วก็ไปลงเวิร์กไปทำเวิร์กเควสแล้วไปแล้วครับเดี๋ยวลงสตรีมแล้ววันนี้กี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย5เลยเหรอใช่ก็ตั้งแต่6 โมงนี่โอ้ my god ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าเราจะอยู่กับเกมที่รู้สึกเริ่มหมดแพชชั่นแล้วได้ถึง5 ชั่วโมงขนาดนี้แต่เรื่องมันดีจริงเรื่องมันดีจริงเกมที่เรารักแต่เกมไม่รักเราเท่าไหร่เขาก็รักนะรักเกินเราก็รักอยู่นะอย่างนั้นนะมีคูณ2มันมีเขารีเซ็ตคูณ2ด้วยนี่หว่าต้องเติมแล้วเรียบร้อยแล้วใครมันเข้าเวิลด์นี้จะไปแล้วไม่ได้รังเกียจเลยอะไรนะครับก่อนรันเซิร์ฟครั้งแรกเลยนะก็คือเรื่องเวลไดโนเสาร์อะนะเวลไดโนเสาร์ครับ Who's our next target? I promise to keep มันปรับได้แค่2 อย่างนี่แหละก็คือ Max Dino Level กับ Difficulty Level Offset ก็ซึ่งแต่ละคอมพิวเตอร์ก็ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงเป็นชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่า Max Dino Level คือก็ Max Dino Level จริงๆเพราะซันก็ผูกเข้าไปใช่ไหมแล้วเจอเวล1,200อ่ะโอเค1,200เลยเหรอใช่ไหมซันรีวิวหน่อยไหมคุณอยากได้เวลเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวค่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วขอเวลาแป๊บเดี๋ยวทำไมฮะ You need 7 days to complete this แล้วมันครบแล้วคลิปมันครบ7 วันได้ไงวะแพทมันเพิ่งปล่อยไม่ใช่เหรอ7 วันแบบไซเคิลไทม์ป่ะหรือยังไงมึงแฮกปะเนี่ยเฮียหรือมึงเล่นในเซิร์ฟมึงเล่นในเซิร์ฟเทสเซิร์ฟปะเนี่ยโหลแอบเอาคลิปมาปล่อยปะเนี่ยอะไรวะลองดูก่อนคนนี้ใช่ไหมลองดูครับร้องเพลงด้วยเด็กวิ่งผ่านเด็กวิ่งมาหานี่ว่าร้องเพลงจริงเปล่าใช่เพลงจริงเหรอเฮ้ยเพลงปลอมแล้วใช่ครับมาเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับผมสุปการแบบ aberration อ่ะมันก็คราฟ element ได้นะแบบว่ามันหา element ในแบบได้แค่วิธีหายากไปหน่อยaberration มันทำอะไรนะ
มันหาเอลิเมนต์ได้แบบที่ไม่ต้องตีบอสอะแค่วิธีหามันก็ยากไปหน่อยเซกดิเซกใส่เมจิเชียนอีกแล้วคนนี้โอ้โหเมจิเชียนจนได้อาชีพเมนครบแล้วสุกี้คุณก็ไปทำมาแล้วไม่ใช่เหรอผมอาชีพเมนครบแล้วผมไปตีไอ้นี่มาเล่นมาด้วยผมไปตีอะไรนะอัลฟาโอเวอร์เซียด้วยพลังแห่งคอมแมนด์ผมพิมพ์ไปประมาณ6 ครั้งว่าพิมพ์คอมแมนด์ไป6 ครั้ง 7 ครั้งบอสก็ตายแล้วเฮ้ยโอ้มันง่ายยังไงอันนี้คือยากแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นบอสตัวอื่นผมว่าคอมแมนด์เดียวก็น่าจะตายอันนี้ก็6 ครั้ง 7 ครั้งไหนกว่าจะตายโอ้โหคนเรา GM เปิดโหมด GM มั้ยเนี่ยโอเวอร์เซียมันฆ่าแล้วมันฆ่าไม่ตายอาการฆ่าแล้วมันก็แปลงร่างใหม่แล้วมันก็ฆ่าใหม่อีกรอบก็เลยคีย์สนุกเลยโอ้โหนี่ผมก็ไปลองเทคเร็วกันมาแล้วเทคเร็วกันใช่บอกเลยว่ากากจริงกากมากผมก็ลองมาแล้วด้วยมันยิงนัดหนึ่งแล้วมันก็ติดร้อนอ่ะยิง1 นัดถามว่าแรงไหมก็ไม่ได้แรงเลยคือก็แรงก็แรงกว่าปืนทุกปืนที่เรามีแต่ถามว่ามันคู่ควรกับคูลดาวน์พวกนั้นไหมไม่ยิง1 นัดติดคูลดาวน์1 ทีโอ้โหใส่ปุ๋ยคูลดาวน์แม่งนานกว่ารีโหลดกระสุนใส่ลองเน็กอีกมั้งธาตุไม้โอเคเอาเวนอ๋อไอ้ไกด์คนนี้เขาเป็นเบต้าเทสเตอร์มาใช่ไหมเนี่ยเบต้าเทสเตอร์ว่ะเป็นนี่ไหมคีเตอร์โอ้โหไปโกงเข้ามาโกงวันเหรอไม่คือมันใช้7 วันจริงๆ7 วันในชีวิตจริงเลยเนี่ยไม่เขาโกงมาไงเขาไปเล่นก่อนอย่างนี้โอ้โหเชื่อทำได้ยังไงวะก็คือแบบวันเดียวแม่งลง World Quest ประมาณ 5-6 อันแล้วก็วิธีเก็บนู่นนั่นนี่ได้เร็วขนาดนี้นะสุดเกินเรานี่เล่นสายรีบนิดนึงคือเคยเป็นสายรีบแต่ตอนนี้ไม่รีบแล้วเพราะขี้เกียจรีบเนี่ยเสร็จแล้วอันนึงต้องรอพรุ่งนี้อะไรเงี้ยการปลูกต้นไม้ครับก็เดี๋ยวมาดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปลงไลฟ์ก่อนแล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้น่าจะหมดที่แค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรก็ว่าไปครับเราจะมาทำ World Quest ต่อด้วยแล้วก็สำรวจให้ครบนะครับไม่รู้ว่าจะได้เยอะน้อยขนาดไหนนะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกัน7 วันนะครับนับจากวันนี้ก็6 วันก็คือเราจะสิ้นสุดเควสนี้ในวันอังคารหน้า โอเคก็เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับอีก5 สัปดาห์เราก็จะได้รู้กันแล้วว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะคิดว่าน่าจะได้ตีกับ ได้ตีกันแน่ๆครับน่าจะเป็นเวอร์บอสด้วยคล้ายๆเหมือนตอนซิงโยล่าตอนนั้นนะเดี๋ยวค่อยดูนะเพิ่มก็มีเพิ่มมาไม่เยอะนะครับประมาณ 5-6 อันเนาะตรงนี้แต่ว่าแน่นอนว่า World Quest จริงๆเยอะกว่านี้อันนี้เป็นอันที่ให้ XP ใช่ครับก็ประมาณนี้จริงตรงนี้เราก็จะมีเดนโดคูลัสเอาไว้เครื่องหาเดนโดคูลัสได้ด้วยครับแต่ว่าไม่จำเป็นแล้วมั้งแล้วก็เดนโดเทเชอร์คอมเพสก็อันนี้ก็เรื่อยๆครับไม่ได้เร่งรีบอะไรละนะครับอันนี้ก็สำรวจเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆไปเราชิวๆนะครับทำตัวให้ไม่หักโหมกับเกมนี้มากเกินไปเหมือนกับที่ผ่านมาแล้วกัน ที่ผ่านมาผมนี่โอ้โหจัดเต็มตลอดโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าซึ่งน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละสวัสดีครับ
เอาจริงนะผมไม่ก็ตอนแรกก็แอบคิดนะว่ามันคงไม่จบในเรื่องตอนนี้หรอกแต่นี่อุตส่าห์มาทั้ง4 พาร์ทแล้วยังไม่จบก็รอพาร์ทที่ 5แล้วกัน